Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening.
N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1
pylsa, egg og bacon pylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Vetur.
pylsa, egg og bacon pylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund.
pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn.
Í lag. Sæþór setur boltan fyrir, þessi bolti aðeins fyrir aftan, Lexa hérna á uppin, frábær hugmynd, frábær tilraun. Er ekki hljóð það? Það er hljóð. Það er hljóð. Þá er það innsparki hér sem Dalvík KFA búin að vera í smá hérna hljóðvesinni. Þessi bolti langur fram en þetta bara hjá Magnúsi Darra í markinu. Öruggar hendur. Það er ekkert stress, ekkert vesen. Kemur sér hérna með að langa fram. Spilnir honum upp í vindinn. Innsparkið, bolti svolítið úr leik núna, innspark sem komið hérna KF Dalvík leita hérna af jöfnunarmarkinu og frábær sending hérna inn fyrir, hann er að sleppa í gegn eitthvað og þessi bolti endar í netinu. Já, þarna kom jöfnunarmarkið sem ég var að tala um. Já. Það var leikmaður 20 Sæþór sem að jafnar. Gerir vel þarna. Staðan orðin 1-1. Æsi spennandi fótboltaleik sem við erum að fá hérna. Langur fram. Þessi endar hjá Magnús í markinu. Og koma leikmenn Dalvík KF. Ekki Dagur hérna hinum megin. Alla potunum hérna á félaga sinn, en það er svo langur. Það var það Sæþór, markaskorur Dalvík Reynis. KF, flottu þrýrningur hérna, kominn með boltan aftur. Setur síðan boltan hérna út og skotið, glæsilega varið. Skotið hérna frá Grím og skot síðan aftur hérna, en þessi yfir markið. Já, þetta var flottur sprettur hérna upp hjá Dalvík KF. Og Sæþór sniður í staðinn fyrir að setja hann inn í teginna sem var markmenni. Kötta hann út og fá skotið, en virkilega vel varið þarna í markinu hjá Þráinn. Það var það langur fram, en þessi bolti í gegnum allan pakkan og rúlar bara út af hinum megin, markspyrna frá marki KF Dalvík. 3,5 mínútur eftir þessu. Spila hérna stutt frá marki og boltinn hérna fyrir, hættulegu bolti en fljótur að bregðast við í vörninni hjá KF Dalvík. Skiltist þetta að vera Magnús Þór hérna sem þurfti að vera fljótur að bregðast við og kom þessum bara út af innspark afsakið sem að Hamar rægir á. Innsparkið hér. Og flottur sniðubolti, hérna hann renna sér í. Rennir sér í boltan hérna, en boltinn endar hjá markverði KF Dalvík sem að spillir þessum langt fram. KF Dalvík getur sótt hérna, margir menn komnir, Sæþór fær boltan og glæsileg sending hjá Sæþóri. Og ætlar síðan að setja hann aftur á Sæþór hérna, en óheppinn fann hann ekki. Flottu varnarleikur, geta Hamar ægismenn komið. Sprettur hérna, glæsilega enda með boltan, en glæsilegur varnarleikur Magnús. Heldur betur öflugur hérna í vörninni. Kemur þessum bolta út af. Hornspyrna sem Hamar ægir fær. Lítið eftir hérna. 2 mínútur. Spurning hvort það sé mikið. Fara að fá einhverja rússínu hérna í pulsu endan og fá mark. Það verður gaman. En þessi leikur búinn að vera mjög jafn og skemmtilegur leikur. En jafntefli alls ekki
ósækjart úrslit, en býtu Dalvík KF að sleppa hérna í gegn og já. Þarna fáum við mark númer 2 og aftur Sæþór eftir glæsilega sendingu þetta. Ég sá ekki hver átti sendinguna. Þetta var frábær sending hérna inn fyrir vörnina og Sæþór fljótur. Skorar þarna og kemur Dalvík KF í 2-1. Þetta komið á stað hérna hjá okkur aftur. Koma Hamar Ægir. Vinna hér innspark. Var þennan vel hann í markinu. Hornspyrna núna sem það er hjá Hamar Ægi. Kemur boltinn hérna inn á tegin á fjær en aðeins og hár ná að halda honum inn á þó Hamar Ægir en Dalvík reynir KF fljót hér að pressa og komnir á boltan. Kemur síðan hérna langur fram. Kapphlaup hérna á Hamar Ægir komast á þennan bolta. Spyrna honum hérna allarlega markmann og hann er fljótur að koma þessum bolta fram. Skemmtileg sending hérna með hælnum. Ætla að setja félagsson inn fyrir hann en þetta örlítið meira power í hælsendinguna. Bara þetta hérna. Þessi bolti endar á markverði Dalvík KF Magnús Darra. Hann setur hann hérna á Magnús Þór. Magnús Þór spyrnir þessum langt. Kapphlaup boltan hérna. Hálofta bolti hérna núna þessa stundina. Og kemur síðan hérna glæsilu bolti fyrir. Hvað endar þetta? Á markvörður Hamar Ægis. Handsama þennan örugglega. Og var það bara uppbót á tíminn í gangi. Spurning hvað hann ætlar að bæta við þetta. Boltinn fram hérna en Hamar Ægir kemst inn í þetta og enda síðan á innspark sem Hamar Ægir á. Hamar Ægir. Þetta er ekki búið að flauta þá, það þýðir ekki að stoppa, bara að halda áfram. Innspark sem, nei, ekkert innspark. Flauta leikinn hér af. Við ætlum að henda okkur í bráðskemmtilegan auglýsingapakka frá N1. Komum eftir smástund með næsta leik. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa.
Já, nú erum við komin hér í gang með þennan leik. Þetta er Fjölnir 2 móti HK Ívar Örn. Skilst að sé búið að vera hljóðvesen hérna hjá okkur í allan morgun. Búið að redda því núna. Fara í gang hérna, ætla að lesa hérna með lið, beggja liða. Hjá HK er það númer 28 Guðmundur, 89 Óli, 42 Sigfús, 14 Stefán, Sæmundur 22, 71 Janus, 47 Arnór, 29 Jökull, 73 Agnar og 24 Brynjar Páll. Bíðum aðeins hérna, já, ok. Hjá Fjölni er það númer 4 Alexander, númer 56 Ármann, 34 Baldur, 11 Daniel, 99 Benedikt, 32 Óskar sem er í markinu. Númer 50 Rúrik og númer 8 Viktor. Hornspyrna hér sem Fjölnir á. Kemur boltinn hérna inn á teiginn, skallinn. Þetta er ekki búið, hann er ekki fann út af það nokkuð. Ná haldanum inn á. Já, en Hákanga komast á boltan, geta þeir sótt rætt hérna. Óli Berg sýnist mér hérna með hörkusprett. Uppkallinn enda með boltan, en hei, ná að tækla hann í Óla sýnist mér og innspark sem Fjölnismenn eiga. Já, boltinn aftur hér út af, innspark sem HK núna sýnist mér, annað innspark. Eitthvað, sé ekki alveg hvað er að gera sér stað akkurat núna. Innsparkið, boltinn mikið að fara út af hérna hinum inn á vellinum. Innspark hér sem Fjölnir á núna. Aukaspyrna dæmd þarna. Og kemur langur hérna. Nei, það kemur ekkert langur. Ætla bara að spila hérna stuttan frá fyrsta manni. Koma sér hérna, prjóna sér þannig í gegn. Það ætlaði að koma með hann þarna fram. En Fjölnismenn komast í boltan og innspark hérna sem HK á. Gott spil hérna, en Fjölnismenn komast inn í þetta. Baldur með skotið, en þessi markið sýnist Agnar verið í markinu hérna hjá HK. Að spila hérna, en Fjölnismenn komast inn í boltan og sem kemur skotið hérna, henda sér fyrir þetta. Janus hann næra að henda sér fyrir boltan, en Fjölnir er það með boltan, en pressan hérna, HK ná honum. Sem kemur hérna lúmst skot sem fer að varnarmanni. Og hornspyrna sem Fjölnir fær. Spurning hvort þeir leiti ekki af kollinum á Baldri hérna, hann er hávaxinn inn í teig. Slíti hann á fjær. Bolti kemur hérna, skallinn, en glæsilega varið. Agnar. Fjölnir aðeins að sækja hérna núna þessa stundina, halda í boltan. Spila þessum bolta bara alla leið tilbaka hérna. Óskar í markinu.
Já, situr hann hérna. Baldur með fast. Já, það eru að sleppa hérna í gegn eða hvað. Benedikt. En glæsilega gert hann í markinu. Fljótur að koma út og handsamar þennan. Voru við það að sleppa í gegn. Kemur síðan Ragnar með langa bolta. Alla liður á kollega sinn hinum megin. Óskar. Kemur boltanum beina út til hægri. Benedikt. Komnir aftur á boltan hérna. Barátta hérna. Boltinn. Milli manna hérna. Baldur. Og er það Benedikt. Benedikt að prjóna sig í gegn. Flott spil. Halda þessum bolta inn á. Já. Glæsilega gert þarna á Fjölnir. Boltar fyrir. Þessi bolti í stöngina. Og enda síðan í lúkonum á markverði HK. Kastar hérna út. Ætlaði að finna. Sá ekki hvernig hann ætlaði að finna hérna. Sparki hérna sem Fjölnir tekur. Spila hérna á boltanum. Hérna á milli sín. Það er hérna með boltan. Barátta hérna Viktor í baráttunum hérna fyrir. Innsparki hér sem Fjölnismenn eiga. Hákáingar komast á boltan hérna, fínt spil, glæsilegt finnir að finna hérna mennina, en barátta á það. Óheppinn hérna með sendinguna. Arnór sýndist mér, nei, ekki var Arnór, það var Sigfús. Þessi bolti endar út af innspark sem Fjölnir á. Brasilíska deildin heldur betur, búin að vera skemmtileg á þessu móti, get ég sagt ykkur. Mikið fínan og flottan fótbolta. HK missa boltanum, geta Fjölnismenn sótt hratt hérna. Barátta hérna, en HK-ingar ná að pota þessum í burtu og á markvörðin sinn sem að spyrnir þessum bolta síðan út af. Innspark. Koma Fjölnir. Komast inn í þetta, HK-ingar, Fjölnir ennþá með boltan þá og síðan kemur skoti hérna, en vel varið. Glæsilega gert. Innspark hér sem HK á, þurft að sækja boltan hérna yfir á næsta völl. Boltinn aftur út af annað innspark sem HK fær. Ætla að setja hann hérna upp, hægri kantinn, góður varnarleikur. HK ætla að þræða hann hérna inn fyrir á Stefán. Staðan í þessum riðli í brasilísku deildinni er þannig að Þróttur Reykjavík 3 eru á toppnum með 3 stig. Hérna er HK og Víkingur í jöfn með 1. Gerðu 2-2 jafntefli og Fjölnir ennþá án sigurs. Spurning hvað geta gert hérna. Þetta er jöfn, skemmtilegur riðill hérna í brasilísku deildinni. Innspark hér sem HK á. Spila þessum hérna tilbaka sem kemur langur fram. Barátta hérna næst skallanum, en boltinn út af. Ætla að taka þetta fljótt HK-ingar, vinna á annað innspark. Kemur síðan hérna langur fram, kaplu með boltan. Hann er að sleppa í gegn eða ekki bara hérna, en glæsilega gert í markinu, fljótur að hugsa og fljótur að koma út og ná þessum.
Virtist að vera Stefán Páll þarna. Var að sleppa í gegn, þá koma Hákakar aftur. Þá það Sigfús. En glæsilegu varnarleikur. Alexander þarna. Það að tækla sig fyrir þetta. Hornspyrna sem HK fær. Kemur síðan hérna langur fram. Boltinn hérna. Töff innspark sem HK fær. Það að fljótir að taka þetta eða hvað. Nei, alltaf svo að stilla sér upp og finna réttu sendinguna. Spilur hann hérna tilbaka, kemur síðan langur fram hérna en þessi hitti boltan illa þarna á OB-inn og boltinn úr Töff. Það var einspark sem Fjölnir fær. Boltinn hérna mikið að spilast hinum megin, ping-pong á milli, einspark hér sem að HK fær. Boltinn virðist vera erfitt að halda honum í leik þessa stundina, mikið innspörk, en boltinn hérna fram, kapplöfu boltan, en markvörður Fjölnis fljótur út úr rammanum og kemur þessu fram. Gott spil hérna hjá Fjölnismönnum, það Benedikt finnst mér. Benedikt með bolta fyrir og þessi bolti býr loftið og skallinn en þessi bolti rétt yfir á Rúrik hann að hugaður. Hendir hausnum í þetta og reynir að skalla þetta á markið. En boltinn hann var rétt yfir óöppin, hópa tilraun. Þannig að Fjölnismenn aftur en HK komast inn í þetta og sparka þessum í burtu. Innspark sem Fjölnir fær. Og hálf mínúta búinn hérna þessum fyrri hálfleik. Boltinn kominn í leitirnar. Fjölnir taka innsparki hérna á, ætluðu að taka stuttan og koma sér með lúmska sendingu en varnarmenn HK vel vakandi. Kemur sér boltinn fram hérna en vel gert hérna í vörninni Baldur. Skallar hann í burtu. Það var það flottur sprettur Sigfús með skotið en þessi varinn Óskar í markinu og býtuðu smá hérna klaufagangur en næra að redda þessu. Fjölnir barátta hérna boltan inn á miðjunni, þessi endar hvar HK á boltanum. Kemur sér með boltan hérna upp, glæsilega gert, flott spil. Það var það Jökull situr hann yfir. Sæmundur ætlaði að finna Jökull hann aftur og óöppin með sendinguna. Fjölnismenn komast inn í þetta en HK fljótir á boltan aftur. HK halda henni í boltan sem kemur hérna langur fram. Óli sýndist mér alltaf að reyna að finna hann að mann inn fyrir vörðina. En þeir halda vel í boltan hérna HK núna þessa stundina. Hleypa Fjölnismönnum ekkert í hann. Og þegar ég segi það að komast inn á aðeins inn í hann en HK halda þó ennþá í boltan. Sæmundur að elta hennan, Sæmundur heldur þess inn á eitthvað. Sýndist það. Þá koma Fjölnismenn hörkubolti hérna inn fyrir Rúrik. Sýndist mér alltaf að vera hérna og sá að Agnar sýndist mér í markinu hafi verið kominn fram og alltaf að lyfta honum hérna yfir hann en finnst ekki hafa náð að hitta hann almennilega, náð að lyfta honum aðeins en ekki á markið. Var HK. Flottu varnarleikur hérna, Baldur gerir vel hérna í vörðinni, innsparkið kemur hérna upp kantinn. Bara þetta, já, HK vinnur hornspyrnu þegar að 5 sekúndur eftir þessu fyrri hálfleik. Bara hornspyrnan og búinn myndi ég halda. Kemur hornspyrnan hérna.
Þessi bolti á fjær gegnum allan pakkan og þá notar dómari leiksins tíman og flautar í hálfleik. Við ætlum að taka okkur drykkjapásu. Já, seinni hálfleikurinn færinn inn í gang. Smá hérna seinir hérna í bílnum. Aukaspyrna hér sem Fjölnir á. Aukaspyrnan hérna. Daniel sýnist mér alltaf að taka hann og setur þetta á rammann á þessi rétti við markið. Mátti ekki miklu mun að hérna Daniel. Staðan 0-0 hérna eftir fyrsta og fyrri hálfleikinn í þessum leik. Búið að vera hörku fótbolti, jöfn lið og ekki skrítið að staðan sé jöfn. Innspark sem HK fá. Kemur með boltan hérna inn, Fjölnir sem komast inn í þetta. Kemur með boltan fram hérna. Þessi endar á HK. Flott spil hérna hjá HK. Óli
við það slepp í gegn, frábær varnarleikur hjá Alexander. Það er að pota það í hann, hotspinna sem HK fá. Boltinn hérna inn á teiginn, yfir markvörðinn og skallinn hann á fjær en rétt nær að sleikja hann, fer eiginlega bara yfir hann en rétt nær að snerta hára á hann kannski. Innspark sem Fjölnir fær. Kemur hérna langur fram en HK komast inn í þetta. Geta HK sótt frætt hérna, þeir eru 3-3, 3-4 núna. Glæsilegu varnarleikur eitthvað, nei þetta er brot. Já, ég held að sé hárrétt. Brotið þarna á Guðmundi sýnist mér. Sýnist alveg sem bara líka vera Guðmundur sem ætlar að taka þessa spyrnu. Kemur spyrnan hérna, skotið en hann grípur þetta í markinu. HK fljótur að komast á boltan aftur. Flott spil hérna. Hvað hendur þessi? Koma þessum burtu hála Fjölnir. En dæmir þarna brot eða hendi eða eitthvað. Ég sá ekki alveg á hvað hann flauta eða kannski hættu sparka eitthvað. Fór hátt með löppina. Arnór sýndist mér með þessa spyrnu. Janus, hann aftasti maður hjá HK ætla síðan að reyna að koma þessum boltinn á teiginn en hér er búið að flauta og dæma brot sem HK fær. Þriðja aukaspyrnan á stuttum tíma. Spurning, það ætli bara að negla þess að minna á teigi eða hvað. Barátta hérna, Fjölnir spila sig vel út úr þessu. Kemur hérna langur fram og er það Daniel með boltan, ætlar að koma honum og gerir það, kemur honum hann út á Viktor með boltan, þetta ekki brot, jó, brotið þarna á Viktori, þessi aukaspyrna á stórhættulegum stað, hann telji vegg, stillir boltanum hann upp dómarinn og telur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, búið að telja vegg, 7 skref. Viktor tekur spyrnuna sjálfur. Kemur með boltan hérna á markið en grípur þetta og ætlar að vera fljótur á koma honum en hitti boltan eitthvað illa. Innspark sem Fjölnir fá. Sparkaði boltanum. Kemur með boltan hérna tilbaka. Þannig að Baldur setur hann hérna á Benedikt. Það er það Viktor með flottast hendingu hérna, flott spil hérna hjá Fjölni. Það er það Daniel með boltan hérna fyrir og boltinn hrekkur út og barátta en flottur varnarleikur hérna hjá HK. Barátta hérna Fjölnir að vinna boltan hérna ofalega. Og skotið og þessir í netinu! Já, það var einhver darata sann og boltinn endar. Var þetta ekki Benedikt sýndist mér, jú. Og hann einhver hann að pæla í fólki og einhver að kalla eftir einhverju. Sjáum þetta hérna í endursýningu. Sýnist að vera síðan Benedikt sem fær boltan hann og setur hann fastur niðri. Gerir glæsilega vel hann. Kemur Fjölni í 1-0. Já, heldur betur að lifna við þessu hérna. Já.
Boltinn hérna, HK, glæsilega gert hjá. Nei, þessi bolti var ekki farinn. Ég sá það hérna alveg við bílinn. Það hárur rétt metið á dómaranum. Aukaspyrna, nei, ekkert aukaspyrna. Bara innspark hér sem HK fá. Já. Og Sigfús og Jökull hana pressaður. Missa boltan hérna, HK-ingar. Geta Fjölnismenn gert hér. Áfram leikinn. Já, glæsileg tækling hérna hjá varnarmanni Fjölnis sem endar í myndavélinni. Skemmtilegt. Innspark hér sem HK-ingar taka. Aukaspyrna, dómarinn flautar aukaspyrnu hér sem HK á, myndi ég halda. Já, HK á þessu aukaspyrnu. Guðmundur Franklin sýnist mér alltaf taka þessa spyrnu. Kemur með hann hérna fasta niðri. Þessi bolti á gegnum pakkan og fer síðan hérna að HK-ing og aftur fyrir markspyrna á marki Fjölnis. Óskar stillir honum upp hérna. Kemur með hann hérna langa fram. HK-ingar komast inn í þetta. Geta HK-ingar sótt hérna margir frammi núna þessa stundina. En Fjölnismenn komast inn í þetta og geta þeir komið hérna hratt. Þeir eru 3-3 en glæsilegu varnarleikur. Og fer síðan fram með þeim hérna 2-3. Þetta var sýndist með Guðmundur. Á broti á honum. Búið að flauta. Aukaspyrna, segir dómarinn hérna. Dómarinn með allt upp á 10-5 hérna. Kemur boltinn hérna upp í hægra hornið. Barátta á skotið hérna. Þessi fór í stöngina sínst með bara, hann fór ekkert í hliðanetti eins og mér sýndist, en það fór bara í stöngina. Kemur síðan langur fram hérna. Endar örugglega hjá Agnar í markinu. HK. Þessi bolti út af, innspark. Innspark sem HK á. Fjölnir komnir á boltan hérna. Ármann sýnist mér hann með boltan, missir hann óöpinn en svo þarf að vinna hann tilbaka. Sprettur hérna Baldur sýnist mér og Baldur bara með skotið en þessi aftur fyrir. Boltinn hérna fram, komast inn í þetta. Fjölnismenn. Skemmtileg taktar hérna. HK komast á boltan. Hún bolta fram. Fjölnir og Póldar hann hérna inn fyrir, þetta ekki Rúrik. Rúrik hérna elda boltan en aðeins og langur bolti fyrir hann óöpinn. Innspark. HK-ingar fljótur að reyna að koma þessum í leik. Já, flott byrjun og óöppin hérna en vel gert hjá alveg þetta í vörninni en næra að koma þessum í burtu. Innspark sem HK á. Fjölnir. Flotti taktar þarna en glæsileg vörn.
Innsparki hér sem Fjölnir á. Viktor hann ætlaði að taka hann en HK að komast að brot þarna. Kemur hérna langur fram hjá HK. Það það lítill tími eftir. HK hérna. Og skotið! En þessi bolti rétt fram hjá markinu. Já, eins og ég segi rétt fram hjá markinu. Óskar kemur með langa fram hérna. Kapplöp hérna, er hann að ná honum eða eitthvað? Nei, þessi bara alla leið tilbaka á markvörð. Spilaði hann hérna milli sín. Flott spil hérna hjá HK núna. Kemur síðan hérna langur fram. Fjölnismenn komast inn í þetta. Kottu bara hérna. HK með boltan hérna, lendur í pressu, gerir vel. Spila hérna á milli sín. Þessi bolti út af innspark sem HK á. Það verða lítið eftir hérna. HK leita í jöfnunarmarkinu, annað innspark. Fjölnismenn komast inn í þetta. Barátta hérna, boltinn út af, ég veit ekki, heldur, nei, út af innspark Fjölnir. Spilar sér tilbaka. Kemur síðan boltinn hérna fram, HK komast inn í þetta. En, bolti nástu því í myndatökumann hérna. Fljótt frá að bregðast við. Innsparki á HK koma hérna upp. En þessi bolti aftur, spint út af. Já, tíminn hér liðinn, spurning hvort hann ætla að bæta ykkur við fyrir að boltinn mikið að tínast hérna. Og koma HK hérna, barátta. En Fjölnismenn komast í burtu. Þessi bolti í innspark sem HK á. Og hér flautar dómarinn leikinn af. Fjölnir sigrar 1-0. Komum með 3 stig í þessu riðli. Við ætlum að taka okkur örtnögga auglýsingapásu og koma eftir smástund. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1.
Já, við erum komin hér af stað á ný. Þetta er leikur Selfoss 1 á móti KR 2. Með hér skýrslu beggja liða. Þetta er leikur í brasilísku deildinni. Og byrjum á að renna hér yfir lið KR-inga. Þar er Valþór nr. 38, Hugi 48 afsakið, Rúrik 74, Darri 32, Funi 2, Styrmir 94, Árni 66 og Nam nr. 8. Selfossi er það skipað þannig að Ármann Orri er nr. 6, Leo Hrafn 12. Býtum nú við skoti hérna, en já, ok, afsakið. Ég ætla aðeins að reyna að sjá hérna hvað er að gerast. En já, Leo Hrafn nr. 12, Arnar Alex 18, Birkir Hrafn 90, Hafsteinn Ingi 16, Rúrik Levi 80, Gunnar 36, Hinrik Darri 92, Daniel 44 og Sigurður Kristinn 28. Já, þetta er eins og ég segi, þetta er leikur hér í brasilísku deildinni. Hörku viðureik sem ég býst við hér. Selfoss á móti KR. Skemmtilegur. Fletta hér upp á meðan þetta innspark er í gangi. Hvernig staðan í þessu öllu saman er hérna. Get sagt ykkur það að það eru sem sagt þetta er leikur númer 2 hjá þessum liðum í þessum riðli í brasilísku deildinni. Og bæði þessar liða með tap í fyrsta leik. Bæði með 0 stig, en Þróttur og Njarðvík með sitt hvor 3. En þetta er galopinn riðill. Mikil barátta í öllum riðlum í brasilísku deildinni. Spurning hvort að liðin nái að stela sigrinum hér eða hvernig þetta fer. Við vitum það eftir sirka bát 27 mínútur. En Selfyssingar komast hérna inn í boltan. Spretti. Innspark hér sem KR-ingar eiga. Kemur sér með hann hérna langan og hann er að sleppa í gegn hérna. Og skotið glæsilega varið. Já, Árni hérna með þessa tilraun fyrir KR-inga. Fengu hérna hornið, tók það fljótt, Selfyssingar komast inn í þetta. Var það langur hérna fram. Og spurning hvort hann sé að sleppa í gegn hérna, Birkir fyrir Selfoss. Ætla að finna félaga sinna þarna, Daniel inn á miðjunni, en KR-ingar komast inn í þetta. Og geta KR-ingar sótt hratt hérna, flott sending. KR-ingar með boltan. Og býttu nú við, er að sleppa í gegn hérna með skotið. Flottu varnarleikur, já, Nam hérna með þessa tilraun. Og síðan kemur lang skot hérna, langt utan af velli. Já, sýnst að vera Bjartur sem átti þessa tilraun að gera að láta vaða. Þessi bolti út af og fór í innspark held ég hérna sem að Selfyssingar fengu. Tekur hann bara sjálfur og kemur sér með hann langa fram. Ætlaði að finna aftur hann að Birki Rapp frammi, en boltinn er svo fastur. Og kemur flott sending hann hjá KR, ætlaði að þræða hann hérna upp miðuna, en KR-ingar hörkuspretti hérna. Hugi, boltan sýnist mér. Hugi, má ekki margum flottu varnarleikur hérna hjá Selfoss. En KR-ingar ennþá boltarum, já, KR á þetta innspark, hárrétt.
sækja boltan hérna eitthvað langt út á öll. Býtu, Káringar að koma hérna. Hugi vinnur hornspyrnu ekki, nei, markspyrna frá marki. Selfyssinga, sé ekki númerið á markmannunum eins og hérna hjá Selfoss. Þá er það Daniel, flottur taktur á Daniel. Leita sér að samherja hérna, Finnur, Arnar Alex. Þessi bolti aftur fyrir markspyrna frá marki. KR reyna að sjá númeri líka á markverði KR. En KR ekki að koma hérna glæsilega gert og þessi bolti ætlaði að þræða hennar bolta hérna inn á Árna. En vel vakandi þarna varnarmenn Selfyssinga. Þá geta Selfyssinga komið hérna, flott spil. Daniel ætla að setja hann yfir á kattinni komast fyrir þetta. Þá koma Káringar, Nam. Þeir eru 3 á 3 hérna, Nam getur bara tekið á rás hérna. Og Nam með sendinguna hérna yfir, Finnur, Valþór, þar sýnist mér. Eða er þetta Hugi, sá það ekki. Þetta er Valþór sýnist mér hérna með fyrirlega bandið, vinnur hornspyrnu. Kemur hornspyrnan hérna, setja hann aðeins út í teginn, Káringar komast á boltan en þeir henda sér í þetta, Selfyssingar og koma boltanum í burtu, já, vel gert. Sigurður hérna, en sér boltan út af innspark, KR. Bara þetta hérna, já. Káringar að vinna þetta innspark. Bjartur hérna tekur þetta. Bjartur setur þetta bara hérna á Nam upp kantinn. Nam, já, nær að finna félag sinn hérna og síðan kemur skotið hérna glæsilega varið. Hvað endar þetta? Þetta er ekki búið. Káringar með boltanum en þetta endar í höndunum á markverði Selfyssinga. Glæsilega varið hérna. Sýndist hann hafa verið að verja þetta skot hérna frá Huga. Já, markverður Selfyssinga, ég sá þarna númerið 80 Rúrik Leví í markinu. Koma Káringar, býtu smá missettum sending og þess að síðan skoti og þessi er í netinu. Glæsilega gert, smá miskilningur þarna hjá Káringum og mark, sjáum hérna. Já, sérðu þarna smá miskilningur. Kemur með sendinguna og komast inn í þetta Selfyssingar og komast yfir 1-0 Selfoss. Og Selfyssingar koma hérna aftur, flott spil, barátta. Köll eftir hendi hérna, dómarinn segir bara áfram. Kemur síðan boltinn hérna, en Káringar komast fyrir þetta og geta Káringar komið hérna. Selfyssingar fljótir að komast inn í þetta og beina hættunni frá í bili, innspark. Og boltinn hérna, já, örugur með þetta í markinu. Býtu nú við, Selfyssingar fá boltan óvænt hérna aftur. En koma þessu sem burtu, búin að sjá það líka, það er Styrmir. Styrmir sem er í markinu hjá Káringum. Sjá aftan á númerinn. Hornspyrna hérna frá Selfossi, kemur inn á völlinn og þessi yfir Styrmi en hitt ekki boltan, síðan kemur skotið, glæsilega varið. Já, hornspyrna sem Selfyssingar fá, hópalega varið hérna eins og hjá Styrmi, varði þetta skot virkilega vel. Hornspyrna hjá Selfyssingum, spyrnan hérna. Og fastur niðri bara á nær, fær hann aftur, spurning hvort að koma hann inn í. Það er svo hár bolti, hendar fyrir aftan og markspyrna frá marki Káringa.
Kári ekki að missa hann hérna en vel gert hérna hjá Styrmi í markinu, fljótur út og tæklar hann að bolta í selfising og aftur fyrir markspyrna. Virkilega vel gert þetta í markinu. Þá það KR-ingar missa boltan hérna og það bara skotfæri og glæsilegt skot en glæsilega var hann með löppinu á Styrmi. Það var Hafsteinn sem átti þetta skot þarna en þetta er ekki búið. Hafsteinn reynir að koma sér aftur fyrir þarna en hittir hann ekki. Það bara átt að hérna skemmtilegt. Innspark hér. Kári að taka, ætla að setja hérna upp kanti bara en sjá, það lekur þessi bolti út af Innspark sem Selfoss fær. Spila hérna vel útfara þessu markspark, innsparki og geta Selfyssingar komið hérna, koma á sprettinum. Lúru sprettur hérna, Selfyssingar ennþá á boltanum eitthvað, nei, KR komast inn í þetta. Þetta KR-ingar snúið vörn í sókn. Langur hérna fram. Næri hann að halda þessu inn á, já, hann næri að halda þessu inn á það ekki. Hann hafa ekki verið farinn, hann að sleppa hérna bara í gegn og skotið og þessi inni. Já. Árni skora fyrir KR-inga. Sjáum hérna næra að halda honum inn á, potar honum hérna á Árna en með sloppinn í gegn og gerir vel og jafnar hér leikinn. Vel gert. Kom í gang hérna hjá okkur aftur, barátta Innspark sem KR ekki að fá. Innspark. KR-ingar, þessi endar hjá Rúrik í markinu hjá Selfoss. Kemur síðan hérna langur fram. Hitt hann ekki og boltinn hérna inn fyrir, hann er að sleppa í gegn eitthvað. Glæsilega gert í markinu hjá Rúrik. Frábærlega gert. Hann slapp hérna óvænt í gegn en Rúrik vel vakandi. Sýndist að vera Rúrik á móti, Rúrik hana í þessu færi og Rúrik sá við Rúrik. Selfyssingar, en KR komast inn í þetta, ætla að vera sníður hann og koma með hann í fyrsta inn fyrir en þessi bolti lekur þarna í Innspark. Lítið hér eftir mínúta eða svo þessum fyrri hálfleik. Kemur boltinn hérna, er að sleppa í gegn eða hvað og hann fer fram hjá hann, verði ekki víti, jú. Markmaðurinn potar aðeins hann í leikmann Selfoss Inga, tekur hann niður þegar hann var að fara fram hjá honum og Selfyssingar að fá víti. Vítaspyrna hérna sem við erum að fá hálf mínúta eftir af leiknum. Það er að segja þeim fyrri hálfleiknum það er að segja og það er engin annar heldur en Hafsteinn Ingi sem ætlar að fara á punktinn. Hann sótti brotið held ég og spyrnan hérna og hann er í honum hérna en þessi er í netinu sem fer inn en óheppinn Styrmir hérna, hann var alveg í boltanum. Staðan hér orðin 2-1 fyrir Selfoss. Sjáum hérna vítið. Hann er í honum. En þessi endar samt í netinu. Og það Selfyssingar geta komið hérna aftur orðnir 4-2 og en glæsilegu varnarleikur.
ekki Bjartur hérna í vörninni sem að gerði gríðarlega vel á þessu og þá koma Káringar, þeir geta sótt hérna frábær sending og rétt næri ekki að renna sér í þennan þá notar dómarinn tíman og setur á hálfleik, við ætlum að taka okkur smá pásu. Já, komin hér réttur á stað. Selfyssingar með boltan hérna. Kemur alltaf að skipta hérna yfir kant Selfyssingar. En það var enga að komast inn í þetta en já, Rúrik. Öflur í markinu hérna kemur og tekur hennan. Spurning. Kemur síðan hérna langur fram hjá Selfossi. Selfyssingar komast inn í þetta, geta ætla að finna félag sem hérna þræða hann inn. En vel varist þarna, finnst þetta að vera Birkir sem ætla að finna Hinrik þar þarna. Káringar með góðan varnarleik. Selfyssingar, boltinn fram hérna, barátta, Káringar vinna þessa baráttu. Og góð hugmynd þarna hjá Káringum ætla að reyna að koma hann þarna yfir en komast ekki í það innspark sem Káringar fá. Þetta þeir sókt hérna upp vinstri kantinn eða hvað, barátta, Selfyssingar. Og síðan hérna hörku barátta, læsilu barátta hérna, innspark sem Selfoss á já. Boltinn mikið hérna, milli liða núna. Barátta hérna inn á miðjum velli. Innspark sem KR á. Káringar koma hérna upp. Já, hann sendi ekki að nógu ákvæðum. Selfyssingar komast inn í að framlengja hérna tvígang. Hann kemur síðan. Darri sýndist mér hérna, spindi þessum bara í burtu. Sá að voru að koma 2 menn á sig. Pressan hérna hjá KR skila sér, vinna boltan hérna ofanulega vellinum hérna að sleppa í gegn hérna eða hvað. Í búið eða hvað, barátta hérna. Káringar ennþá með boltan.
Geta nýtt sér þetta eitthvað? Nei, Selfyssingar ná að pota það síðan, þetta er ekki búið, boltinn kemur hérna inn á teiginn. Selfyssingar koma þessu burtu og geta Selfyssingar komið hratt hérna. Glæsilegur sprettur. Og ennþá spretturinn. Þessi markvörður KR vel vakað þarna, kemur vel út úr markinu og spillir þessu burtu. Innspark sem Selfyssingar eiga. Spila hérna til hægri. Flott spil hérna og glæsilegi taktar. Gunnar hérna sem átti þess að takta hérna en KR komnir á boltan. Það var það Funi. Funi hérna með boltan. Já, flott sending. Og Funi fær hérna aftur, flott þrýtningsspil. Spurning hvort að Funi geti fundið þá einhvern veginn í teiga eitthvað, kemur með boltan hérna inn í teig, hvað reyndar þetta? En já, Rúrik Leví í markinu. Hann saman hennan, kemur sér með eitt hérna langan bara fram. Já, bakkar hérna. Nam gerir vel í vörnin hérna. En sem kemur sendingin hérna hjá Selfoss, en þetta er aftan við manninn og boltinn lekur út af innspark. Funi hérna í baráttunni, Selfyssingar komnir á boltan. En þessi sending hérna yfir ætluð nærinn að halda sig inn á, já, þeir halda sig inn á KR. Ekki þetta að fá leikskýrslu hérna. Er að vinna við það að fá nöfn liðana. Það er það sem við viljum. Við getum reynt að lýsa þessu eins og við getum með nafni og nöfnum. Aukaspyrna hér sem KR-ingar eiga. Finnst að vera Valþór fyrirliði sem ætlar að taka þessa spyrnu. Sjáum hvað hann gerir hér. Kemur spyrnan. Fastur bolti en Rúrik í markinu gerir glæsilega þarna og slær hennan yfir. Já, föst og góð spyrna en vel vakandi þarna í markinu hann Rúrik og slær hennan bara yfir. Hot spyrna sem KR að fá. Hugi sýnist mér alltaf að taka þessa spyrnu. Ætla að sitja hann fasta niður bara á Nam, hann var að koma að í hlaupinu og bjóða sig en frábær varnarleikur. Selfoss að koma sér burtu eða hvað, nei, Nam kominn á boltan. Og Nam hérna aftur ennþá á boltanum, barátta, komið sér burtu. Komið svo ekki nægilega langt í burtu eða hvað, KR-ingar ennþá með boltan. Kemur sér að skoti hérna en þessi bolti rétt fram hjá Hugi með þessa tilraun. Glæsileg tilraun. Boltinn hérna upp, hola Hafsteinn. Sko barátta þarna hjá Hafsteini, mátti ekki, við erum komin 3 hann í kringum hann. Þá geta KR komið hérna, það er 3 á 2. Og ætla að kemur með sendingun hann yfir á félaga sinn. Valþór og Valþór með skotið en þessi bolti framhjá, markspyrna. Selfoss. En KR komast á boltan. Ætla að koma honum hérna á Valþór en Selfyssingar búin að lesa þetta. Var það KR kemur hérna langur fram þessi Valþór. Nær þessum. Valþór reynir að snúa en flottur varnarleikur hjá Selfoss. Þetta er hérna í vörninni, virkilega vel gert, kemur þessi burtu. Kemur Selfoss, sendingin hérna upp. Og já, þetta er rétt. Hanna, Hafsteinn, brýtur hana. Aukaspyrna hér sem Selfyssingar fá.
Nei, Káur ekki að fá fyrirgefið. Spilar þessu bara hérna stutt, ætlar að snúa, hættulegt. Geta Selfyssingar komið hérna, glæsilega gert. Tapa boltan, þá vinnur hann bara aftur. Kemur sér með boltan hérna upp kattinn, en þessi bolti framhjá, nei, út af segi ég. Rúrik hérna tapa boltan og fljótið tilbaka að vinna hann aftur. Innsparki hér sem Selfyssingar eiga. Spila þessu hérna á milli sín. En smá míslukku sending hérna út frá marki og Káur ekki að komast í boltan og boltinn hérna fyrir. Reynir að finna skotið, en þeir henda sér fyrir þetta Selfyssingar. Í búið kemur síðan skotið og láta utan að vetta þessir í netinu. Já. Þvílík negla. Glæsilega gert. Bjartur þetta sýndist mér. Leikmaður númer 86, Bjartur. Með þessa líka neglu hann utan að teig. Nei, fyrir utan teig segi ég. Alvöru, markmaðurinn hjá Selfossi sér að seitt. En glæsilega gert og við erum komið með jafna leik. 6 mínútur eftir. Spurning þá hvort annarkvort liðið getur sótt sér einhvers konar sigur marka á þessum 6 mínútum eða hvort við fáum fullt af mörkum bara, það getur allt gerst. Selfyssingar hér með boltan. Hafsteinn. Selfyssingar ætla að spila með það, glæsileg vörn þarna hjá Nam. Boltinn í hérna, berst á milli, Selfyssingar komnir aftur á hana, Hafsteinn sýnir mér. Og Hafsteinn með sendingur hérna, hann að sleppa í gegn eitthvað, tekur stertingun inn á teginn og skotið, en þeir eru að bjarga þetta á línu þarna. Selfyssingar gera vel hérna og síðan koma Káringar þessu í burtu. Selfyssingar missa boltan hérna út af, innspark. Ára á Rúrik hérna fyrir KR, glæsileg sending yfir, hann er að sleppa í gegn þetta, hvað með skotið, þannig þetta er glæsilega varið. Vá, þvílík markvarsla. Sýndist þetta að vera Hugi þarna sem var sloppinn í gegn, en alvöru markvarsla. Kemur hornspinnan hérna inn á teginn. Nam. Spila þessu hérna á milli sín, reyna að koma þessu fyrir eitthvað. Nam síðan með skotið hérna en Rúrik í markinu ver þetta. Þvílík markvarsla hérna hjá honum áðan. Og hérna eru Selfyssingar að sleppa í gegn eða hvað? Nei, frábær varnarleikur hjá Darra. Glæsilega gert. Darri kominn á bolta strax aftur. Vel spilað. Káringar hérna 3-2, glæsileg sending. Hann er að sleppa í gegn hérna aftur og skotið þessi í hliðanettið. Hugi sýndist mér að vera það núna sem hann slapp hann í gegn. Endar í markspyrnu. Selfyssingar. Hann heldur betur að koma smá lífi í þetta hérna á loka mínútonum. Bæði lið vilja finna þetta sigurmark. Kemur KR. Boltinn hér á Valþór. Og Valþór ætlaði að finna félag sem hann inn á miðju, missi boltan, Selfyssingar komur á hann. En góð pressa, Káringa skila sér og þeir eru komnir á boltan aftur. Valþór með skemmtilega sendingu hérna á í huga. En dæmir brot. Það kemur hérna langur fram hjá Selfoss. Og Káringar 3-2. Kemur skotið, þessi rétt fram hjá markinu, óheppinn. Frábær tilraun. Kemur langur fram, Selfyssingar í baráttunni. Birkir finnur sendinguna, haldi í boltan hérna núna og það Arnar en Káringar hérna, hann er að sleppa í gegn og þetta er brot. Aftasti maður braut þarna.
er það aukaspyrna sem KR fær. 2 mínútur eftir. Stór hættulegur stað. Hver ætlar að taka þetta? Sé ekki hver þetta er. Kemur spyrnan hérna. Skotið, en grípur þetta í markinu. Fljótur að koma svo fram, spyrnir honum langt hérna. KR komast inn í þetta og innspark sem Selfyssingar eiga. Annað innspark. Darri gerði vel hérna. Kemur innspark hérna, Selfoss. KR fljótur að komast á boltan, þá geta þeir sótt það, Hugi. En Selfyssingar komast inn í þetta. Namb. Kemur sér burtu. Innspark sem Selfyssingar eiga. Ætlaði að koma honum hérna upp kattinn. En annað innspark sem Selfoss fær. Kemur hann núna upp kattinn. KR barátta hérna. Og Selfyssingar sparka sér fram en vel varist þarna hjá KR. Þá geta KR hérna á boltanum. En Selfyssingar komast inn í þetta. Geta þeir þá sótt hérna þegar 45 sekúndur eftir. Og boltinn hérna fyrir. Hvar endar þetta? Þetta er þungsnerting og KR komið sér frá á seinustu stundu. Þá geta KR komið. Þeir geta sótt hratt. Frábær sprettur hérna. Og kemur boltanum fyrir og skoti og þess er í netinu. KR að skora. Þetta var leikmaður númer, var þetta ekki Rúrik, númer 74. Mér sýndist að fáum hérna endursýninguna að þessu. Sækja þetta hratt upp vinstri kattinn og fá sér sendinguna fyrir. Og staðan 3-2 fengum þarna mark. Selfoss hefur smástund til þess að gera allega marki. Kemur síðan langur fram hérna. Hann missir hennar fram hjá sér, óöfinn. Og hér flautar hann af leikinn. KR vinna 3-2. Þú maður skella okkur í örsnöggan auglýsingapakka. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Já, þá erum við hér komin í næsta leik hjá okkur. Það er Stjarnan 5 á móti Þrótti 5 í
Premier League, enska deildin. Það er farið að rigna á okkur hérna. Vökva grasið. Gengur vonandi fljótt yfir. Við erum með leikskýrslu beggja liða hér. Fínt að renna yfir þær hérna eftir augnablik, býðum við. Nei, vel varið í markinu. Ægir sem í markinu hjá Þrótti, byrjum á þeim. Númer 17 svo Dagur. 14 er Hrafn, 24 Egill, númer 4 Hugi, númer 7 Loki, 9 Georg og 10 er Stígur. Innspark hér sem Stjörnumenn eiga. Aðeins verið að lagfæra númerinn á blaðinu hérna hjá okkur fyrir Stjörnumenn. Kem inn á þá leið og ég fæ það í hendurnar. Hér kemur skotið en Ægir er með þetta í markinu. Bjöggi, tæknimaður loksins búinn að þessu. Þá skulum við renni yfir lið Stjörnunnar. Það er númer 1 Arnór Daði, númer 81 Elvar Orri, númer 25 Kolbeinn Óli, númer 99 Kolbeinn Páll, númer 73 Ímir Örn, númer 11 Elmar Ingi, númer 93 Breki Viðar, númer 65 Jón Þór og 83 er Ásgeir Örn. Þá er þetta allt eins og á að vera hér hjá okkur. Stjörnumenn spila hér frá fyrsta manni hér. Já, góð vörn hér hjá Georg. Og þeir vinnan hér ofalega. Hrafn gerir það, tækifæri eða hvað. Góður varnarleikur hér. Já, Elvari, þá er það Ímir sem tekur innsparkið. Komið með hann í leik hérna, Ímir tekur á sprett hér. Hvað endar þetta? Skotið og það er mark. Ímir fer bara alla leið sjálfur og klárar þetta virkilega vel. Frábærlega gert hérna. Stjörnumenn komnir í 1-0. Vissi þetta yrði markaleikur. Þetta er eitt af mörgu sem við fáum í þessu leik. Staðfest. Fullir það. Kemur langur hér fram. Tækifæri hér fyrir Stjörnuna eða hvað? Nei. Þróttur komið á hann. Sýndi þetta er Egill sem náði að hreinsa hann og svo skotið en Ægir er með þetta. Já. Alveg byrjun á þessu leik hjá okkur. Ægir með hann að reyna að spila hérna úr. Já, stoppa hérna til að reyma. Á innspark sem Stjörnumenn eiga hér. Á kemur Þróttur hér. Vinna innspark, Stígur gerir það hátt á vellinu. Koma Þróttarar vel spilað. Hvað endar þessi? Allar að setja hann tilbaka og býtu við. Hvað endar þetta? Baráttu hérna, Hrafn í baráttunni við Arnór í markinu. Arnór var örlítið fyrir til. Þarna mátti ekki miklu muna. En þá koma Stjörnumenn hinum megin. Kolbeinn með hann fyrir en þessi endar hjá Ægi í markinu. Og er það Dagur. Setur hann á Ægi. Og vel leist þarna hjá Þrótti.
Og þá koma þeir hér hinum megin. Er það Hrafn með boltar skoti? Já, gerir það gott skot en vel varið Arnór í markinu. Það var bara hinum megin. Þetta er hérna skotið. Ægir verið þetta. Það var í mér aftur að mér sýndist. Sendingin hér fyrir. Já, má ekki lyfta honum úr innsparkinu. Sennilega það sem að dómari leiksins er að tala um hér. Þá kemur Stjarnan. Það er spilað. Það sýndist að vera hérna Elmar sem átti skotið. Og Ægir vill spila frá fyrsta manni. Bersýnlegt uppleggið. Þeir vilja gera það. Hár hérna fram, en Hár Hrafn kominn á hann. Ætlar að stinga honum hann í gegn á stíg, en þeir komast inn í þetta hann í vörninni. Sýndist að vera Elvar sem að náði tánni hann í boltan. Það var það Loki. Smá, hvar, jú, Ægir nær þessu. Og Þróttur, Loki hérna á vinstri kantinum. Nær þessum sjálfsögðu, en vel varist hjá Breka. Breki hann þá með hann. Svo langur hér fram. Hugi með það í teskeið. Já, brot. Það er rétt hérna, Egill biðst afsökunar á þessu. Heiðusmaður. Loki. Áfram með leikinn. Og Hugi setur hann í gegn og það er skot og það er mark. Já, já. Það er þetta ekki Hrafn sem átti skotið hérna. Sýndist það. Þróttur búið að jafna hér leikinn. Hér er bara skot utan á velli. Já, ég allt í lagi að reyna þetta Elvari. En Ægir með þetta allan tíman. Kemur honum á Egil. Hann á Dag. Og Dagur missir boltan hér. Og hvar endar þetta? Stjörnumenn komnir inn á teiginn. En þeir ná að hreinsa. Og það Ímir sýnist mér hérna fyrir utan. En þeir verja á línu. Stjarnan en góður varnarleikur.
Hvað endar þessi? Sá ekki alveg hérna myndatökumenni. Þá það Elmar. Það smá miskilningur hérna á milli manna hjá Stjörnunni. Hver átt að taka hann? Þannig endaði engin átaka. Barátta hérna upp í horninu. Fín vörn hérna hjá Þrótti. Á kemur Loki. Stjörnumenn pressa hátt hérna, vinna boltan. Þróttar að gera þetta vel. Þá kemur Þróttur eða hvað? Nei, Ímir fyrstur á þetta. Ímir ennþá með hann hér, hvað gera hann? Kominn inn á teiginn, en þeir verjast þessu. Dagur. Og hér koma þeir aftur eða hvað? Nei, Hugi með flotta vörn. Tækifæri hinum megin, langur hérna fram, aðeins og hár fyrir Hrafn hana í fremstu línu. Markspinna. Arnór búinn að koma þessi í leik á Elvar. En hér vinna boltan. Hrafn skotið, það framhjá markinu. Óheppinn hann fínasta tækifæri. Hann var tækifæri. Hinsparkir, Þróttur á. Boltinn í leik, en vel varist þarna hjá Kolbeini. Hér brot. Kolbeinn, það með sýnir sem ætla bara að lúðra þessu hérna fram völlin. Gerir það. Ímir í baráttinu við Loka. Þetta búin að vera dásamleg barátta þeirra á milli. Það var vel gert að það það Egill. Setur hann hér fram, glæsileg varnarleikur á Kolbeini. Og svo sending aðeins og löng. Þá tækifæri hinum megin. Elmar var hann í baráttunni við Dag sem hafði betur. Og hér hvað? Nei, aðeins og langur fyrir Hrafn. Arnór fljótur að komast í leik. Þá það Ímir. En góður varnarleikur. Þessi barátta svakaleg hérna á hægri kantinum. Á milli Loka og Ímis. Georg missir hann út af hérna óheppinn með touchið. Langur hér fram og Hugi hefur betur hér og sleppi gegn hérna eða hvað. Hrafn með skoti en Arnór með þetta. Áðurkóðin hér hálfleikur, tökum okkur örstutta pásu.
Já, seinni hálfleikurinn kominn hér í gang. Bjarki tæknimaður að koma sér aðeins fyrir hérna. Sindri tökumaður, bara hafa áhyggjur að því hvað er þungskíjað. Þá er það Hugi. Tilbaka Vægi. Já, finnur hann aftur hann Huga þarna. Og boltinn hér út af. Ími næst búinn að vinnur innsparkið. Kemur innsparkið. Já, barátta hér. Ekki Georg. Sólin er komin. Sindri er bara að halda sér í jakkanum. Fór í hann í hálfleik. Þá kom sólin. Þökkum Sindra fyrir það. En að því sem skiptir máli, Jón Þór. Þá er það Hrafn. Tækifæri. Komin inn á teiginn. Og næstu í sjálfsmarkið. En hann kemur þessu aftur fyrir. Gerir vel hann í vörninni að lúrði einn annan fyrir aftan hann. Innspark fyrir fyrir Stjörnuna segi ég. Þessi fór í gegnum allan pakkan. Og hvað hér, næstu búinn að vinna hann inn í teig, Þróttarar. Það er flottu bolti hérna upp frá Kolbeini. Þá er það Ímir á móti Huga. Ímir í skotið og glæsilega varið þarna hjá Ægi í markinu. Hörku skot. Hér er þetta vel. Þá er það að finna boltan. Nei, ég ætla að taka þetta báð megin. Hörku skalli og þessi rétt fram hjá markinu, önnur hornspyrna á rétt. Sá ekki almennilega hver átti skallan hana. Þetta hefur verið Elmar mögulega. Og hér kemur markið úr hinni hornspyrnunni. Glæsilega gert, það er Breki sem kemur þessu hérna yfir línuna. Sjáum þetta hérna, boltinn. Kemur hérna fyrir, vera hann út í teiginn og það er Breki sem að kemst þarna í hann. Staðan 2-1 fyrir Stjörnunni. En nóg eftir af þessu. Hörkuskot hér svo sem Arnór er hinum megin. Já, heldur betur lífi í þessu leik hérna. Ímir vinnur hér innsparkið, góð vörn í Huga. Bolti fyrir, Hugi aftur fyrir þessu. Hann elskar að vera fyrir, markmið hans í vinnunni er að vera fyrir. Kemur hornspyrnan inn á teiginn, Hrafn kemur þessi burtu og hér skot fyrir þetta teiginn. Fær hann hérna aftur í skotið, en Ægir með þetta. Kolbeinn sem lét vaða þarna. Nú er það Hugi aftur á Ægi. Já, vel gert hérna hjá Þrótturum og þá eru þeir að sleppa í gegn eða hvað. Ími nær þessu á undan stíg. Og
fær síðan broti hér. Komnir í gegn og skotið! Frábælega varið, já, Ægi. Voru þarna úr aukaspyrnunni bara komnir í gegn. En Ægir með alvöru markværslu þarna. Spila hér tilbaka. Svo langur inn á teiginn. Ægir Hugaður þarna. Kom út í þetta. Þá er það tækifæri. Egil. Georg stillaðir hér upp. Setur hann á Egil. Hann á Huga. Setur hann bara á Ægi. Yfirvegaðir hérna Þróttarar. Ekkert að stressa sig á þessu. Vel spilað hjá þeim. Vel gert hérna hjá Ægi. Vel leist hjá honum. Koma Þróttarar hér. Óheppinn Hrafn fær hann í hælinn hana. Heldur hann samt inn að ég var alveg 100% þessi væri farinn. Skoti hér í hliðanetti, fínasta tilraun. Reyna að koma hér hratt, Stjörnumenn. Vinna hér einspark. Kemur sólin aftur. Lifnar yfir Sindra á kamerunni. Fór jafnóðum og ég myndist á hann einhvern veginn. Georg með langar hér fram. Þeir hreinsa þetta út af. Einspark sem Þróttur á hér. Georg gerir þetta vel. Langur hérna inn á teiginn. Og vel varist þarna hjá Kolbeini. Kemur hornið inn á teiginn, Hugið þar á loka, setur hann svo hérna út í teiginn, skotið! En þeir verjast þessu vel, Elmar fyrir þessu, ánægður með það. Boltinn inn á teiginn, en Kolbeinn Óli gerir þetta vel. Georg hins vegar búinn að vinna boltan aftur, kominn hér á teiginn. Orða loki, setur hann á Dag. Dagur inn á teiginn á Hrafn. Vel varist. Og skotið, en það er framhjá. Hér er tækifæri fyrir Stjörnuna. Inn á teiginn og skotið. Vel varið hjá Ægi. Sýndist þetta vera Elmar sem átti skotið þarna. Var það loki. En búinn að vinna hann hér aftur.
með skotið. En aftur Ægir með þetta, Breki hérna með skotið í þetta skipti. Stjarnan á þennan. Kolbeinn Páll búinn að koma þessum í leik. Það Dagur. Missir hann hér skotið. En Breki sá að Ægir var hann svolítið framalega, ætlaði að freista þess að setja hann yfir hann. En Ægir með þetta. Var að Loki. Ætlar að setja hann á stíg hann aðeins fyrir aftan hann. Þrjár og hálf hérna eftir að þessu. Og hér Kolbeinn Páll með skotið. En Ægir ver. Og svo hendaði sér fyrir þetta Egill. Hendaði sér fyrir skotið þarna hjá Elmari. Og hér aftur skot. Og hvað hendaði þessi? Já, Ægir með þetta. Aftur var að Breki hérna langt utan á velli. Og þessi í stöngina. Vá. Fór hann bara fyrir sendingu sem fór svo í stöngina. Stjörnumenn með háa pressu hér. Hún hefur verið að virka. Og það Ægir á Loka. En Ýmir búinn að vinna hann hér fyrir Stjörnuna. Það var vel varist hjá Georg. Svo Breki kemst fyrir þetta. Vel varist hjá Agli hana. Egill færi hann hérna fram ára Breki fyrir Stjörnuna. Dagur kemst inn í þetta ára Hrafn og Loki. Og Hrafn aftur. Dagur með skot og þessi öruggum höndum Arnórs í markinu. Flott barátta hér. Kolbeinn Páll missir hennan út af. Ægir með langan hér fram en komast inn í þetta. Kolbeinn Páll með boltan. Vel varist hér hjá Loka. Vinnur boltan hér. Stjarnan vinnur innsparki. Lítið eftir að þessu hér. Ægir með hann. Og langur hér fram. Stjarnamenn komast inn í það. Dagur tekur vel á móti honum hér, setur hann hérna upp. Innspark hér. Þetta alveg að verða búið hér. Stjörnumenn koma þessu hér fram völlinn. Kolbeinn Páll. Ægir með spyrnuna. Og þá flautar dómarinn til leiksloka hér hjá okkur. Og Stjarnan vinnur hér 2-1 sigur í ensku deildinni. Við ætlum að fara og fá okkur smá gifla, komið smá stund.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur engan. Já, þá erum við komin hér aftur með næsta leik. Hann er líka í Premier League, enska deildin. Það er viðureign Víkings Davíð Atla á móti Ía Hákon Haralds. Þetta er komið hér í gang hjá okkur. Við erum með hér leikskýrslu fyrir Ía. Rennum yfir hana hér. Eftir augnablik, sjáum hvað gerist hér. Boltinn inn á teiginn og þeir skora, Víkingar. Komnir hér í 1-0. Vel gert hjá þeim. Sjáum þetta hérna aftur. Hörkubarátta hér fyrir utan teiginn, svo stungusendingin inn í og hann potar honum í netið. Alveg strækir hana. Já, fer hörku vel á stað hérna hjá okkur þessi leikur. Þá skulum við renna yfir lið Ía. Það er númer 66 í markinu, Magnús Ingi, númer 10, Orri Freyr, númer 12, Bjarki Þór, númer 22, Áki, númer 60, Ernir, númer 20, Indri, 44, Kolbeinn Orri og 42, Ingólfur. Hér eru Ía-menn með boltan. Vilja spila hérna úr öftustu línu. Gera þetta vel. Bolti svo í gegn, en góðu varnarleikur hana. Já, brot hana rétt. Takast í hendur, gera þetta vel. Ernir með spinnuna, langur bolti fram yfir alla pakkan og hér eru Ía komast fyrir þetta innspark. Já, sýndist Orri vera að sleppa í gegn hana en ótrúlega hann komast fyrir þetta. Innspark ekki horn, þannig að hann þarf að taka aftur, lyftir hana. Boltanum of hátt, það má ekki innsparki.
hér á teignum. Markspyrna, segir dómarinn. Langur hér fram hjá Víkingum. Þetta er teigan á milli hérna og býðir við Orri að vinna hann hérna hátt á vellinu. Góðu varnarleikur þarna. Boltinn hér í innspark. Má ekki lyfta honum. Má ekki. Það er að endurtaka þessa spyrnu. Boltinn hér fram. Áki að reyna að finna Kolbeinn hann inn á teignum. Gekk ekki en komnir á boltan aftur hins vegar. Hér er tækifæri eða hvað? Skotið rétt framhjá. Fínasta skotan hjá Erni. Þessi rétt framhjá markinu. Hörku tilraun. Ára langur fram hjá Víkingum. Kom honum hérna upp völlin. Sá ekki af hverjum þetta fór. Dómarinn segir að ÍM eigi þetta. Treystum honum fyrir því. Og boltinn hér í gegn og hvað endar þessi? Kom honum hérna fyrir og markmaðurinn nær þessu. Langur hérna fram. Góð vörn hjá Áka. Hvað endar þetta? Er slepp í gegn og skotið. Það er rétt framhjá Orri aftur, jú. Já, fínasta tilraun þarna. Vissulega erfiður bolti. Hann var svona full langt frá honum þarna. Þurfti að teygja sig í hann. Já. Koma Víkingar hér, hægri kantinn og skotið en Magnús er með þetta í markinu. Finnur svo Bjarka hér á kantinum. Setur hann tilbaka og Víkingar næstu komnir inn í þetta þannig. Og tækifæri hér fyrir Skagamenn, skotið. Já, sem var eiginlega sendingu hjá Kolbeini á Orra og hann er að skora hér. Jafna leikinn. Frábærlega gert hérna. Sjáum hérna að vinna boltan og síðan skot sem verður að fara. Þessi glæsilegu sending á Orra sem skorar. Og ÍM segir hún er að jafna leikinn hér. Glæsilega gert. Sjáum við baráttuna hérna milli þessara tveggja liða. Dásamlegt að horfa á þetta. Sjáum við baráttuna hérna. Vilja allir vera með boltan í löpunum. Hann átti að vera. Boltinn kominn hérna langt yfir næsta völl. Hann er fundinn.
Skagamenn. Hittir hann illa hérna. Ætlaði að skipta kant hér. Hver er þennan? Víkingur og þennan. Kom honum hér í leik. Skagamenn að vinna hann hér ofan á vellinu með eitthvað. Nei, góður varnarleikur. Þetta er brot. Það er rétt. Þá er það Áki sem ætlar að koma þessu hérna fram völlin. Ég múr honum hérna á hendi. Fær hann óheppilega hann í hendina. Kemur aukaspyrnan hér. Skotið, en þeir hendað sig fyrir þetta. Þá koma þeir hér hægri kantinn. Alvöru barátta hér. Ingólfur sem var í baráttunni. Afsakið vindhljóðin hér. Þurfti að sjá hvað var að gerast þarna. Stinga hausnum út í bílnu. Hér langur fram. En Ernir með þennan. Setur hann alla leið tilbaka á Magnús. Kemur svo með langan hér fram. Það er frábærlega gert þarna hjá Áka. Nei. Indriði var það. Hérna er Áki. Brot hér. Já, innspark bara. Koma Víkingar hér. Heldur þess inn á, nei, örlítið á langur. Á óöfinn hanna. Innsparki hér. Fín hugsun þarna var engin fake shot hjá Erni. Náði mér með þessu allan og stungan hér í gegn, en góðu varnarleikur hjá Víkingum þarna. En Ingólfur búinn að vinna hann tilbaka, en hér vinna Víkingar hann aftur, tækifæri hér. Nei, þeir vinna hann aftur, snöggir að vinna tilbaka, Skagamenn. Og hér bara skotið utan á velli, en alltaf með þetta í markinu hjá Víkingum. Þá koma Víkingar hér. Já, þetta er klárt brot. Svo seinni þetta. Þá er það Einar sem ætlar að spyrna þessu inn á tegin eða bara skjóta. Hér er Víkingar. Hér kemur skotið. Frábærlega varið hjá Magnúsi. En þetta skot, þetta var frábært skot hjá Einari. Færa svo hér aftur og hvað endar þetta? Koma þessu í burtu hér. Þá er það Víkingur. Frábærlega leyst hjá Víkingu hér, þá geta þeir komið hinum megin. Flott spil hér. Og hvað endar þetta? Skotið. Nei, þetta var sending. Sá hann ekki þarna á vinstri kantinu. Það laumar sér hana. Já, fínasta spil hana hjá Víkingu.
fínasta spil á lofti hérna á Víkingum. Að halda á lofti sín á milli hérna, skemmtilegt. Já, kemur í að glæsilegu varnarleikur hér. Virkilega vel gert. Svo kemur hérna langur fram. Skalla tilbaka. En lúrði einn orri hana, lúrði á bakvið. Þannig að þeir neyðast til að hreinsa þetta í horn. Kemur horni. Búinn að taka horni og skotið, en þessi yfir markið. Já, einasta tækifæri hana. Kemur útsparkið hér. Langur fram. Og hér er tækifæri fyrir Víkinga, sloppnir í gegn hér. Hvað gerir hann hér? Skotið og hann skorar. Frábær sókn hjá Víkingum. Og þeir skora hér, frábært mark. Sjáum hérna, kemur langur fram. Og Einar hérna aleinn á bakvið og klárar þetta frábærlega. Kemur Víkingir í 2-1 rétt fyrir hálfleikinn. Sem er akkurat komið núna, dómarinn búinn að flauta, við komum eftir smá stund. Já, seinni hálfleikurinn að fara af stað hér hjá okkur. Ég veit ekki hvort það heyrist í mér, en eitthvað vesen með myndavélina, við erum að reyna að græja það í hvelli. Gerum mitt besta til að lýsa því sem er að gerast á meðan. Hér er verið að vinna í þessu hér. Skagamenn með hann hérna bara í öftustu línu að spila, koma svo hérna með langan fram. En Víkingar verjast þessu vel. Boltinn hér í útsettingabílinn hjá okkur. Sparkið Skagamanna hér. Kom honum í leik hér og svo fram. Hér er myndin komin aftur. Og er það
Skagamenn hér að sleppa í gegn með skotið og þeir skora. Já, þeir hafa verið að bíða eftir að myndaðilinn kom inn. Frábærlega gert hjá þeim hér. Sá ekki alveg hver átti marki. Því aðeins að fínstilla myndina hérna hjá okkur. En sjáum þetta hérna aftur, sleppur hér í gegn og skorar. Jafnar í leikinn. Og nóg eftir fyrir bæði lið. Giska við fáum allan 2 mörk í viðbót. Hvoru megin það lendir veit ég ekki. Hér er aukaspyrna sem að Orri fær. Orri tekur hana hér sjálfur. Með skotið rétt fram hjá markinu. Já, þetta var ekki galið. Það var það útsparkið. Kemur útsparkið hér. Og Skagamenn komast inn í þetta en fljótur að vinna tilbaka Víkingar. Þessi hér út af langt inn á næsta völl. Og hörku barátta hérna á miðjunni. Orri vinnur þennan. Setur hann hérna til hliðar og hér er skotið frábærlega varið. Svo aftur skot og skalli og þessi er inni. Já, frábærlega gert þarna. Kolbeinn sem átti fyrsta skoti og síðan er það að mér sýnist Áki sem átti skallan hana í marki. Frábærlega gert hana. Góður skalli. Á koma Víkingar hinum megin. Þessi í gegn. Ó, ég held að hann væri komin í gegn hana. En á koma Skagamenn hinum megin. Frábærlega gert og Orri skorar. Flotti taktar hjá Orra þarna. Gerir þetta frábærlega. Sjáum hér fær boltan. Framhjá einum, framhjá öðrum. Og svo framhjá markmanninum, gerir þetta snirtilega. Staðan orðin 4-2 fyrir IA. Og herri, ekki frá því við eigum eftir að fá að lágmarki ætla ég að segja. 1 mark frá Víkingum í viðbót, lágmark. Þeir eru búin að vera hættulegir hérna fram á við. Og Víkingar hér en þeir hreinsa þetta í burtu. Innsparkið og Víkingar hér komnir og skotið. Já, ekkert galið að reyna þetta skot. Allt opið þarna fyrir framan hann. Víkingar komnir inn líka í hápressu. Vilja vinna hann hérna hátt á vellinu. Ingólfur hér. Og hér skot og þessi framhjá markinu. Hörku skot hana. Langt utan af velli. Var alls ekki galið.
Langur hér fram hjá Víkingum. Komnir hér yfir á alla helming Skagamanna. Vinna hér innsparki. Vel gert hér, ennþá með hann á kantinum. Með menn með sér, já, gerir þetta vel. Og þeir komast fyrir þetta. En búin að vinna hann hérna aftur, sjáu þið hátt á vellinum. Þetta er það sem þeir vilja gera. Og hvar er þessi, já, flottu bolti. Fínt spil þeirra á milli hérna félagana. Síðan langur hér fram á Orra. Og Orri í gegn og skorar. Já, lúrði þarna á bakvið og skorar hér. Sjáum hér, kemur bara langur fram. Og Orri klárar þetta frábærlega. Og kemur í 5-2. Langur hér fram og ég held að hann væri sloppinn í gegn. En Ernir gerði þetta vel í vörninni. Og Orri, nei, missir hennan út af. Og koma Víkingar. Bjarki búinn að vinna hann hana. Setur hann hér fram á Indriða. En hljótur að vinna hann Víkingarnir aftur. Ólsegir. Fljótur að vinna boltan aftur tilbaka. Og kom honum hér yfir. Þarna mátti engu muna. Hann fengi boltan bara aleinn hann inn á teignum. Og hér koma Víkingar, skotið rétt yfir markið. Já, þetta var frábær tilraun, en boltinn rétt yfir markið. Já, Víkingar að sækja í sig veðrið hér. Þá koma Skagamenn Indriði með boltan inn á teiginn, en þessi öruggur í markinu þarna. Kemur boltinn. Og þessi endar út af. Og Einar með hann hér yfir. Fínt spil. En þeir komast inn í þetta. Bjarki gerir það. Reynsar þessu bara hérna út af. Hver á þennan? Skagamenn koma þessu bara strax í leik hérna. Og þessi er inni. Ég var að fá leikskýrslu hérna. Ég er rétt mist af þessu. En við fáum þetta bara aftur hér. Sjáum hvað gerist. Taka hérna innsparkið. Og setjur hann svo bara hérna vel varið reyndar og fylgja svo á eftir. Já, hörku vassla hana í fyrra skotinu. En þeir fylgja vel á eftir. Koma Skagamenn aftur, Orri með skotið og það er mark. Orri að leika á alls oddi í þessu leik. Heldur betur. Fær hér boltan, snýr við og skotið. Frábærlega gert hjá honum hér. Ég er að horfa kolvitlega sem bolta, rúlar hér annan
Bolti inn á völlin. Og hér skotið, frábær markvarsla. Þurfti að teygja sig í þennan. Gerði það bara. Engar áhyggjur. Og vel varið aftur út í teyginn. Ernir með hann. Og svo hér skotið, vel varið. En Indriði með hann hér. Já, missa hann síðan út af. Fyrra skotið var Kolbeinn með hann á kantinum. Sem var virkilega vel varið. Og hér koma Víkingar. Hvar vinnar hann aftur og já, óheppinn hann aðeins, missa hann aðeins svo langt frá sér og Magnús í markinu handsamar þennan. Hér koma Skagamenn. Kolbeinn með hann inn á teiginn. Hvað endar þessi? Derradans hér og hörku vörn hann hendur sér fyrir þetta. Ernir. Og skotið og þessi inni. Já. Skora hér aftur. Óheppinn hann í markinu og þurfti að teygja síðan. Missir hann svo yfir sig, svakalega óheppinn. Það var nefnilega hörkuvarsla. Koma Víkingar hér. Sjáum við baráttuna hér. Ingólfur. En góðu vörn hjá Víkingum. Þessi alla leið tilbaka á markmann Víkinga sem lúðrar þessu hérna fram. Já, alltaf að finna félaga sinn í hlaupinu hann á bakvið, gekk ekki. Hver verða síðastur hér í þessum leik að setja mark sitt á leikinn. Já. Og þá flautar hér skommina dómari til leiksloka hjá okkur. Við ætlum að Sindri tæknimaður kominn með kekskökur. Við ætlum að fá okkur eina, koma eftir smá stund. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1.
verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Já, þá erum við komin hér af stað í næsta leik. Þetta er Njarðvík og Martjúk á móti Breiðablik Kristinn Jóns. Hér erum við erum farin hér í gang. Sýnst Njarðvíkingar spila í vestum. Bæði liðin náttúrulega í grænu búning. Þannig að við erum með hérna nafnaskýrslu frá báðum liðum. Og ætlum að lesa þær hér hratt yfir. Í Njarðvík, það er númer 30, Ómar Kristján, númer 64, Dagur 35, Elías 52, Óliver 16, Hjörvar 26, Róbert 43, Sissi 36, Vilhjálmur 37 og Jóhann 70. En eins og glöggir áhorfendur sjá, þá er Njarðvíkingar í vestum, þannig að það er erfitt að sjá númerinn og nöfnin. Gerum okkar best í að reyna að sjá það. En leið Breiðablikur er þannig að númer 99 er Óskar í markinu, 8 Orri, 9 Gunnar, 10 Elís, 11 Baldur, 11 Viktor, 14 Hinrik, 23 Steinar og Gabriel 28. Koma Blikar hérna. Boltan spila hérna vel á milli sín. Þetta er í þeirri ógnarsterku Chile-deild. Blikar hérna grimmir í byrjun, en Njarðvíkingar að komast í takt við leikinn líka. Koma Blikar hérna, flott spil og barátta. Sjá hérna. Já, Valur og Breiðablik með 3 stig í þessari riðlakeppni í Chile-deildinni. Meðan Njarðvík og Vestri eru með 0 stig eftir fyrsta leik. En leikur 2 hér í þessari deild, þessum riðli. Njarðvíkingar hérna með álitlega sókn. Kemur hornspyrna hér frá Njarðvík. Hornspyrnan hérna á fjær, þarna vantar mann. Enginn á fjær, hlauphall, tók allir hlaup hjá nær. Innspark sem Blikar taka. Já, eins og ég segi, reynum okkar best að sjá hérna aftan á treyjur hjá Njarðvík, númer og annað slíkt. Annað innspark hérna. Barátta hérna, skemmtilegt. Já, flott spil. Já, ætla að koma þessum yfir hérna, en Njarðvíkingar komast inn í þetta og sér kemur bara skot hérna og þessi er í netinu. Já, lúmst skot hérna. Já, hörku skot hérna. Reyna að sjá hvað það var. Sá ekki númerið. Kom hérna í gang hjá okkur aftur. Ekki.
Árnís sem að skora þetta mark. Njarðvíkingar komnir hérna, en flottur varnarleikur. Glæsilegur varnarleikur þarna. En Njarðvíkingar. Spark hér sem Njarðvík á. Kemur boltinn hérna inn á teginn, en Blikar komast í burtu. Aron Gabriel kemur með skemmtilega sendingu þarna, þessi fer að varnarmanni og eða hvað, nei, mark, spyrta segir dómarinn, hann hlustu við á það. Og þetta sé Dagur fyrir Njarðvík, Dagur með flotta sendingu þá og koma, þetta er sniðu hugmynd og sprettur hérna en glæsilega varið. Það var frábær sending hérna inn fyrir vörnina, vel vakant í markinu hjá Breiðablik. Fljótur að kemur síðan langur hérna allavega á markvörð. Kemur skotið hérna frá Blikum, Gabriel með skotið en þessi yfir markið. Já, þessi leikur fyrir vel á stað. Njarðvíkingar. Og kemur flottur bolti hérna en vel unnið tilbaka. Var Orri var þarna í flottum varnarleik. Kemur hérna á skotið og þessi var á leiðinni framhjá, hann var nálægt í hann að renna sér í hann þarna hinn Njarðvíkingurinn og komið svo markið. Já, markvörður Blika sýndist að vera hann að 99, Óskar Guðmundur Jónsson. Einspark hérna sem ég held að Njarðvík á. Boltinn hérna kominn í leitirnar. Boltinn loksins kominn. Dómarinn rekur á aðeins framar. Dómarinn metur upp að 10 hvar á að taka þetta. Já, boltinn að fara hérna inn og út úr leik núna, mikið af innspörkum. Já. Og býtu nú við hvað er að gerast hérna, Blikar einhvern veginn bara allt í einu og sloppnir í gegn og skora. Breiðablik að setja hann. Þetta var leikmaður númer 14, Hinrik Nóel Njálsson. Glæsilega gert þarna. Tvö-0 hérna eftir 7,5 mínútu. Nægur tími. Mikið af fótbolta hérna eftir. Já, pressan hérna næstu að skila sér á Blikum en fer af Blika á aftur fyrir markspyrna frá markið í Njarðvíkur. Eins og ég segi, erfitt að reyna að sjá nöfn og númer leikmanna Njarðvíkur sem eru í appelsínugulu vesti. Sparkið er Blikar eiga. Já, spila hann tilbaka. Hún er að flott sending á Gabriel. Blikar ennþá á honum. En hérna komast Njarðvíkingar í bolta og geta þeir svo trakt eða hvað. Hei, flottu varnarleikur. Já, flotti taktar hérna. Snýr með boltan, snýr frá manninum og losa pressuna og kemur hún með yfir. Glæsilega gert hjá Blikum. Já,
flott spil ára Gabriel. En óheppinn kingsar boltan hana, missir hann út af. Markspyrna. Og koma Njarðvíkingar. Já, barátta hérna boltan, hvað endar þetta? Njarðvíkingar að honum, glæsileg sending hérna. Kapplöp boltan. Þessi bolti. Vítu og Njarðvíkingar með boltan hérna, slepp í gegn og skotið, en vel varið. Náttúrulega boltan, Óskar Guðmundur í markinu hjá Blikum, öflugur. Kemur síðan hérna langur fram. Blikaðar í baráttunni en Njarðvíkingar vinna boltan. Glæsilega gert, flotti taktar hérna. Og býtu nú eru Blikar að sleppa þetta í gegn. Já, þeir eru komin í gegn eða hvað, skotið í hliðanetið, óheppinn. Já, frábær tilraun. Orri Andrason hana. Fínasta tilraun. Var að sleppa í gegn en skotið í hliðanetið. Og koma Njarðvíkingar, flott spil hana, flottur þrýtingur. Þessi bolti endar út af innspark sem Breiðablik á. Orri ætlar að taka þetta. Gabriel setur hann upp í hornið, ætlaði að finna Viktor eða Bald. Ég veit ekki hvor ellan þetta var. Kemur síðan langur fram. Barátta þetta, já, vel gert. Heyrðist að segja upp hérna boltan, hvað reyndar þetta? Hann reyna að skýla þessu út af, hvað reyndar þetta? Nei, þeir vinna boltan hérna, Njarðvíkingar. Spurning hvað ég geta gert hérna. Hann er ennþá með boltan. Ítta hans í baki á honum þarna þegar hann ætlar að senda hann til hliðar. Þetta er ekki búið, Njarðvíkingar enn á boltanum. Vinna hér síðan. Innspark. Fór ekki horn, fór í innspark. Innsparkið hérna. Spurning, já, fyrir bara sjálfur. Alltaf kemur síðan með boltan hérna. Fær hann aftur. Já, þetta er flott spil. En Blikar lesa þetta og komast fyrir. En Njarðvíkingar fljótur á boltan aftur. En missa hann jafnóðum og koma Blikar. Þetta eru flotti taktar hérna. Kemur síðan sendingir inn upp í hornið en flottu varnarleikur hérna. Spyrnir þessum bolta bara langt í burtu. Alla leið á markvörð Njarðvíkur. En Blikar fljótir að vinna boltan aftur. Þá var það Gunnar. Og já, finnur Gabriel. Gabriel ætlaði að þræða hann þarna inn fyrir en næri ekki og koma. Það er frábær varnarleikur hérna. Breiðablik. Og ætlaður síðan að koma boltan yfir og skipta kant en ná að vera fyrir þessu Njarðvíkingar. Blikar ennþá þó á boltanum en býtu nú við hérna að vinna Blikar boltan ofan á vellinum. Spurning hvað ég geta nýtt sér þetta. Kemur síðan bara skotið hérna, glæsileg markvarsla. Vel varið Orri með þessa tilraun fyrir Blika. Já, fjörugur leikur hérna. Innspark sem Njarðvík á. Bara blása hérna aðeins á Akureyri. En sólin skín, við fögnum því. Blikar hér með boltan og skotið. En þessi bolti yfir miðmarkið, óheppinn. Gunnar Logi. Óskar Ímsson, þessa tilraun.
Njarðvíkingar ætla að fara hann í þríginn í góð hugmynd en Blikar lesa þetta og komast fyrir. Þessi bolti alla leið tilbaka. Óskar Guðmund Jónasson í markinu. Spyrnir svo langt. Blikar missa boltan hérna og koma Njarðvíkingar. Flott sending hérna inn fyrir skotið en þessi varinn. Þetta var frábær sending hérna. Frábær veikt í sendingunni. Koma Blikar. Þessi bolti næstu í dómarann. Þetta hoppa yfir hérna. Skemmtilegt. Já, koma Blikar. Vinna sig hérna upp völlinn. Steinar hana sem ætla að taka á rás bara upp völlinn. Missir boltan. Koma Njarðvíkingar. Mikið. Bolti býtu fyrir hérna yfir á hinkantinu. Ná að bjarga þessa bolta og sér kemur skoti hérna en þá hann búinn að flauta leikinn til hálfleiks. Tökum okkur skamma pásu. Já, þá erum við komin hér á stað með seinni hálfleikinn. Fengum okkur hér kex, köku og kaffi. Blikar byrja þetta eins og endu grimmir. Frábær varnarleikur hjá Njarðvík. Sprett upp hérna. Nær henni ekki þessum bolta. Jú, þessi bolti var aldrei farinn. Og vinnur hérna hornspyrnu. Já, glæsilega gert. Og ekki spurning með að fjölmennina bara inn á teiginn og reyna að koma honum hangað. Kemur boltinn fundinn. Getur hornspyrnan átt sér stað. Boltinn hérna inn á teiginn í stöngina. Vá! Bara sem búinn að skora sjálfur úr hornspyrnunni, skora í stöngina, en ennþá með boltan. Já, flottur varnarleikur hana hjá Breiðablik. Ná að renna sig fyrir hennan og hornspyrna. Kemur boltinn hérna inn á teiginn, inn á fjær, tekur á mótornum og skotið, sendingin í teig, ég veit ekki hvað er að gerast hérna, hvað er enda boltinn. Ennþá hörku baráttu boltan á en Blik hann á að hreinsa þetta í innspark sem Njarðvíkingar fá.
Innsparkið sittið inn á tegin en þessi endar hjá Óskari markinu. Grimmir hérna Njarðvíkingar núna að sækja. Þá koma Blikar. Já, vel gert. En óheppinn hann að lása þetta á. Býtu nú við, hér eru bara að sleppa í gegn eða hvað? Nei, vel gert þarna. Óskari markinu. En býtu þetta ekki búið, kemur skotið síðan hérna en það er framhjá. Já, nálægt í að setja mark sitt á leikinn hérna. Koma Blikar. Og þetta er sniðug sending en vel lesið þarna á varnarmönnum. Njarðvíkur að komast fyrir þetta. Vinna síðan hér innsparkið. Innsparkið hérna. Spila hann bara hérna tilbaka. Kemur síðan hérna langur fram. Og svo hérna kemur skotið! Þessir í slána. Hörku skotið utan að velli þarna. Var þetta ekki Gabriel sem átti þessa tilraun? Eldholm í slána. Þetta ekki búið. Gabriel hér aftur á boltanum. Frábær sending. Skotið hittir ekki boltan, þetta er ekki búið eða hvað? Hvað endar þetta? Þetta ekki hotspinna? Jú, hotspinna sem Blikar fá. Þú þurfum að fá einhverja gæslumann og fara að tjekka hvort að slá eins í lagi eftir Gabriel. Annað en skot var það. Kemur hotspinnan hérna á fjær, skalla þetta í burtu, þetta er ekki búið. Bolti boppar inn í teig, skallinn. Baráttu boltan hérna. Á, Orri. Ennþá með hann. Hann er að koma sér í burtu. Njarðvíkingar. Já, koma sér í burtu í bili, innspark. Ofarlega vellinu fyrir Breiðablik. Já, kemur síðan boltinn hérna. Gabriel. Og er það Hinrik aftur á Gabriel. Gabriel skýtur aftur en þeir henda sér fyrir þetta. Gabriel ennþá á boltanum. Gabriel alltaf að finna hann þarna en Hinrik finnur síðan Orri með frotta takta og skotið hann verið í slána og næði síðan að halda boltanum. Vá! Vel varið. Slæðir hann til slána og grípur hann síðan í annari tilraun. Bara þetta hérna innspark eða hvað, hvert fyrir boltinn er hann farinn. Innspark sem Njarðvík á síns mér. Fljótar að taka þetta, tekur snertingun og skiptir sér niður kant. Geta þeir sótt hratt. Kemur síðan boltinn á tegin hérna en þessi bolti aðeins og innilega fer aftur fyrir. Markspyrna. Frá marki. Njarðvík. Kemur hérna langur fram. Geta Blikar komið hér. Þeir eru 3-2. Glæsileg sending. Það er að sleppa í gegn eða eitthvað, nei, frábær varnarleikur, Elís hann að ætla að rúlla honum yfir á Orra. Hann að 2-1 stöðu en vinna hotspinn í staðinn. Hotspinnan hérna en þessi yfir pakkan. Já, virðist hafa náð snertingu á á boltan hérna, leikmenn Njarðvíkur, innspark sem Blikar fá. Kemur innsparki hérna. Kemur boltinn út í teginu, skjóta en hittir ekki boltan almennilega. Njarðvík ekki að koma sér í burtu en Blikar koma sér í burtu og geta Njarðvík ekki að koma hérna og svo hratt. 3-3 en glæsilegu varnarleikur hérna. Hjá Hinrik, sýndist mér að vera, já, Hinrik gera vel hana. Þá koma Blikar, ætla að skipta hérna yfir kant, en Njarðvíkingar komast inn í það og geta þeir komið hratt hérna, 2-2, en Blikar fljótið tilbaka og kemur síðan bara skotið hérna, en þessi endar í markspyrnu sýndist mér. Koma Blikar. Brúna
setna upp völlin, kemur sér með sendingunum, var þessi ekki farin áfram, ekki allir farin út það. Kemur sér sendingin hérna fyrir markið en glæsilega varið. Já, Elís þarna sýndist mér sem að hjakkaði inn í teig og fekk hann óvænt. Álega Baldur Breki með flotta sendingu hérna en glæsilegur varnarleikur. Blikar þó ennþá með boltan. Og frábærlega gert hérna, búinn að sóla hérna 2-3, skilur hann síðan út. Og skotið og þessi bolti rétt framhjá Gabriel hérna með þetta tilraun. Njarðvíkingar spila hér frá marki. 7 mínútur eftir þessu, staðinn ennþá 2-0 fyrir Breiðablik. Koma Njarðvíkingar hérna en flottur varnarleikur Hinrik. Barátta hérna. Hinrik ennþá með boltan. Og Hinrik ennþá með boltan, hann er búinn að prjóna sér hérna gegnum alla völlina. Nei, hann skorar ekki. Þvílík markvarsla. Vá! Og hún har sólu upp allan völlin. Þetta hefði verið mark mótsins hingað til á þessu velli allavega. Sýnist þið verið í einhverju smá tæknivesenni hérna. Myndin hjá okkur er frosin. Ég ætla að vona að heyrist í mér og ég geti lýst ykkur í gegnum þetta eins og er. Innspark hér sem Breiðablik á. Bolti, nei, Njarðvík fyrir ekki, Njarðvík með hennar bolta. Kemur innsparki hérna. Ætlaðu að setja hann alltaf upp kantinn en Blikar komast fyrir þetta, annað innspark. Kemur innsparki hérna. Boltinn hérna fram, kapplöfum boltan. Njarðvíkingur undan þetta aðeins og langur bolti. Maður tala um örlítið og mikið power í þessari sendingu. Skilst að myndin sé komin aftur til okkar. Það er jákvætt. Og er það Blikar. Flottur sprettur hérna. Hagnarinn segir dómarinn. Kemur síðan langur hérna fram. Spurning hvað þessi, já, spila þessu sé bara tilbaka á markvörð Njarðvíkur sem neglir þessu fram. Blikar komast fyrir þetta og heldur boltanum inn á. Njarðvíkingar kemur bolti fyrir en já, Óskar í markinu með þennan. Spurning hvort að Blikar geti gert eitthvað hérna. 3-2, komnir flott sending hérna og síðan kemur skoti og já, þessi er í netinu, stöngin inn. Já, fljótir hérna upp völlin og komast það í hérna 2 á 3 stöðu og Blikar að skora. Leikmaður númer 10, Elís, held hann að setja sitt annað mark á leikinn. Njarðvíkingar komið hérna. Flott sending hérna. Reynar skítur en glæsilega varið. Glæsilega gert. Náða verri hann hérna út fyrir og hotspinna. Kemur boltinn inn á teiginn. Fer hérna milli manna. Blikar komið svo í burtu og geta Blikar Blikar
Vond sending hérna. Njarðvíkingar komast inn í þetta. Geta þeir sótt hratt hérna. Fjórir og þrjá hérna. Fjölmennir frammi núna, Njarðvíkingar. Þeir þurfa mark og mörk. Og gott að fá hornspyrnu. Spurning hvort þið geti ekki nýtt sér hana. Minka munin hérna. Nei, boltinn á teginn. Fljótur að hansa með þetta og komið sér í leik. Og koma Blikar. Nei, jú. Boltinn hérna fram og tilbaka. Blikar, flott spil. Bara Steinar Ingi. Já, vel gert hjá Steinari. Missir sann hann að boltan aðeins, en Blikar komnir á hann aftur, en sjáu grimdin í Njarðvík, skemmtilegt. Blikar, hérna komur eftir að finna Steinar hana og finnur hann í tilraun 2, ára Steinar með skotsendingu fyrir og bjarga þessu Njarðvíkingar, hotspinna hér sem Blikar fá. Kemur hotspinnan hérna inn á teginn. Sér á fjær, skallinn, vá, rétt, örlít og hær, nær skallanum en nær ekki að stýra honum út af hár. Sýndist þetta að vera Hinrik hérna, sem átti þessa tilraun með skalla. En endar í markspyrnu frá marki Njarðvíkur. Já, spila þessu stutt hérna. Flott hugmynd þarna hjá Njarðvík, ætlu að taka þríetinginn. Gamla góða, en Blikar komast inn í. Innspark hérna sem Njarðvíkingar eiga eða eitthvað. Nei, bolti fór aldrei út af. Blikar halda honum bara. Og það Steinar, en óöpinn, missir hann hann aðeins. Gunnar á boltanum. Gunnar tekur á rás hérna bara, ætlaði að finna sennilega Steinar hérna, en náði ekki sendingunni. En Blikar fljótir að vinna tilbaka, flott spil hérna. Það var það held ég Viktor, frekar heldur en Baldur, annarkvor þeirra, báður númer 11. Kemur sér hérna, langur fram. Lítið eftir. Sparki hér. Taka þrýðing hérna, hann virkar þetta að sér ekki með glæsileg sending hérna fyrir. Spurning hvort þið geti ekki nýtt sér þetta eitthvað. Tekur sér við boltan á hana, leggur hann tilbaka. Njarðvíkingar enn á boltanum, en glæsilega gert til komast inn í sendinguna. Þá geta Breiðablik snúið vörn í sókn, geta komið hérna hratt upp völlinn. Kemur hérna, fær bara flugbrautin og sér kemur bara skotið að sjálfsögðum. Þessi varinn fekk hérna nægt pláss til þess að hlaupi og munda skotfótið síðan, en að gera það. En eitthvað klikk hérna hjá Njarðvík sem endar í innsparki hjá Breiðablik. Kemur boltinn hérna og hér flautar dómari leiksins. Leikinn af, endaði 3-0 Breiðablik og ætlum að henda okkur í skemmtilegan auglýsingapakka frá N1 komum eftir smástund. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1.
Ertu með í sumar? Enn einn Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur engast. Já, komið sæl og blessuð, K.A. TV, Sindri Skúlason með ykkur hérna. Já, þeir eru rétt, Sindri Skúlason, ekki Sindri Már, sem nú vilt hérna með ykkur. Þetta svona upgrade í lagi. En við erum að sjá hér, eða fara að fylgjast með leik KR og Breiðabliks. Stór slagur í grísku deildinni og við erum með skýrslur liðana. Það er að renna yfir það svona þegar að tækifæri gefst. En mikil baráttu hér boltan. Blikandi vinnan. Spilaðir frábæl úr þessu. Alveg því líkur einna stertingafótbolti. Frábæla varið. Lið KR er þannig skipað að númer 4 er Páll Þorleifsson. Númer 6 Unnar Uggi, númer 16 Hilmar Bjarki, númer 28 Jakob Bjarni, númer 46 Breki Þór, númer 58 Breki Pétur, 62 Einar Bjarni og 70 Jónatan Erik. Og þá sækja þeir káringar hérna, Blikandi gera vel. Markinu á Breiðablik er að Viggo Orri, númer 4 Aron Darri, númer 33 Tómas Peter, númer 9 Jón Daniel, númer 17 Andri Þór, NN, Brimir, sennilega númeralaus, 21 Bjarki Valdimar, númer 7 Kristófur Atli, númer 7 Ragnar og númer 8 Eðvald Atli, kallaður eiginlega bara Eddi. Áttam ekki alveg hverjir í markinu á KR, nei á Breiðablik segi. Á númers. Allavega við reynum að sjá hérna númerin á leikmönnum og tengja við nöfnin á blaðinu. En það gengur misvel. Hér eru káringar að spila vel úr þessu. Hörru, boltinn á vellinum. Já, þetta hefði getað endað með einhverju skrautlu atviki, en gerir það svo sem ekki, bara rólegt og þessi bolti bara endar í höndunum á dómarleiksins honum Sofni og hann gerir bara hárétta í stöðunni, bara áfram með leikinn. KR hérna sækja upp hægra megin, en það var Hilmar Bjarki sýndir fyrir það sem að nældi sér í hotspinnu. Tekur þetta stutt. En boltinn hann aftur verið frá Brekka. Og markspinna frá marki Breiðabliks. Það sem hann Viggo Orri. Já, einmitt. Ég veist afsökunar, það eru auðvitað Viggo Orri sem er hérna í markinu á Breiðablik. Horfðu á vitlausa skýrslu. Blikarnir sækja og frábær vörn.
Káringar með boltan. Þetta er svona svolítið hnoð með boltan. Þetta er svona boltinn svolítið að flakka á milli leikmanna hratt, þannig að það er erfitt að vera eitthvað að lýsa á nöfnunum. En það vonandi fer að koma að því. Blikarnir með boltan. Leysa hér ágætlega úr þessu. Kári getur komast inn í þetta. Skemmtileg þræðing hann inn fyrir. Sá ég ferðina þarna á Breka. Og Breki vinnur hornið fyrir KR. Breki Pétur með virkilega öflugan sprettana. Aldrei gefast upp og sjá það ef ekki við markum á þessu þá væri það náttúrulega skólabókardæmi að gefast ekki upp. Hér er góð hugmynd þannig með sendingu í gegn en sjáum það leikmaður Jakob Bjarni hjá KR, hann er mjög mikilvægur þarna aftast. Hér kemur flott sending, gott samspil á KR. Boltinn hana, í stöngina. Hann Einar Bjarni, allan í þessu leik fyrirliði KR, gerði þetta virkilega vel, kom með geggjaða sendingun á teginn sem að endar í stönginni. En hann tekur sér bara hornið sjálfur. Breki setur boltan bara tilbaka á númer 70, það er hann Jónatan Erik afsakið. Jónatan í markinu. Hér koma Káringarnir. Þessi fer bara yfir frá Breka. Já, þetta var að síðast sem að Breki gerir í bili því að hann er á leiðinni hér út af. Og hér er Káringarna alltaf að komast inn í boltan. Já, þeir vinna bara. Breki hana, Páll. Frábært samspil. Já. Ekki yfir hné. Þetta var alltaf innspark, þannig að þá má boltinn ekki fara yfir hné. Káringar hérna að halda hans í boltan. Hér kemur bara hörkuskot, en þetta er vel varið hjá Viggo í markinu. Hörkuskot hérna frá Káringum. Og hér kemur þetta langu fram. Hálína hjá KR. En þeir eru sér mættir og Einar Bjarni hreinsa boltanum bara alveg yfir. Þjálfari Káringa vill að þeir haldi í boltan. Ekki að negla nú bara eitthvað. Heldur að þora að halda í bolta eina liðs. Það er mikilvægt. Upp á framþróun leikmanna. Og hér kemur þetta frábær sending og rétt fram í markinu. Sáum hérna að þetta var annarkvort Kristófur Atli eða Ragnar. Spurning hvor þeirra var því að þeir eru við spáði nummer 7. Annar þessara leikmanna allan átti hér virkilega flotta tilraun sem endar rétt fram í stönginni. Káringar vilja halda breitt hér en Blikarnir komast inn í þetta. Og hér halda Blikarnir áfram að pressa en Káringarnir leysa úr pressinu virkilega vel. Og reyna síðan hérna, koma bara með frábæra sendingu. Káringarnir reyna að spila vel. Reyna svona einna snerting af fótbolta. Sem er bara frábært.
Það er sem við viljum sjá leikmenn þora og reyna eitthvað öðru sem hluti, ekki alltaf bara negla fram. Og hér eru KR-ingarnir skotið rétt framhjá frá honum Breka. Breki kom aftur inn á. Stutt stopp fyrir utan völlinn. Þetta held ég að vilja nú flesti vera sem mest inn á vellinum. Mönnum leiðist að hanga út á svona móti, en menn þurfa að skipta þessu bróðulega milli sín þegar liðin er með skiptimenn. Ja, bara fleiri en 7 leikmenn. Hér koma Blikarnir. Já, lítið svona hættuleg færi í þessu leik. Þetta voru nokkuð rólegur leikur hjá okkur, en bíðum hins vegar eftir fyrsta markinu líka. Við vitum hvað mörk geta gefið. Gefa þessu lit. Og talandi mörk, hér er frábært samspil, en Blikarnir aftur með hann og þetta er gott skot sem fer rétt fram í markinu, en þetta fer að varnarmanni KR, þannig að Blikarnir fá hér hornspyrnu. Og boltinn er á teginni, þetta er bara í gegnum allan pakkan. Það er alltaf smá þreytt út þjálfari lið sem á hornspyrnu og boltinn fyrir gegnum allan pakkan. Maður vill að einhver ná að setja stóru tánna í boltan og þaðan inn. Urðu! Hanna kom tækling frá honum Brimari, sýndist mér, hjá Breiðablik, og var nú kannski bara heppinn að ekki bara farið í káringi, því að þetta er bara sennilega alltaf verið vítaspyrna þá. En ekki það þessu upp, og Blikarnir hér skýla boltanum út af. Bjarki Valdimar gerir það. Já, það er spurning hvort því vindur hafi eitthvað áhrif. Ég áttum ekki alveg á því að það er búið að vera alveg bölvaður vindurinn í dag. Og skotið rétt framhjá frá honum Breka. Hann er svona, hvað var að segja, hann er hættulegasti leikmaður KR fram á við í dag, þótt hann sé frekar aftarlega á vellinum og verið að spila hægri vörn eins og staðan er núna. Og dreifir sig aðeins svona miðjunarenda líka, en hann er að skjóta, hann er að ógna. Og ég vil benda á það, þegar það heyrist svona ákveðin blástur hérna í útsendingu hjá okkur, þá er það því að við erum hérna inn í bíl og við förum stundum aðeins út til að sjá svona út í horninu á völlunum, og þá heyrist bara í hljóðnemanum í vindinum. Og hér kemur skemmtileg utóttasending. Sjá það að vindurinn er að hafa áhrif á boltan, það er klárt mál. Og boltinn hér í útsendingabílinn. Og hér geta Blikarnir sótt hratt. Gott samspil. Frábær sending. Inn á teginni, geggjuð tækling frá Breka. Hann er allt í öllu að Breki. Varnar og sóknarlega á KR. En þessi sending þarna frá honum Tómas Petter var rosaleg. Ótrúlega vel gert hjá honum að koma honum utáttur þarna í rétt svæði og rétta vikt í sendinguna. En
þegar þú ert með eitt stykki Breka Þór, þá er það bara erfitt að koma boltanum eitthvað lengra en það. Það er að segja að marki. En við erum að detta hér inn í síðustu mínútu fyrri hálfleiks. Og Blikarnir eiga horn. Sáum að síðasta hornspyrna fór í gegnum allan pakkan. Og þjálfarar Blika voru ekki ánægðir með það því að þeir verða að geta sett einhvern. Já, þessi bolti hann síðan bara í utvara stönginu aftur fyrir. Þess að segja, það er alveg ótrúlega leiðilegt roki hérna sem við báðum ekki og þótti segja sjálfur frá svona sjaldgæft hérna á Akureyri. Hér eru Blikarnir bara að koma sér í gegn og aftur og aðeins og first sending. Þeir halda honum inn á KR-ingar, nú geta þeir sótt hratt eða hvað, Blikarnir komast inn í þetta. Fáum við 1 mark hérna fyrir loka flautið. Það er ólíklegt því að tíminn er að renna sitt skeið. En já, þá flautar dómari leiksins hann Svafnir til hálfleiks. Við vonum til að fá ferskari seinni hálfleik. Já, verið velkomin aftur hér í síðari hálfleikinn. Leikur Breiðabliks og KR í þeirri grísku. Og eins og við tölum hérna í fyrri hálfleika þá virtist vindur hafa haft sitt að segja um gangmála í fyrri hálfleik og við vorum svona vonast til að fá ferskari seinni hálfleik. Svona meira opin færi og ekki verið að fá mörk í þetta. En við bara bíðum og sjáum. Það er alveg farið að blása duglega hérna. Hérna eru bara Blikarnir sækja upp í horni. Já, það er vindur. Rétt framhjá. Enn og aftur. Leikmaður númer 7. Kristoffer eða Ragnar. Ég veit ekki einu sem ég þarf að reyna að spotta út treyjuna, hvort ég sjá nafnið. Það er ekki svo auðvelt. En hér er að Blikar allan á aukaspyrnu og ég get ekki betur séð en að Aron Darri sé að fara að taka þessa spyrnu og
ef ég þekki Aron Darra og Blikana rétt þá eru þeir bara að fara að negla þessum á markið. Það er nú bara þannig. En hér er allan að Káringar búin að stilla sig upp í vegnum og Eðvald Atli, hann er nummer 8 hjá Breiðablik, er að hlaupa og trufla þessi. Hvað er markmaður Káringa að gera? Hann er að segja að hann er þéttari. Ég held Dóri er búin að flauta en hann er alltaf ekki búin að því. Gefur hér merki og flautar í flautuna og hér kemur hörkuskot og aftur. Frábær spyrnanda frá honum Aroni Darra og það er byrjað að rigna líka. Þetta er rosalegt. Hvenær kemur veðrið? Hvenær kemur sólin? Vindur pluss rigning. Verður það eitthvað þreyttara? Við erum með fótbolta og það er það sem skiptir öllu máli. Og já, þetta getur bara sett meiri spennu í leikinn. Hér gefur boltinn og fer hann undir bílinn, sýnist mér. Já, eitthvað bið hérna eftir boltanum. Þetta er nú meiri vitleysan þetta veður. Þetta er... Ég bara veit ekki hvað er að gerast. Það er 2. júlí, við erum búin á Akureyri. Ég er nú vanar að hafa fínt veður á þessum tíma en ekki þetta. Já, ég ætla ekki að segja. Höldum áfram, það er fótbolt í gangi, höfum gaman að þessu. Ég er inn í bíl, þannig að ég á ekki að vera kvart yfir þessu. Hvað gerist hér? Káringar. Flott vörn. Blikarnir gera vel. Sjáum það að þetta eru sko þráttur að þetta séu Kár og Breiðablik. Með fullri virðingu þá, svo sem viðurkenni það, ég er hrifnar af þeirra leikstíl hjá þessu liðum, að vera sóknarsinnuð félög. Þá er þetta töluvert svona varnarsinnaðri lið heldur en við erum vön að sjá. Það er ekki, það koma eiginlega engin opin markfæri, eða marktækifæri og þessi aukaspyrna fór náttúrulega bara í, það var bara vel varinn. En ég svo sem set mikla virðingu líka á hvað þessi lið er að spila frábæran varnarleik og þau hreyfa boltan vel og er að koma sér í góða stuður en fókusinn hjá þessum leikmönnum er rosalega góður og hér eru bara Blikarnir fyrir utan teiginn og þetta er svona skemmtileg pæling hérna en Káringar komst á milli og leysi þetta frábærlega gott spil og hér reynir hann utanfóta snuddu. Hann Hilmar. Blikarnir gera virkilega vel hann að komast inn í þetta. Ennþá meðan hann að frábærlega gert. Frábær sending. Vel lesið og aftur Káringar með hann. Spil honum í gegn en þetta var hann að örlítið og föst sending sem fer í átt að hjá honum Viggo. En hér eru Káringar konur aftur í sókn og þau skalla boltan og Káringarnir en Viggo virkilega vel gert hjá honum Viggo í markinu. Öruggar hendur. Þetta var svona kannski að hættulega sem við fengið allan í seinni hálfleik. Og vonandi höldum áfram að fá þessi hættulegu færi. Hvað gerist hér? Þessi bolti endar sennilega bara út af, já, gerir það. Hér er mikil baráttu boltan, svolítið svona saga leiksins.
mikið leikstöðu baráttur. Boltinn svona flakkar á milli manna í þessu liðum en sjáum að renn blautir þjálfara liðana að hvetja sína menn áfram. Þeir vilja fá meira. Og hérna eru Blikarnir að gera vel ennþá meðan Káringar að verjast virkilega vel og spila út úr þessu en Blikarnir bara eru þekktir fyrir góða pressu og Káringar eru þekktir fyrir að spila vel út þannig að þetta er svona allt eftir handritinu. Káringar eru að spila skemmtilega fótbolt út úr þessu og Blikarnir að pressa alveg hátt á þá. Eitthvað miskilningur á Káringum en gera vel í að koma boltanum hann út en Blikarnir komast á milli, boltinn yfir og frábærlega gert þarna og aftur Blikarnir menn í teig og skotið en þetta er vel varið hérna í markinu hjá honum Jóhanni í markinu hjá KR. Og það var að Bjarni, nei hérna 50 Breki. Það eru tveir sem heita Breki hann í Káriðinu. Breki Þór og Breki Pétur. Káringarnir komið eitt langan þetta fram og Viggo út á markinu og þetta er brot en boltinn samt ekki inni. Hér lenda þeir saman. Viggo í markinu og sýnist þetta að vera hann Páll hjá Káringunum. Páll og Viggo hann að lenda saman og dómari leiksins tekur bara rétt ákvörðun um að dæma þetta. Það sem að Viggo virtist vera undan í boltan. En leikmenn og liðin skilja sátt eftir þetta og leikurinn heldur áfram. Og hér eru Káringarnir konur í 3-2 stöðu. En Blikarnir eru sjá hverju fljótir að skila sér tilbaka. Skyndilega úr því að vera með 1-2 eru konur með 6 leikmenn fyrir aftan boltan. Einu spark. Frábærlega gert og frábær varsla hjá Viggo. Þarna hélt ég í smá stund að Breki Pétur var að fara að setja hann í netið. En Blikarnir komast fyrir þetta og liggur síðan eftir þarna. Sýnist það að vera Jón Daniel sem liggur eftir á Blikunum. Þetta er byrjað að opnast meira hjá okkur. Og hérna fer boltinn í dómarann. Já. Þá er KR boltinn á hættulegum stað. Spurning hvað Hilmar gerir. Já. Hér er eitthvað klafs út í horni. Blikarnir segir með áhættu saman fótbolta en þetta tekst á endanum. Það reyndu þarna þversendingu fyrir eigin mark og það býður oft upp á hættu. Það eru tæpar, eða rúmar 3 mínútur hérna til leiksloka. Fáum við 1 mark í þennan leik, það yrði frábært.
Hvorum meina kemur síðan allt annað mál. En Káringarnir hérna eru líklegri. Aukaspyrna. Káringar fá aukaspyrnu. Stór hættulegum stað. Sáum það Hilmar með mjög skemmtilega tilburði þarna. Góð tilþrif. Og spurning hver að fara að taka þetta, ekki bara Hilmar. Jú, ég get ekki betur síðan að það sé bara Hilmar sjálfur sem að fara að taka þetta. Veggurinn að gera sér kláran, Viggo að stilla honum upp. Jæja. Dómari flautar. Eða hvað? Gefur merki og flautar. Hilmar með spyrnuna og þessi bolti yfir vegginn og rétt yfir markið. Skjóta hann á móti vind sem mjög krefjandi. 2 mínútur eftir á þessum leik og enn bíðu eftir fyrsta markinu. Og hér eru Káringarnir, þeir virðast alltaf klára þetta en Viggo les í þetta og bara setur hann strax í leik því að Blikarnir vilja alveg klára þetta líka. Það klárt mál, þeir eru ekki að spila upp í jafntefli, hvorugt liðið spilar upp í jafntefli. Það bara ekki í takt við þessi lið að spila upp í jafntefli. Breki Þór hérna kominn mjög nálægt okkur í bílnum og reynir hérna en sáum að Blikarnir standa ansi nálægt. Spilum hvort þið þurfi ekki að færa sig aðeins frá. En hér gerir hana frábærlega, þetta aukaspyrna. Virkilega góð tilþrif frá honum Jakobi Bjarna. Og tók hann eiginlega 2 leikmenn. Fór fram með hann báðum. En eina leiðin til að stoppa hann var að brjóta. Síðasta mínútan í venjulegu leiktíma. Yfirleitt engin uppbótartími hér. Og Jakob kemur með spyrnuna. Þetta fastu bolti. En þetta skallaði burtu ekki langt. Og mark! Rosaleg dramatík. Við erum að fá hér sennilega sigur mark í hennar leik. Og það Breki Þór fyrir KR. Ég held ég sé búinn að nefna hann hve oftast. Sennilega kannski Viggo líka í markinu en Breki Þór, númer 46 hjá KR-ingum. Sennilega ekki búinn að nefna neitt leikmann oftar í þessum leik heldur en hann. Og þá held ég sé bara við hæfi að hann klári þetta fyrir sitt lið. Þá svörtu og hvítu. Þeir standa alltaf saman. Og hér eiga þeir síðan markspyrnu og Blik. Hljóta að setja hápressu hérna í restina. Vinna hér innsparkið en dómari leiksins flautar þetta hér af. Og það eru KR-ingar sem að tryggja sér hér frábæran 1-0 dramatíska sigur með marki á síðustu mínútu leiksins. Fengum marki hennar leik og við þökkum fyrir það en þökkum leikmönnum fyrir frábæra skemmtun. Sjáumst á Vörðuspori.
Komiði marg blessu og sæl áhorfendur góðir. Við erum hér enn á KTV, leikur númer eitthvað. Við erum ekki að telja, en við erum hér að fara að fylgjast með leik Samherja og KFA í þeirri japönsku. Grafíkin okkar er klár, sýnist mér, svona nokkurn veginn. Hinn eini sanni Sindri Már Stefánsson er að sjá um þetta, á meðan að nafni hans Sindri Skúlason lýsir hér þessum leik fyrir ykkur. Og við erum með KFA Þór leikskýrsluna. Númer 22 er Svanberg Hjalti, númer 18 er Baltasar Leo, númer 79 er Helgi Fannberg, en þrisvarsinnum Þorleifur Helgi, Kristófer og Steinþór, númer 7 Aðalsteinn og spurningmerki Daniel Eli. Já, þegar að þetta er svona að þá er erfitt að lýsa nöfnunum, en leikurinn kom á stað. Þá eftir að starta hjá okkur. Það má ekki mikið til truflun, hann Sindri Már Stefánsson ætti að vera á lyfjum en er það ekki. En hann er samt eitt sá allra flottasti sem við eigum hérna í KFA fjölskyldunni. Ætla hann sé á topp 3 yfir hörðustu KFA stuðningsmenn landsins. Ég myndi alltaf segja já við því. Það verið stjórna líf hans. Svo er þetta Anna Marín líka. Hér er bolti komin alveg yfir. Og KFA hérna með boltan. Frábærlega gert. Frábær sending. Upp í gegn. Geggjaði bolti og fyrsta marki. Nei, Slána en þeir ná frákastinu. Frábært spil hérna hjá KFA. Þeir halda stífri pressu á Samherja. Og hér kemur boltinn, berst hann út. Helgi Fannberg leggur hann síðan lengra út á í Slána. Baltasar Leo í Slána. Virkilega flottar sóknir. Það komið 2 sláarskot á réttum 2 mínútum. En okkur var að berast hér leikskýrsla frá Samherja og númer 1 í markinu er Ólafur Nökkvi. Númer 23 er Snædís, númer 15 er Magnea, númer 2 er Viktor, númer 24 er Brynjar, númer 29 er Anney og númer 9 er Ylva. Komum með 2 leikskýrslur, þannig að við skulum reyna okkar besta í að bera þessi nöfn í ykkar eyru. En það tekur yfir tíma fyrir mann að fara aðeins yfir svona skýrslur, þannig að enn og aftur heldur maður áfram að afsaka sig fyrirfram, en yfirleitt þá skila maður góðu dagsverki í lýsingunum og engin ástæða til að gera neitt annað heldur en að halda því áfram. Og þarna sáum við hotspinnu sem fór bara yfir allan pakkan og endaði í markspinnu. Þarna sáum við að Snædís komst inn í boltan og fer að Baltasar þarna út af. Húligans frá KFA mættir. Farnir að syngja hérna hástöfum áfram KFA. Eins og þið hefði sennilega heyrt. Búið að vinsamlega spennta þeim á að vera ekki svona nálægt vellinum. Reglur mótsins og hér er hvað eitthvað smá vandræði en virkilega vel leyst hjá Samherja.
hendi. Og aukaspyrna fyrir KFA. Boltinn gerum allan pakkan og ja, Reykur og já, Óliver í markinu ætlaði að segja. Var að leita hann að nafninu en þetta er svo Óliver í markinu hjá Samherja. Og hann allan að hinga til að vera nokkuð öruggur í höndunum því að hann tekur þetta allt. En hér er KFA, þeir halda áfram að sækja í gegn. Og talandi Óliver þá er hann bara mættur út og tekur við boltanum. Já, það eru ýmis störfin hérna á N1-mótinu. Strákar úr 4. flokki hjá KA eru í gæslu hér og labba hér meðfram línunum að benda fólki á að sína smá tillitssemi og standa aðeins frá línunni því að þessi leikur snýst náttúrulega um strákana sem eru að spila á leikinn og þeir þurfa sitt svæði og hér er boltur á fjær og skotið til fyrsta markið. Það er Svanberg Hjalti fyrir KFA. Frábærlega að klára hjá honum. Svanberg Hjalti hérna aleinn og óvaldaður á fjærstönginni. Tekur við boltanum og leggur hann síðan í fjærhornið. Gerir þetta bara eins og hann hafi ekki gert annað. Virtist vera rosa einfalt fyrir hann. Og var það sennilega því að hann er með gæði. Og stuðningsmenn KFA syngja We love you Hjalti. Nei, we love you Svanberg, we do. Og það er gott chant. En Samherjamenn, þeir þurfa að fara að bæta þess í því að já, KFA er búið að 2 sláarskot og já, núna búin að skora mark. Þannig að þeir þurfa að fara kannski að koma sér aðeins framar á vellinu og reyna hérna koma sér í svo mikið sem 1 færi allavega. Við vitum það að stundum þarftu bara 1 færi til að skora. Hér er boltinn út af. Frábærlega gert hérna hjá KFA og þessi bolt er ennþá í leik. KFA ennþá með boltan og þessi bolti síðan í hendurnar á honum Óliver í markinu. Hér er hún Snædís. Boltin í gegn en Magni hann að reyna að elda hann síðan sem er setur pressuna hann á þá, en KFA leysi vel úr þessu. Og hér kemur sendingin á teginn, Óliver setur boltan út og hér er bara þrusu skot hjá Helga Fannberg. Hættulegu bolti. Þessi bolti endar bara í markspyrnu. Þetta er fullur listi á Njarðvík, að vantaði á hann. Já, alls konar fólk sem kemur hérna til okkar í K10 bílinn. Gaman að þessu, þetta er heimilislegt hjá okkur. Hér er okkar hundtryggi tæknimaður Sindri Már Stefánsson að hræða mig pínu. Þetta fyrir að minna svolítið á handavírusinn.
vona svo innilega að þetta sé ofnæmi en útilokum ekki neitt. Og hann heldur áfram. Testi hennar mann í hvelli. En skulum setja fókusinn á leikinn aftur. KFA, þeir eru með svona 90% ball possession. Það er að segja þeir eru búin að halda boltanum sennilega 90% af leiknum. En staðan þó ennþá bara 1-0. Sem er nú ekkert einhver svakaleg forysta. Ég myndi halda að KFA væri til að vera með aðeins betri forystu. Svona með við færi. Já, lítið að gerast svona þessa stundina í þessu leik. Það er búið að lægja hérna hjá okkur og birta til. Fengum offsa veður í síðasta leik. En þetta veður er margbreytilegt hérna. Og það er hún Snædís sem er að sleppa hér einu gegn. Hvað gerir Snædís? En hún missir boltan aðeins vant frá sér. En hér mætaði síðan á fullum krafti. Og sáum að Brynjar átti þarna skot síðan sem fer fram hjá markinu. En sáum þarna Snædís var við það að sleppa í gegn. En þá geta hins vegar KFA menn refsað. Gera það? Það er stóra spurningin. Þessi bolti aftur er boltinn allan að komin hér. Já, á þriðjung samherjamanna. Nei, KFA manna afsakið. Sem samherjar að sækja. Og já, það voru gaman að fá fleiri mörk en leik. Fyrir spennu leiksins mætti að koma frá bláum. En við erum að sjálfsögðu hlutlausir hér. Hér eru KFA menn að stela boltanum. Baltasar gefur boltanum á Svanberg. Svanberg ætlar bara sjálfur. Heldur bara áfram inn í tega en þetta er frábær vörn þarna frá Anney eða Ylfu. Ekki alveg klára á því. Já, nafni minn Skúlason þurfti skyndilega að stökkva frá
ég kem hérna bara algjörlega blautur bak við eyrun í þessa lýsingu. Veit hreinlega ekki neitt hvað er að gerast hérna. Það að staðan er 1-0 fyrir KFA. Og það er 1 mínúta eftir á þessum fyrri hálfleik. Það er svona það bil það eina sem ég veit. Hér er mikið barátta. Tæknilegir örðuleikar hérna hjá okkur. Sýnist allt verið að koma í lag núna. Það var ekkert að tækninni, þetta var bara grín. Ég er að fíflast. Svona gerist þegar maður þarf að skreppa frá allt í einu, en ég ætla að kemja hérna bara aftur í seinni hálfleik og verið sæl. Já, Sindri Skúlason hérna mættu með ykkur aftur í síðari hálfleikinn í leik Samherja og KFA. Og hér er bara mikil barátta um boltann. Hér er boltinn. Afsakið. Það eru alls konar uppákomur hérna. Hér nafnið meðal Sindri Már Rannarstíði hérna um flösku og
ég viðurkenna það, ég gæti ekkert annað en hlegið hérna út af þessu atviki en það er lagi með hann sem betur fyrir bjargaði bíllinn honum hana en mátti litlu muna að hann hefði endað hana bara á hvolfi. Hann gefur merki að það er í lagi með hann og við fögnum því. En staðan er 1-0 fyrir KFA í þessum bráð 4 á leik. Mikið að færum og skemmtarnagildið er hátt. Ekki bara hér í bílnum heldur líka út á velli. Svona út á velli. Hér eru KFA menn konur í teg. Hér er frábært skot. Sláarskot nummer 3. Og það er Svanberg Hjalti sem á þetta skot. Nei, Baltasar fyrirgefðu. Það er Baltasar Leo. Virkilega vel skotið hjá honum en þá verðum við líka að segja að markmaðurinn, þetta er ekki á réttu stað hann á hornið, já. En Ólífer í markinu, hann er að halda Samirum bara hérna inn í þessu leik. Gjörsamlega. Frábært boltinn á teginn. Yfir á fjær og mark. Nei! Þetta er rosalegt. Hann kemur markið að hlaut að koma að því. Þeir eru búin að vera aðvara. Það er að segja að KFA er búin að vera aðvara, banka. En, já. Kristó, getur það verið? Það er allan að vera að kalla hérna Kristó. Þannig ég gerir nú ráð fyrir að sé hann en þeir eru hérna 3 númeralausir allavega. Eða 4 hjá KFA. Og ég er svona allan að því sem ég heyrið best þá var að vera að segja Kristó. Og hér er Baltasar að spóla fram úr og skotið en þetta var yfir á fjær og þessi bolti endar aftur fyrir enn einu varslan hjá Ólífer í markinu. Þrátt fyrir að Samiramenn séu 2-0 undir þá er ekki frá því að maður leiksins hingað til síðan Ólífer í markinu. Já, KFA getur búin að skora töluvert meira mörkum og hér er frábær hreyfing og skotið, þetta er gegn enn eitt sláarskotið, hvað er að vera vitni af hérna rétt yfir. Þetta er, já, bara sláarskotsleikurinn mikli. Maður hefur nú alla séð annað eins og hér er síðan skot og þetta er varið. Sjáum það, þessi sóknar pressa hérna hjá KFA mönnum er rosaleg. Já, 2-0 hér og ennþá 10 mínútur eftir þessu leik. Þegar við spilum tvisvar 15 mínútur. Á mörgum talið langi leikir á svona móti en þessi leikmenn eru bara í það ótrúlega góðu standi að þeir getur spilað allan dag ef mótsjórnin væri með þetta þannig uppsett. Og hér er skotið, þetta var, já ég veit ekki hvort það eru skotaði sending en allan að fer Ólífer út úr markinu og vera hann. Hér kemur Kristófer, markaskorarinn, hleður í neglu og frábærlega varið. Kristófer hann að ætla að setja annað mark. Frábærlega gert hérna, bolti fyrir markið og það er bara mark nummer 3. Að sjálfsögðu KFA komið í 3-0, Svanberg Hjalti er að setja 3. mark KFA manna. Já, virkilega vel gert þarna hjá KFA. Já,
gleður okkur að heyra að fólk sé að taka eftir því að Sindri Már hafi næstu runnið til á flöskunni. En mér finnst bara allt í lagi að leyfa ykkur að fylgjast aðeins með því að það er skrítið að lýsandi fer bara allt í einu að hlæja út af engu. En það var ekki þannig núna. Þetta var stórt atvik. En leikurinn er virkilega flottur og við erum nú að segja það að KFA-liðið hérna er að spila ótrúlega flotta fótbolta og ég held að sé að bæta við. Nei, rétt framjá. Samherjamenn mega hins vegar ekki hengja haus og gefast upp, það er bara ekki boði. Við erum á N1-mótinu og þá þarf það að halda haus og halda fókus. Þess að við séum á þessu móti að þeirra lið missa fókusinn og missa trúna á verkefninu og þá geta leikirnir enda stórt. En sýnir Snædís ekki vera til í að halda þessu svona áfram. Hún vill fara að sækja og skora mörk, sjá þetta, skot, en fyrir hann að vardamanni. Sá það að Samherjamenn þurfa að pressa hérna stíft til þess að stoppa þetta hjá KFA-mönnum. En virkilega vel spilað, frábær þríhyrningur. Og hér er þetta góð vörn. Frábær vörn þarna hjá henni Arney. Já, Arney eða Anney, hún heitir annað hvort. Erfitt að lesa þetta hérna. Og hér eru KFA að komast í 3-1 stöðu. Baltasar bara sjálfur. Það er kannski lægi stöðunni 3-0 en sem þjálfari myndi ég vilja sjá hann leggja hann fyrir markið því að þar voru 2 leikmenn hjá KFA í töluvert betra færi. En markavélin Baltasar bara reynir að klára svona færi og hér er Baltasar aftur og sjáu enn eitt skotið í, já var þetta stöngin, sýndist það að vera stöngin. Þetta er eiginlega ótrúlegt. Stangir og slár er oft kallað tréverkið í fótboltaheiminum. Sennilega eitthvað eldgamalt slangur að kalla þetta tréverk. En ef við getum notað þetta orð tréverkið þá er það búið að bjarga Samherjamönnum hér ítrekka í þessu leik. Og hér er bara enn einn sóknir þar sem að KFA er í yfirtölu. Baltasar og Svanberg spila sín á milli og svo bolt inn á teginn. Þetta er frábært spil og KFA menn er að skora. Það er spurning, hver er að skora það mark? Steinþór geti það verið númeralaus. Steinþór, já, það er mjög gott að vera svona nálægt áhorfendunum því að þá er oft kallað nafn leikmanns sem skorar. Og þarna var sagt vel gert Steinþór, þannig að við gefum okkur það að Steinþór sé að skora þetta mark. En KFA menn eru hér bara að halda áfram. Það mætti halda markatalan skipti á miklu máli. En ég held að þetta sé nú alveg bara sjálfstraust og sóknarfótboltinn. Þeir elska spilanleik og af hverju að fara að slaka á. Af hverju ekki bara halda áfram og skora fleiri mörk ef þú getur það. Það er þetta skemmtilega sem að gera, það er að skora mörk. Og hér er bara Baltasar með skoti lengst út og þetta er bara eitt af mörkum mótsins. Rosalegt mark. Og tekur síðan hérna skemmtilegt fagn. Sjálfstraustið og gæðin er í hæstu hæðum hjá honum Baltasar. Og þetta mark, eitt af mörkum mótsins hingað til, langt utan af velli, út á hægri kanti og setur hann fastan í vinstri samskeytin. Og þetta var hins vegar algjörlega óverjandi fyrir hann Ólafur í markinu. Og hér er bara Baltasar ennþá með boltan, hann er ekkert hættur. Hvernig ætlar þessi gaur að hætta? Það bara virðist ekki ætla að taka enda. Ég held að dómarinn þurfa að flauta hann leik af svo hann hætti að skjóta. Já, enn eitt skotið. En ekki enn eitt markið eins og var. En þetta er sem ég var að tala um að
Samherjamenn þurfa að halda einbeitingu en þess að við sjáum það að þetta er bara orðið 5-0 og gæti bara hreinlega enda stærra. Rétt fram hjá markinu. Ég er ekki með tölu á því hvaðan Baltasar er skotið oft í þessu leik en hann er að fara hér á velli. Og það er spurning hvort þetta hafi verið síðasta skot Baltasar í þessu leik. Það kemur í ljós. En virkilega flottur leikur í honum. Hér eru KH-menn að sækja Svanberg, prjónar sig í gegn, kemur boltanum á Kristófer aftur. Þeir spila hér virkilega flottan, bara einnastertinga saman fótbolta og hér er bara mark. Enn eitt markið, það eru 6-0. Hvorki meira en ég minna en 6-0. Og þetta skal ég segja ykkur. Já, er þetta bara Svanberg? Sýnist það bara að vera hann Svanberg sem er búið að vera mikið í boltanum. Kórunar hér í sinn leik. 7. marki KF-manna. Þetta er erfiður leikur fyrir Samherjamenn. Þetta er bara þannig mót að leikmenn og liðin eru misjöfn. Og skrítið lykt sem kemur hérna allt í einu. Þetta er alveg hrikaleg lykt. Já. Get ég mér ekki sagt ykkur hvað hún kemur. En ég er búinn að nefna þetta nafn oftar en einu sinni hér í þessar útsendingu. Já. Velkomin með okkur aftur. Það er lítið eftir þessu leik. Og hér eru fljótlega dettin í síðustu mínútu leiksins. Og spurning hvort við fáum eitt hérna mark frá Samherjamönnum. Það væri gaman. Og boltinn hér aftur fyrir. Lítið eftir að þessu leik. Hotspinna, ég held að þetta verið markspinna. Það er hotspinna. KFA-menn ætlaðar að ná 7. 7. Og hotnið er ekki á réttum stað, dómari. Þetta er ekki á réttum stað. Jæja, leiðum við svo slæta. Menn ruglast oft halda að þetta sé vítategs hotnið þar sem að hotniðin eru tekin. Það eru tekin þar sem að vallarskilin eru. Já, lítið eftir. Við erum hérna bara að renna í loka sekundundar. Erum við að fara að enda þetta með marki. Mér sýnist það, já. Nei, Oliver! Oliver er með hann. Frábærlega gert, Oliver. Búinn að læsa markinu og safnir flautar til leiksloka. 6-0 sigur KF-manna. Lítið meira að segja en bara takk fyrir og sjáum síðar.
Já, þá komum við hérna aftur með leik í japansku deildinni. Þetta er Höttur 2 Njarðvík Valdimar. Ég er með skýrslurnar í báðum liðum. Les það hérna upp hvað á hverju. Það eru hvítklæddir hattamenn sem byrja með boltan og komnir hérna í færi eða hvað. Og sjá, skotið og það er bara mark. Höttur og hattarmenn, þeir eru ekki lengi að þessu. Það var númer 7 Vilmar sem er einmitt hérna efstur á skýrslunni hjá mér. Það eru leikmenn eru 16 Nonni, 20 Árni Dagur, 8 Eyþór, 10 Hákon, 11 Bjössi, 30 Heiðar og númer 11 Benedikt markmaður. Grænklæddir Njarðvíkingar eru þannig skipaðir að númer 17 er Heiki Þorri, 21 Stefán Óli, 31 Alexander Úlfur, 39 Ólafur Dalberg, 33 Sveinn Ingi og hérna eru hattamenn komnir bara aftur og þeir skora. Nú sá ég ekki hver átti skotið, var að lesa á skýrslunni. Sjáum við það hérna í endursýningunni. Hvort það ekki bara verið Vilmar aftur. Nei, það var Vilmar sem átti stóðsendinguna. Ég sá ekki hver átti smiðshöggið hins vegar. En ef við höldum áfram með skýrslu Njarðvíkur, þá er númer 19 Bjarni Týr, 55 Steinar Bjarki, 57 Gabriel Eli, 49 Páll Björgvin og Ingvar Valur er númer 69. Það eru hattarmenn frá Egilsstöðum sem hafa byrjað þennan leik virkilega vel. Þeir eru ekki komnir hérna í einhverja slökunarferð. Það er alveg á hreinu. Hérna koma Njarðvíkur menn með langan bolta og eru komnir hérna 2 og 1. Og nei, vinna vel tilbaka hérna hvítklæddir. Gera þær hér flott vörn hérna. Já, Alexander tók síðan bara á rás. Hann er stöðvaður. Hörku sprettur og sendingin inn í, og hvað gerist hér? Hann er með boltan, setur hann framhjá, ég veit ekki hvort hann ætlaði að skjóta að senda þarna. En framhjá fór hann. Óheppnir hérna að bæta ekki við bara 3. markinu strax. Njarðvíkurmennirnir eru stöðvaðir. Hörku skot, en glæsilega varið. Nú er ekki alveg viss hver þetta er í markinu. Hjá Njarðvík. En glæsilega var það. Það Njarðvíkurmenn á langan bolta eru stöðvaðir. Hann ætla að skjóta hérna. Hann Heiðar og ætla að skjóta. En mista hann aðeins svo langt frá sér og datt síðan með hendurnar á hann. Og er inn. Hérna er Heiðar kominn aftur með boltan. Missir hann
Alexander tekur á rás. Hann stöðvaður. Flott vörn hann í Árna Degi. Njarðvík langur bolti hérna. Gabriel Eli hérna. Hörku tilraun hjá Ingvari. Gabriel Eli átti þarna langan bolta. Hvort það var ekki Ólafur Dalberg sem fékk hann. Fann Ingvar sem átti hörku skot en Benedikt í markinu varði vel. Í hornspyrna sem grænklæddir eiga. Kemur hérna hár en yfir allan pakkan. Kemur hérna langur en ætla að leiða markvörð. Er eitthvað smá tæpsending þarna en gengur. Árni Dagur með boltann. En flott pressa hjá Ingvari. En kemst ekki lengra. Flott sending, Vilmar eldan en stöðvaður. Eyþór hörkuspretti nær boltanum fyrir og hann endar inni bara. Hörku mark þarna. Sá ekki hvort hann átti viðkomu í varnarmanni hérna. Bjarni Týr held ég þetta sé í markinu. Náði allavega ekki að verja þetta hörku tilraun hjá Eyþóri. Leikurinn kominn inn aftur á stað. Eyþór reynir aftur fyrirgjöfina en Bjarni handsama þennan. Flott pressa á hattarmönnum en Njarðvík leysir úr því. Aukaspyrna á bakhrinding. Menn alltaf taka hann langan. Kemur hér en það sé ekki Árni stöðva þetta. Innspark sem Njarðvík á. Hvítglæddirna reynir sendinguna en undir Vilmar en það er ekki verið Páll þarna í vörninni, sýndist mér vandanum vaxinn. Og þetta menn þurfa að stoppa áður að byrja innsparkið. Árni Dagur með langan en Bjarni næra handsaman. Hattarmenn sem pressa þetta vel hérna, kemur sendingi fyrir. Það er flotti taktar hérna hjá Hákoni, fíblaði varnarmanninn. Sendingin beint í hendurnar á Bjarna. Mikið kapphlaup. Bjössi lætur boltan fara á Benedikt bara.
Nonni síns mér hann bar boltan upp, fær hann aftur. Hún langar að skjóta, gerir það, hörku tilraun í samskeytin bara. Og þaðan í innspark. Hörku tilraun hann hjá Nonna. Small bara í samskeytunum, innvildan ekki. Bankaði bara á dyrnar. Njarðvík að spila hérna út frá varninni. Pínu hérna fram og tilbaka akkurat núna. Njarðvík hérna reynir hörkusprett en vel varist hérna, sá ekki nákvæmlega hver það var. Og hérna endar þetta í hornspyrnu. Jú, var hann Bjössi. Hann var vandanum vaxinn hérna í vörninni hjá hvítklæddum. Boltinn endar síðan í hornspyrnu hinum megin fyrir Hött Egilsstöðum. Kemur hérna fyrir og Árni óheppinn hérna. Hvað er að gerast hér? Njarðvíkumenn. En Hattamenn eru ólsegir og hörkuskot þarna en framhjá fóran. Hvítklæddir hafa engan áhuga á að hleypa Njarðvík upp völlinn. Bara ekki nokkurn einast áhuga. Flott spil og Bjössi með skotið aftur framhjá. Allt í lagi að reyna þetta. Hörku fót. Það bara að stilla miðið örlítið. Og þetta koma þeir aftur en Bjarni vandanum vaxinn í markinu. Setur hann síðan hérna stutt. Og svo langur upp miðjuna. Bjössi, hann er allt í öllu núna. Og Hattamenn fá innsparkið. Gerist hér boltinn aðeins í loftinu og innspark sem Njarðvík á. Ingvar Valur ætlar að taka það. Hattamenn voru kannski aðeins á nálægt þarna en nær að koma með sendinguna langt fram. Gerist hér Árni Dagur undir mikilli pressu, losar pressuna en missir hann aðeins frá sér. Innspark. Þarna Ingvar finnur hérna Steinar Bjarka en hann mista hann út af Steinar Bjarki, hann neitaði og setti boltan í markið en dómarinn var búinn að flauta í flautuna. Innspark er það. Árni Dagur finnur Eyþór. Það er að taka aftur, boltinn var á Siggi. Dómari bendir á að boltinn þarf að vera alveg stopp áður en innsparkið er tekið, hvort sem þú ætlar að rekja hann inn á eða senda. Með allt í teskeið, Siggi. Flott spil hjá Hetti Hattarmönnum. Nonni með hann úti vinstra megin. Kemur fyrirgjöfuna. Hvað endar þessi? Í markspyrnu. Fer dómari leiksins líklega
að flauttaka á hverju og hér gerir hann það. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já. Þá erum við komin aftur. Já, nú erum við komin aftur. Byrst afsökunar á þessu. Sýnist að vera hérna hotspyrna. Tekur hann með vinstri. Hvar endar þetta? Þetta endar í stönginni. En síðan er það Bjarni sem handsamar þetta. Öruggar hendur Bjarna. Þá geta Njarðvíkingar hérna sótt hratt. Og komnir hérna 2 og 1. En vel unni tilbaka hjá Árna. Virkilega vel gert þarna. Hann var ekki farinn allir út af. Ég held að þetta sé rétt hjá dómaranum. Gerist hér. Stöðvaður Bjössi. Gerði það. Langur, hvað endar þetta? Þarna var það Páll Björgvin í Njarðvíkurliðinu sem stóð öruggur aftast, stöðvaði þetta. Veit ég ekkert hvað er að gerast. Jú, boltinn er þarna kominn. Þarna einhver misskilningur hjá Njarðvíkurmönnum. En vinna boltan aftur. En sem fyrr standa þér þéttir þarna aftast. Hérna er Hákon á spretti. En Hörsku góð vörn.
Stefán Óli. Alexander með hann langan, aðeins of langan. Alexander hreinsar allt upp núna. Og ekki neina vandræði með það einhvern veginn. Það er stór og stæðilegur, sterkur. Þarna kemur hann erfið bolti fyrir Benedikt þarna. Koma hattarmenn, Vilmar með hann fyrir og endar hjá Hákoni. Og Hákon klárar þetta lista vel. Fagnið gott. Virkilega vel klárað og staðan er 4-0. Þurftum að gefa kamerumanninum aðeins að borða. Villi kamerumaður búinn að standa á vaktina núna eins og klettur. Hann er skotna að næra sig. Hérna kom Hattarmenn með hörkuskot og það er bara mark. Eyþór, þessi löpp á Eyþóri er í rauninni stór hættuleg bara. Og hann setur hérna 5. markið. Virkilega vel skotið. Fullir það engin markmaður að þið varðið þetta. Þetta kom það að staðinn aftur. Nonni vinnur hann strax aftur og hann vill skora. En vel varist þarna. Sýndist vera Gabriel Eli. Já, Gabriel Eli var það sem að stöða þetta hérna. Þetta kemur hörkuskot. Það er vel varið. Og svo sendingin fyrir. Hvað endar þetta? Skalli. Mikið darraða dans hérna. Mörkingar komið sér frá í bili Bjössi. Setur hann fastan fyrir. Hákon. Og hérna náður að hreinsa þetta. Heiðar hjá Hetti var hérna með bæði skot og síðan skalla stuttu seinna í öllum þessum darraða dans. Hérna lúmsending hérna Nonni, flott pæling, Hákon náði bara ekki alveg til hans. Spark, Hattarmenn eiga. Langur innspark sem Hattarmenn eiga aftur. Núna bara aðeins aftar á vellinum. Taka sig inn á rás. Og skottilraunin framhjá. En eru Hattarmenn bara búin að stela boltanum. Komið hann hérna fyrir. Nonni tekur vel á móti honum og skorar. Nonni tók lista vel á móti þessari sendingu þarna.
kláraði mjög yfir við að 6-0 staðan orðin. Mikil barátta. Já, flott sending. Það dálítið hérna einn bara á móti öllu hattaliðinu. Mátti alls ekki við marknum hana. Flott pressa í Yngvari. En leysa þetta Nonni. Skemmtileg fótavinna. Og sendingi fyrir. Hvað endar þetta? Endar frammi á Yngvari og Yngvar ætla að gera þetta hann að náða honum fram hjá fyrsta varnarmanni. Þannig að stöðvaður af öðrum. Þarna hörku skot frá Hákoni. Hákon skorar. Heiðar féll þarna við í baráttunni skömmu áður. Meiddi sig smá. En stóð upp. Hattamenn eiginlega farnir að hætta bara að fagna mörkunum. En aldrei að hætta að fagna mörkum. Hann misti Heiðar boltan í hendina. Njarðvík á þennan. Sitjar hérna fram. Bjössi stöðar þetta, finnur Hákon. Hákon ætlar að lauma honum inn á Nonna en vel varist hérna. Yngvar í hörku baráttu, vinnur aukaspyrnuna eftir mikla baráttu við Bjössa. Ég ætla að giska að Yngvar skjóti þessu bara. Gæti trúa því. Kemur hérna skotið. Það endar inni. Hörku skot. Og Njarðvík búið að minnka munin. Sjáum hérna aukaspyrna. Kemur hér smá misskilningur milli varnarmanns og markmanns. Og hann endar inni. Flott skot hjá Yngvari. Njarðvík minka hérna munin. Það hörku sprettur og Heiðari. Vel varið hjá Bjarna. Finnst þess að, já, hann fór vitlaus á línu hana. Hér kemur hornspyrnan inn í. Bjarni slæðir þetta í annað horn. Nú setja þetta út og Bjössi með skotið en í varnarmann. Hvað endar þetta? Jú, annari hornspyrnu. Kemur
Kemur hérna á skallin í nei, í stöngina, út fyrir markspyrna. Hörku skot og mark. Þarna kemur fagnið. Stórkostlegt fagn. Það hafi ekki verið Heiðar með skotið. Hörku skot. Óverjandi. Staðan 8-1 þegar að rétt rúm 1 mínúta er eftir. Hvað gera þetta með hérna Heiðar? Kemur með það fyrir og núna er Árni Dagur sem skorar. Virkilega vel gert hjá Hattamönnum, þeir eru að spila á alls oddi hérna. Það kemur fyrirgjöfin og Árni klárar þetta virkilega vel. Nerukamenn spila hérna. Tilraunin Bjarni Viðar. Og hér flautar Siggi dómari til leiksloka. Lokatölur 9-1. Við komum aftur eftir smástund. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Já, þá erum við komin hérna í grísku deildina. Það er Hafnarfjarðarslagurinn. FH Haukar. FH Kristján Flóki á móti Haukum Jón Bardal. Ég er með skýrsluna
frá leikmönnum Hauka. Fer yfir það svona hvað á hverju. Og hérna hörku tilraun en Alexander í markinu á Haukum varði vel og aftur Alexander markvörður. Þetta var stórkostlegt. Aðri leikmenn hjá Haukum þannig að Aron nummer 1, Arnór 4, Baltasar 9, Gauti 11, Elvar 51, Adam 15 og mertur Jóhann og 31 Sigurbjörn. F-fangarnir að fá mikinn stuðning í stúkunni. Hörku barátta. Mikill sprettur. Sloppir inn í gegn. Með skoti frábær vörn. Þarna var komin auka boltinn á völlinu og allt í ruglinu. Já, búið að flauta. Hann var farin út af. Ég held ég sé ekki með skýrsluna frá F-fæðingum. Finna hana allavega ekki hérna hjá mér. Hér tilraun rétt framhjá. Hörku tilraun. Boltinn. Hvar endaði hann? Endaði á vinnusæðinu held ég, en Alexander, eins og hann sýndi hérna í byrjun leiks, lipur. Hoppaði bara yfir og undir girðingar hérna bara eins og ekkert væri. Og boltinn kominn í leik aftur. Baltasar lúrði hérna inn í. Gerist hér, Haukarnir. En endar markverði F-fanga. Það kemur á langur en gerir þetta frábærlega hérna í vörninni. Sem sé Arnór sýndist mér. Tók hann hana skemmtilega og svo það Elvar sem vinnur aukaspyrnuna. Hárrétt þó svo áhorfendur og stuðningsmenn FH séu ekki sammála. F-fangar með hann langan en alla leið á Alexander í markinu. Skemmtilega gert þarna hjá Haukum. Hörku sprettur hjá Jóhanni og hann enn með hann. Stöðvar á endanum en vinnur innsparkið. Kemur Bjarni inn í bílinn aftur. Tæknistjóri með 2 langa í hana. Það glæsilegt. Meitti sér reyndar þegar hann var að stíga þetta upp í bílinn en
Það er annar mál. Boltinn allaleg yfir á þarnasta völl þarna, sýndist mér. En kominn aftur. Innspark. Sem rauðklæddir eiga. En FH eru komnir hérna. Fínt spil. Og sendingin, en góð vörn hana. Sigurbjörn sýndist mér hreinsaði þennan. Hann er kominn aftur í leikboltinn og hörku tilraun, enda rétt framhjá. Þessi hefði hélt að þessi væri að syngja í horninu. Hérna Jóhann tekur á rás og ætlaði síðan að finna Baltasar þarna inn fyrir, en stóðu vörnina vel þarna F-fangar. Og hérna koma þeir með langan, en þar Alexander mættur og gerir vel og ver aftur. Flottur snúningur síðan hérna hjá Adam, kom honum í burtu í bili og hérna neglir Arnór. Nei, Adam var það upp í loftið. Jóhann, mikil barátta í þessum Hafnarfjarðarslag hérna. Þessar fyrstu 7 mínútur. F-fangar kalla eftir Viktori inn á völlinn. Nú veit ég ekkert hver þessi Viktor er, en hann er vinsæll greinilega. Það kemur langur bolti og Baltasar eftir. Og nær honum, en hann er einn nær skotinu, en rétt framhjá fjærstönginni. Hörku sprettur þarna, náði boltanum. Ætla að setja hann í fjær. Arnór setur hann bara tilbaka. Það er skemmtilegur snúningur í Adam, en hann er stöðvaður. Að fanga með hann. Góð fótavinna hann, það kemur hann sem fyrir, en Haukarnir standa þéttir. Jóhann nautsterkur. Og hörku skot, en Alexander varði mistan síðan frá sér. Endar í hornspyrnu. Kemur hérna hornspyrnan á fjær, skalli og mark. F-fangar skora. Komið eftir á stað hérna, búið að vera hörku barátta hérna. Hörku tækling, lögleg var hún. Haukarnir eiga þennan. Haukarnir aftur. Adam. Aftur fá Haukarnir innspark. Sé ekkert hvað er að gerast þarna, en hérna kemur boltinn fyrir. Hornspyrna.
Hann sýnist mér sem er að taka hotspinnu hérna fyrir koma þessu í burtu F-fæðingar. Kemur hér sterkir hérna F-fæðingarnir stöðu þetta. Stutt spil, Haukarnir pressa vel. Hérna ná F-fæðingar aðeins að losa pressuna, nei. Eða hvað? Hörku sprettur en aðeins svo fast. Haukarnir eiga þennan. Þér Adam. Einhver misskilningur virðist vera hver á að vera hvar hann í F-liðinu. Kemur hérna langur. Ætla að taka hann í fyrsta. Gerði vel hérna í vörninni. Kemur Jóhann. Spretti stöðvaður. En hann hættir ekkert Jóhann. Hann hefur nú sýnt það. Hann hefur engan áhuga þegar hætta. Hann steig hann óvart. Ég myndi segja hann hafi stíðið óvart á hann í baráttunni. En F-fæðingurinn svo sem bara var ekkert að kvarta of. Hélt bara áfram. Eða hvað, hann er komin einhver smá æsingur. Eitthvað lítið fótbolta akkurat núna. Aukaspyrna eða er það bara einspark? Já. Hann ætlar að setja hann upp í hornið en aðeins og fastur. Alexander með markspyrnuna. Spilið hérna Arnór, pressaður. Mikil pressa sem F-fæðingarnir að setja núna. Sé ekkert hvað er að gerast þarna í hondinu. Sé ekki nokkuð skapaðan hlut. Það kemur á langur. En F-fæðingar sem fyrr stöðu þetta. Gauti var hérna við það að sleppa í gegn. En þessi sending eða skot fer í hliðarnetti. Markspyrna. Alexander tekur. Ætla að setja hann aðeins lengra. Slapp með það. Hörku barátt í þessu. Já, einhver slasaður hérna. F-liðinu hann fengið eitthvað högg. Þjálfari F-fæðingar kemur hlúa að honum. Fyrir bara hérna stystu leið. Veit ég hvort að Siggi hafi dæmt aukaspyrnu eða jú, hann gerði það nú. Kemur hér, ég held að hann setja hann bara markið, gæti trúa því. Kemur hérna á fjær, rétt yfir samskeytin hérna á fjær.
Spila þetta stutt, Aron. Hvað gerir þetta? Ætlar að setja hann það yfir, þvert yfir. Gekk ekki að fá aðra tilraun eða hvað. Adam. Skemmtilega gert. Hvað ætlar að gera núna? Þarna þurfti einhver að skjóta bara markið. Ætlaðu sér aðeins svo mikið. Gauti og Baltasar þarna sýndist mér. Þannig kemur Arnór, reynir síðan skotið. Óöfinn. Sigurbjörn þarna með tilraun. Og þá flautar dómarinn til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu. Já, við erum komin inn aftur. Ponchoið að fara á. Ponchoið að fara aftur á hérna kameruna. Verið stefna í rigningu enn eina ferðina. Sé ekki alveg, jú það aukaspyrna hérna, misti að því. Var að klára kaffi og krósant hérna í leikliðinu. Það kemur hann, Alexander. Við erum þetta vel. Og hérna fer boltinn bara inn fyrir hörkusprettur hjá Gauta. Markverður F-fanga vel vakandi. Gera F-fangar hér. Tökumaður er tilbúið með Ponchoið. Hann finnur lyktina þegar rigning er á leiðinni. Segir að sé á leiðinu ausandi. Kemur einna hörku til raun.
Haukarnir. Sigurbjörn, hörkuspretti og fær aukaspyrnuna. Náði þarna að koma sér með boltan og fram fyrir varnarmanninn á þessum spretti og niðurstaðan yfirleitt aukaspyrna þegar svoleiðis ber að. Þetta er alveg skotfæri, myndi ég segja. Gíska að reyna að setja hann á markið, vonum litla snertingu eða bara beint í markið. Bjarga þarna á línu og þá koma F-fæðingar, skyndisókn eitthvað, nei. Aron vel vakandi aftastur þarna. Hotspyrna sem Haukarnir eiga. Hér kemur hérna inn í og hvað endar þetta? Fór á hausinn á Arnóri, sýndist mér þetta að vera, en yfir markið. Adam stöðvaður og F-fæðingar með hann. Hvað ætlar hann að gera? Nei, Aron stöðvar þetta. Mikið hérna fram og tilbaka akkurat núna. Lítið til að lýsa, en hérna kemur Arnór. Fann Baltasar þarna sem ætlaði að setja henni fyrsta yfir. Gekk ekki. Sigurbjörn. Fá hérna, er að sleppa í gegn eða hvað. Missa hann aðeins þarna til hliðar. Getur komið með hann fyrir. Reynir það en Aron svo veggur þarna í vörninni. Kemur Adam. Hörkuspretti. Og finnur alltaf að finna hérna Jóhann og Jóhann klárar þetta. Skemmtileg skyndisókn þarna hjá Haukunum. Virkilega vel gert á leikmönnum Hauka. Búin að jafna hérna eftir 21 mínútu. Flott sókn og Hafnarfjarðar slagurinn orðinn jafn á ný. Og það er þarna markvörður F-fæðinga. Það var klest eitthvað aðeins þarna saman, hann og Jóhann líklega. Þetta gerist þetta hratt. Nú eru Haukarnir komin með blóð á tennurnar. Fyrst afsökunar ef það heyrist einhver óhljóð hérna. Vindurinn aftur fann að segja til sín. Ponchoið á myndavélinni flaktir eftir því. Þetta koma F-fæðingar. Adam fekk hann í hendina, já. Adam segir öxl. Ég myndi segja Olbogi, Siggi dómari sammála því. Aukaspyrna sem F-fæðingarnir eiga. Kemur þetta bara með skotið, eða var þetta sending?
gerir þetta hann, leggur hann fyrir og þeir skora. Skemmtileg útfærsla þarna á F-fæðingum. Langubolt inn í. Tekur þarna, leggur hann fyrir félagið sinn í fyrsta síðan tilbaka. Sem tekur hann og skorar auðvelt mark. En ég ætla að giska að þetta hafi verið af æfingasvæðinu. Og heppnaði svona líka listavel 2-1 eftir 23 mínútur rétt rúmar. Nóg eftir þessu. Jóhann. Enda þetta sá það ekki alveg. Adam hérna. Finnur Jóhann. Jóhann stöðvaður í bili. Ætla að setja hann yfir, gekk ekki vindurinn eins og ég segi, fann að segja aðeins til sín hérna inn í bílnum hjá okkur. Vonandi er það ekki að trufla ykkur of. Hörku barátta. Dómarinn dæmir ekki. Stöðvaðir að fá hörkuskot rétt yfir markið. Fangarnir freista þess að bæta í. Nei, Haukarnir segja nei, nei, nei. Og þetta er Jóhann að sleppa í gegn eða hvað. Stöðvaður. Stíga á hann að fær aukaspyrnu. Áhorfendur segja þetta leikharðskap. Ég segi bara bull. Stígur augljóslega á hann en það fann hann fyrir þessu. Jóhann hörku barátta þarna við markið. Jóhann hamrar hann inn í pakkan. Endar og bjarga þess á línu. Hotspinna. Það er orðið ansi dimmt yfir hérna. Viðaukuðirnir neita að ákveða sig hvernig þeir vilja hafa þetta hérna. Kemur hotspinnan. Leita á Jóhanni. Og þarna, hvað endar þetta? Haukarnir meðan Adam. Meðan þá ætlar að skjóta. Vel varist hjá F-fæðingum. Þetta innspark eða hotspinna líklega. Kemur hérna, nei, fer aftur fyrir. Hittar hann ekki nógu vel. 3 mínútur eftir, staðan 2-1 fyrir FH. Nógu tími fyrir mörk. Hvort sem það er að bæta í eða jafna. Eða jafna og komast yfir. Hver veit? Það koma að fanga með langan. Fer hérna á Arnór í Haukaliðinu.
Svo stöðva hann síðan. FH eru þá komnir hérna 3-2. Finnur hann félaga sinn hérna með skoti. Ætla að taka hann innanfótar. Nei, ekkert innanfótar, utanfótar. En framhjá nærstönginu fór hann. Alexander Adam missir hann aðeins frá sér hérna. Fangarnir ætla að taka á sér. Hann missir hann aðeins frá sér líka. Jóhann tekur á rás. Hann stöðvaður í þetta skipti. Mikil barátta, Haukarnir fá innsparkið. Fangar koma þessu hérna frá markinu sínu aðeins. Dettur hérna en Haukarnir redda sér. En innspark sem F-fangar eiga. Tíminn vinnur með þeim. Haukarnir hins vegar pínu að flýta sér, vilja að jafna. En nú fer hver að vera síðastur og setja mark sitt á þennan leik. Adam finnur Baltasar. Lítið eftir hann á skotið en vel varið. Þarna fór kurr stuðningsmenn F-fáinga hana. Og það komið stress. F-fáingar vilja halda boltanum þarna megin á vellinum akkurat núna. Gerist hér, Haukarnir síðasti séns. Færa hann í andlitið opinn. F-fangar virðast alla sigla þessu eða hvað. Skotið yfir. Og það var það síðasta sem gerist. Loka tölur 2-1. Við tökum okkur smá pásu og komum í næsta leik eftir smásund.
Já, þá erum við komin í næsta leik. Við erum komin til Japan. Það er Stjarnan 8. Samherjar Mbappe. Og leikurinn er komin í gang hérna hjá okkur. Það er Stjarnan sem er hér með boltan. Já, hér er Stjörnumenn inn á teiginn. Samherji hreinsar þetta og hér er brot. Rétt fyrir utan teiginn. Sindri tæknimaður leitað skýrslu Samherja. Gæti verið að nafnið hans hafi tekið hana með sér eftir lýsingu á hann. Hér kemur skotið en það er yfir markið, fínasta tilraun. Kemur Samherji. Langur bolti hérna fram en sjáu þessu Stjörnumenn. Hörku barátta svo hérna inn á miðjunni. Og hvað enda þetta? Á Stjörnumenn enn með hann. Koma hér en þessi aftur fyrir. Ætla að reyna að þræða hann hérna. Gekk ekki. Og vel varið þarna markinu. Og kemur Samherji. Og barátta hérna á miðjunni. Stjörnumenn vinnan hér aftur. Koma hérna inn á teiginn, komnir í skotið og það er mark. Fyrsta markið komið. Það er Stjörnumegin. Frábærlega gert þarna. Bara sjálfur inn á teiginn og klára þetta svo virkilega vel gert þarna. Stjarnan komið í 1-0 hér. 4 mínútur búin að nóg eftir. Stillir Samherji hér upp. Erfið bolti hér og Stjarnan vinnur einsparki. Það er smá tími í þetta hérna, vel unnið á Samherja. Svo skot hér en það er vel varið í markinu. Svo langur bolti hérna fram. Það rendar þetta alla leið á markmann Stjörnunnar hinum megin. Og kemur Samherji háa pressu hér. Og Viktor hérna fyrir Samherja. Boltinn unninn á honum í vörninni hjá Stjörnunni hérna. Þá kemur Stjarnan. Hún er inn
inn á teginn og skotið, frábærlega varið. Sé aftur fyrir endurmörk eða hvað. Nei, ennþá inn á. Bolti fyrir, ennþá inn á. Vill ekki út af, jú, hér fer hann út af. Línudans. Kemur aftur langur hérna fram. Og Stjarnan vinnur hann hér. Þessi hér út af. Kemur Stjarnan hérna rétt fyrir utan teginn, frendingin inn á teginn. Missir af honum en nær honum í annari tilraun. Það að leggja hann félaga sinn hann úti en góð vörn. Já, Samherja. Kemur Stjarnan. Finnum enga skýrslur hér, þannig að við reynum bara að lesa eins og við getum aftan á treyju leikmanna hér eftir bestu getu. Ekki Samherji sem á þetta innspark, sýnist það já. Já, það kemur hér. Koma hérna upp vinstra megin Viktor. Vel gert hjá honum. Næstum búinn að prjóna sig alveg í gegn hérna. Það var tækifæri hinum megin. Nær hann þessu. Gerir það. Nei, hann er að fara út fyrir í innspark. Ég held hann hefði náð að halda þessum inn á. Kemur aftur hér langur fram. En Stjörnum er búin að vinna hann aftur. Pétur finnur félaga sinn hinum megin og hann er kominn inn á teginn og skotið en það er rétt fram hjá markinu. Fínt spil af Stjörnumönnum hér. Stilli Samherji hér aftur upp, spila núna bara frá fyrsta manni og hér er Viktor. Já, Viktor og Pétur í alvöru baráttu hér. Og hvað gerist hér? Já, markmaðurinn kemur út í þetta, reynsar þetta bara í burtu. Sparkið sem að Samherji á hér, boltinn fundinn. Góður varnarleikur. En Stjörnum er búin að vinna hann aftur, aftur hörku varnarleikur hana. En Stjarnan aftur búin að vinna hann nánast samstundis. Sjáu Samherji að þeir snöggir að koma í pressunum leið og þeir tapa boltanum. Og hér er skotið sem var eiginlega bara geggjari sendingu. En þessi aftur fyrir sá ekki hlaupið þarna fjær. Þetta hafði ekki bara verið geggju sending. Var hreinlega sá ekki hlaupið. Og hér er tækifæri, hún missir hann, óheppinn þarna. Svo langur hér, næstu í sloppnar í gegn hann í framlínunni. Og bara þessi eini varnarmaður eftir, en hann náði honum, það er nóg.
Glæsilegu varnarleikur hér, þá geta Samherjar sótt hratt. Gera þeir hér. Að vinna hér innsparkið. Kemur Samherji hér, en missa síðan boltan. Koma Stjörnumenn. Hér bara skot utan að velli, frábærlega varið. Og svo bara annað skot hér, en þetta vel framhjá. Hér langur fram, náðu að nýta þetta. Kemur skotið, já, þessi er inni. Frábært skot hjá Stjörnumönnum. Þessi liggur hann í horninu. Frábærlega skotið þarna. Leikurinn kominn aftur í gang hjá okkur. Á þetta innspark, það kemur hér, fínn varnarleikur hjá Stjörnunni, en strax kominn í pressuna, en það sýnist að vera Viktor stenda aftan á hann fyrir Stjörnuna. Hornspyrna er það. Kemur boltinn inn á teiginn, hvar endar þessi skoti, frábær varnarleikur. Og hvar endar þetta aftur í skot, en hann verður þetta í markinu. Glæsilega gert. Langur hér fram, koma í pressuna. Hér er tækifæri, en hún er elt uppi. Ég held hún væri alveg sloppin í gegn hana. Gerði vel, köttaði þarna inn. En boltinn tekinn af henni þarna. Ögur stundu. Smá gleyma aðeins að tala saman hann í vörninni, en vel varið. Ég veit ekki, sá ekki hvort það er innspark eða horn, meðan við hvað allir eru að flikkast inn á teiginn.
ætla ég að giska á hornspyrnu. Kemur spyrnan en þessi bara beint út af. Nýti dómarinn tækifærið að flauta til hálfleiks hjá okkur. 2-0 fyrir Stjörnunni. Komum með annan æsi spennandi hálfleik eftir örskamma stund. Hápressa hér hjá samherjar sem eiga þetta. Pétur kemur og tekur þetta af. Fínir taktar hér hjá Pétri. En hér kemur Stjarnan. Elías inn á völlinu með skotið yfir markið. Kemur boltinn, skallaði þetta þarna. Stilla hér í skotið, frábærlega varið, fylgjum eftir, önnur frábær varsla. Hvar endar þetta? Hvað er að gerast þetta? Og þeir skora á, ég ætla að fara að segja, 2 dúndu markværslur þarna. Og þeir skora hér 3. markið. Alvöru klafs þarna inn á teignum. Sem enda með gamla góða pottanum inn. Kemur Stjarnan. Kemur hérna inn á teiginn, en vel varið þarna í markinu. Og
Og svo er skotið rétt framhjá. Fínasta tilraun hjá Stjörnunni. Það hefur verið Vladimir Óli. Og vinna hér boltan en snöggur að átta sig á þessu í markinu. Og hér skotið og það er mark. Frábært skot þarna utan af velli. Æsilega gert. Kemur Stjarnan aftur. Hagnaði beitt hjá þér. Hvar endar þetta? Konið inn á teiginn, skoti frábærlega varið þarna á nær. De Gea varsla með löppinni. Og hér skotið rétt framhjá. Og hér Stjarnan aftur inn á teiginn. Skotið, stöngina. Og í innkast. Kemur innsparkið á, pota þessu síðan aftur fyrir og það er markspyrna ætla ég að segja. Og hér er tækifæri fyrir Samherja. Sleppa í gegn hér eða hvað, fínn varnarleikur. Já, hörku barátta hér. Nára Vladimir. Er inn á völlinn. Langar í skoti, setur hann á félaga sinn. Framlengir út á hægri kantinn. Já, góður varnarleikur hjá Samherja þarna. Og hér skotið yfir markið á óhefni þarna. Hálofta bolti hér. Hver vinnur þennan? Hörku barátta hér. Boltinn kominn hérna yfir á völl 10. Við erum á 8. Bolti fundinn, komin í leik. Skotið, þessi örugur í höndum markvarðar Samherja.
Vel gert hér, koma hérna upp hægra megin. Hörkusprettur. Og næstu í komin í gegn hana. Stoppar á síðasta varnarmanni. Og hér það slotnar í gegn, hvað gerir það hér? Skotið, en kemur hann vel út úr markinu. Og handsamar þennan góð sókn hérna hjá Samherja. Stungusendingin inn fyrir. Það vantaði hársbreytina upp á þarna. Kemur Stjarnan hinum megin. Flottur snúningur hér en aðeins svo þungt touch missir hann út af. Flott. Vel gert hérna. Kemur Samherji. En þeir missa boltan. Stjarnan hinum megin. Nægir hann að halda þessum inn á. Nei, örlítið á langu bolti. Gamla góða hársbreytin á tæknimanninu. Boltinn hér inn á teiginn og það er mark. Vel spilað hjá Stjörnunni. Vel spilað þarna. Langur hér fram, vel gert. Ára Elías langar í skoti, fer í skotið en þeir henda sér fyrir þetta hann í vörninni. Vel gert. Elías kominn á hann aftur. En hörku varnarleikur í að vinna boltan. Og hér koma Stjörnumenn. Og óheppinn hann að boltinn boppaði einhvern veginn akkurat þegar hann ætlaði að sparkja hann. Hann svona fer undir hann einhvern veginn. Óheppni þarna. Kemur útsparkið, þeir vinna hann hérna rétt fyrir utan teiginn. Og skotið og þessi er inni. Já. Frábærlega spilað hjá Stjörnunni þarna. Og klára þetta með marki. Kemur Samherji. Vladimir vinnur boltan, hann fer í skotið hérna langt fyrir utan en öruggur með hennan í markinu. Og allir komnir í vörn hjá Samherja og hér er skotið slána hjá Elíasi. Hörku skot. Og Samherji á þetta innspark hér. Og hér er mark. Réttaminn leit á skjáinn. Og kom mark hjá Stjörnunni. Veist afsökun á þessu. Rétt leit á skjáinn hérna. Sjáum þetta í endursýningu hins vegar.
Gíslimir langar í skoti, leitar að því, finnur það ekki, góð vörn. Á flott vörn hérna hjá Samherja. Og boltinn inn á teiginn og hvað endar þessi? Ná að hreinsa hann vel gert og geta þau sótt hinum megin. Og hér skoti frábærlega varið. Hornspyrnan. Inn á teiginn og yfir alla pakkan. Markspyrna hér. Kemur hérna langt upp völlinn en enginn þar. Og hér skoti, frábærlega varið. Á góðu vörn hér tækifæri. En kemur honum ekki alveg hann yfir. Og hér geta þið sótt hratt. Hvað gera þið hér? Stjarnan á þetta einspark. Hér skotið fram hjá markinu. Og þá nýtir dómari tækifæri bara til að flauta af þennan hörkuleik hérna hjá okkur í japansku deildinni. Við komum eftir smástund með næsta leik. Já, þá erum við komin hérna og höldum áfram í japansku deildinni. Núna er það lið K.A. Harpa Jó á móti Gróttu Björgvin Brimi. K.A. stelpur í sínum hefðbundnu gulabúning. Gróttumenn í bláa. Með neina leikskýrslur hérna en reynir nú að skila þessu til ykkar almennilega. Það eru Gróttu strákar. Góð vörn. Fer í innspark. Gróttu á.
eru ekkert að flýta sér að þessu. Til hvers að vera að gera það. Ásiki dómari vill að þetta sé endurtekið. Sennilega lyft boltanum aðeins. Kemur hér annari tilraun en Káastelpur bæja hættin og frá eru núna í miklum kapphlaupi. Missa hann aðeins svo langt frá sér þarna. Mikil barátta hérna í upphafi leiks. Kemur markverður Gróttu hérna. Gerist hér. Káastelpur ætla að koma þess vegna frá Gróttu menn komast í þetta en endar hjá markverði Káa. Langur meðan aðeins tilbaka hérna þegar byrja spilið. Missa hann aðeins hérna, góð barátta hjá Gróttu strákum. Sé ekkert hvað er að gerast þarna út í horni. Góð vörn og handsama boltan hann í markinu. Spila þetta stutt út frá marki. Ætla að fara hann upp kantinn, áhorfendur aðeins og nálægt vellinum mínum mati. Afsaka vindhljóðan hérna koma Káastelpur. Hörkuskot en framhjá Sóley sýndist mér þetta vera ekki alveg viss á öllum nöfnunum í þessu liði. Hjá okkur Káamönnum. Vel vera að ég klúðri því eitthvað, kemur bara í ljós. Hérna Gróttumenn að sleppa í gegn, hörkufæri, en vel varið. Gróttumenn stelunum hérna eru komin í dauðafæri og skora. Þarna skilaði pressan hjá Gróttumennum sér. Stálu boltanum, skora. Staðan orðin 1-0 eftir 5 mínútna leik. Aðeins og fastur fram. Þetta er í innsparki fyrir Gróttu. Þetta Káalið vann fyrsta leikinn í þessum riðli 7-0 á móti Vestra. Gróttustrákar unnu á sama tíma Völsung 6-0. Þetta eru 2 hörkulið sem eru að mætast hér.
Káastelpur, mikil barátta, það eru komnar hérna 3. Kemur honum inn í eða hvað? Gerir það? Nei, nær honum ekki almennilega fyrir þarna, fyrir í hliðanetti. Markspyrna og marki í Gróttu. Tóku stutt og voru fljót til að taka þetta og eru að koma hérna fram. Góð vörn. Koma Káastelpur. Fá truflun hérna inn í bílinn. Bæklaði lýsandinn er mættur og þá trufla mig hérna í Gróttum en bæta við marki. 2-0 er staðan. Káastelpur því ekkert að gefast upp. En Gróttumenn hafa engan áhuga að hleypa Káastelpunum inn í leikinn. Þannig að þetta verður spennandi restina. Geta alveg lofað ykkur því. Það koma Káastelpur. En góð vörn. Gerist hér skotfæri, skotið en vel varið. Gróttumenn aftur hérna, þeir komið í færi og þeir skora. Bæta við hérna 3-0. Níu mínútur komnar á klukkuna og staðan 3-0 fyrir Gróttu. Káastelpur hörku sprettur en þeir eru mjög sterkir hérna aftastir. Gróttumenn stóri og stæðilegir í vörninni. Stoppa hvert einast áhlaup. Hvað gerist hér? Nei, en eins og ég segi, enn og aftur stöðvar þetta. Barátta. Gerist hér. Káastelpur koma, Hekla. Nei, missir hann. Svo ég segi, Gróttustrákar búin að vera virkilega flottir í vörninni hérna í þessum fyrri hálfleik. Svo áhorfendur voru að segja hérna, þetta er fljótt að breytast í þessu. Það er allt hægt. Gerist hér, sendi ekki fyrir, en aftur fyrir hérna. Sendingin upp völlin gegnum miðuna. Fór þarna í hendi og var nálagt.
Gróttumenn svo sem ennþá með hann bara. Siggi leiðir svo bara að halda áfram. Gerist hér. Koma Gróttumenn hérna, stela boltanum skotið en vel varið. Góð vörn, en Káastelpum missan aðeins og hann þarf sér hérna innspark. Gerist hér, Grótta í færi, skot en vel varið. Smá klaufagangur hérna. Káastelpur spila þetta hérna út frá marki. Kemur með síðan langan hérna, hann svo fastur. Skot laust. Gróttumenn í færi eða hvað. Kemur skotið í stöngina, hann endar inni. 4-0 fyrir Gróttu. Stutt eftir af þessum fyrri hálfleik. Gróttumenn ívið sterkari þessu leik. En eins og ég sagði áðan, þetta eru svona þessi lið unnu bæði sinn fyrsta leik áðan með yfirburðum. Tvö hörkulið. Missir hann aðeins þarna, vinnar aftur skot en vel varið, flott tilraun og þá flautar Siggi dómari til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu.
komin hérna aftur. Seinni hálfleikinn. Villi tökum að fann að dansa. Setja Káastelpunum tilbaka. Gróttumenn komast í þetta. Komum inn í. Hvað gerist hérna? Gróttumenn ennþá meðan bara. Skotið endar í horni. Gerist hér. Káastelpur koma þessi burtu. Sóley með skotið varið hotspilna sem Káastelpur eiga. Kemur hérna út í teginn, reynir síðan að setja hann inn í aðeins og fastur. En komast inn í þetta á skotið en hann samar þetta í markinu. Góð pressa Káastelpum en Gróttumenn er að leysa þetta eða hvað? Nei, setur hann síðan bara í skeytin. Heppnið að boltinn springur ekki bara. Svoleiðis fór hann í skeytina en inn vildi hann ekki. Þröngt færi hérna. Káastelpur með hann. Stöðvar, innspark. Heldur betur Máva árásir hérna inn á völlina akkurat núna. Þeir eru prakkarar, þessi Mávar. Þeir ætla bara að vera með, sýnist mér. Flott fótavinna, kemur boltanum upp í hornið. Hvað svo? Endar í markspyrnu. Aftur eru Káastelpur komna með hann. Það Máva faraldur hérna við völlin. Það er að gerast hérna. Þá koma Gróttumenn og ætla að sækja hratt en það er Íris stöðvar þetta. Önnur tilraun. Káastelpur stöðvar það aftur. Þriðja tilraun. Þá er hann komin í færi. Skot en vel varið. Virkilega vel varið þarna. Koma þessu frá. Fær hann í hausinn. Koma þessu snýma frá. Hörkusprettur. Það gerist hér. Flott tækling. Hotspilna sem Káastelpur eiga.
Spinnan gegnum allan pakkan. Halda þessu inn á og geta sótt hérna hratt. En stöða þetta. Geta komið en mikilvæg vörn hana Gróttunni. Íris stöðar þetta í bili. Gróttumenn baráttu klæðir vinna horn. Kemur hérna inn í boltinn laus í tegnum og hann saman. Setur niður, spila stutt. Góð pressa, endar með markspyrnu, já. Færi hérna hjá Gróttunni. Nei, góð vörn, endar með markspyrnu, sýnst mér. Koma Káastelpur og hörku spretti en missir hann aðeins svo langt frá sér og markvörður Gróttu manna velvaknandi. Tóldi hérna fram og tilbaka akkurat núna. Ekki halda þessu inn á innspark sem Gróttumenn eiga. Þér góð pressa. Náður að koma sér inn í færi eða hvað, nei. Enn og aftur standa þeir vel í vörninni. Boltinn komur hérna inn í teginn, nei, verður ekkert á þessu. Káastelpur komast inn í þetta hérna. Þetta segja akkurat núna mikið barátta bara báðum liðum. Setjum tilbaka.
Komin í teginn, Gróttumenn, hvað gerir þeir? Hörku til skemmtileg taktar þarna og reynir bara aftur eitthvað bakvallspyrna og vel varið. Hann reyndi þetta einu sinni, klikkaði, reyndi þetta aftur. Kemur hérna inn í á fjær, skot og mark. Gróttumenn bæta hérna í hérna koma Káa-stelpur, freista þess að minnka munin hérna. Finnur félag sinn, já. Og skotið framhjá. Koma Káa-stelpur með skotið. Vel varið. Færi og rétt framhjá. Flott spil þarna hjá Káa-stelpum. Sitja rétt framhjá. Óhefnar. 2 mínútur eftir að þessu. Grótta að vinna 5-0. Hérna góð pressa. Vinna hornspyrnuna. Kemur hérna yfir allan pakkan. Koma Gróttumenn. Innspark. Koma boltanum inn í eða hvað. Gera það í annarri tilraun og vinna hornspyrnu. Ætlar enginn að taka, jú, boltinn og vera að leita að honum. Hérna er hann mættur. Þetta er sennilega síðasta sem gerist í þessu leik. Kemur hérna gegnum allan pakkan. Haldon vinna á og bæja hættinu frá. Skotið framhjá. Og þá flautar Siggi dómari til leiksloka. Komum aftur með næsta leik eftir smástund.
Já, við erum hérna í grísku deildinni með Breiðablik Höskuld á móti Afturölding Elmar. Ég er með leikskýrslur á báðum liðum og les þær upp hérna á hverju. Leikur í grísku deildinni, ef ég sagði það ekki áðan. Hérna eru við að fá hotspyrnu Afturölding. Les skýrslurnar upp eftir smástund. Leyfa þessu hotni að klárast. Kemur hér en hreinsað og skotið yfir. Þá fer ég yfir lið Afturöldingar. Þar er Ævar Freyr nr. 6, Aron Einar nr. 88, Askur 68, Fróði er markmaður nr. 46, Hinrik nr. 7, Jón Heiðar 14, Kristinn Ari 17, Magnús Ingi 66 og Viktor Gauti 19. Hérna eru Blikarnir komnir í færi og hann endar inni. Þetta var pínu sirkusmark einhvern veginn. Blikarnir skora og það var jú, það var Bjarki Valdimann sem skoraði. Ég fer yfir skýrsluna hjá Blikunum. Það var þannig að Viggo Orri er markmaður, Aron Darri nr. 4, Tómas nr. 33, Jón Daniel nr. 9, Andri Þór nr. 17, Brimir nr. 4, Bjarki Valdimann 21, markaskoraðinn Kristófar Atli 7, Ragnar 7 líka og Eddi eða Eðvald Atli nr. 8. Ég reyni að skila frá mér þessum 2-7 almennilega. Ef ég ruglast þá vonandi fyrirgefa þér með það. Það eru Blikarnir sem leiða þetta. En aðeins 3 mínútur búnar, nóg eftir af þessu. Smá slasaður hérna við hliðarlínu. Pínu lítið pláss hérna við hliðarlínuna. Það er 2 vellir hérna hlið við hlið þéttir. Hérna kemur boltinn í leik. Fer á Viggo í markinu sem setur hann fram. Hérna eru Blikarnir komnir. Færi skotið í varnarmann og í horn. Hérna eru 2 í Afturöldingaliðinu í peysum, þannig að erfitt að vita hvor er hvað. Gæti reynt að nota útilokunaraðferðina eitthvað. Sjáum hvernig það gengur. Hérna er hotspyrna á hættulegum stað fyrir Blikana. Setur hann bara ofan að slanna hana. Afturölding á þetta aftur. Spila hérna þrýtningin. Viggo kemur hérna út úr markinu. Blikarnir bæja hættinu frá, eða hvað? Jú, gera það hér. Í bili í það minnsta. Góð vörn hjá Andra. Innspark sem Afturölding á.
Blikarnir sótt hratt. Og færi hérna, reynir sendinguna. Hver var það? Það var Eddi, ætlaði að finna, hann með syndist Kristoffer. Held ég sé búinn að finna út hvor er hvað í 7 leiknum hjá Blikunum. Hér hann að hotn og stór hættulegum. Hvað gerir hann hér? Setur hann niðri. Þetta er eitthvað æfingasæðinu líklega. Hérna kemur hann fyrir síðan. Fót til Arons Darra en náði ekki að hemja boltan. Innspark sem Blikarnir eiga að taka það hér. Þarna Ragnar. Lúmst þarna. Jón Daniel náði að setja hann á markið en vel varið og Fróða í markinu. Það kemur afturhalding. Viggo kemur þetta langt út á móti. Skotið. Það var Jón Heiðar í færi. Viggo komur hérna vel út á móti. Jón Heiðar náði skotinu yfir hann en yfir markið líka. Gusta aftur. Gerist hér. Flott sending, flott spil. Færi á Blikunum eða hvað? Nei, góð vörn. Í sníkjunni, Blikarnir komast inn í þetta. Flott sending og vel klárað. Blikarnir komnir í 2-0. Jón Daniel lætti honum hann inn á Ragnar sem kláraði þetta undir Fróða í markinu. Blikarnir komnir í 2-0. Andri Þór hreinsar þetta. Viktor Gauti var fljótur að taka sprettinn að sækja boltan yfir á næsta völl. Það er Gensi tilbúinn að taka innsparkið. Kemur hann hérna alveg yfir. Gerist hér, Jón Heiðar með hann. Hann er stór og sterkur, ætlaði að tróða sér bara hann í gegn en við stöðvaður. Hotspinna sem Viktor Gauti ætlar að taka. Gerist hér, boltinn á fjær. Nær hann aftur inn í. Hvað endar þetta með skotu? Lúmskot þarna. Það er það Viktor sem átti þetta skot. Mér sýndist það alltaf laum honum hann niður í fjær. En gekk ekki þetta skipti. Gerist hér, Blikarnir koma honum fram, stöðvaður. Magnús Ingi komst inn í sendinguna, kom honum síðan fram. Þarna góð pressa
Ævar Freyr, mikla pressu. Ég ætla að reikna með því að Magnús Ingi sé með sama númer á stuttbuxum og treyjunni. Hann er einn í peysu en er nú með 66 á stuttbuxum. Þarna kemur langur bolti á Jóni á Ragnar. Ragnar fann hann á Tómas og hefur með hann hér. Og Jón ætlar að taka skotið, gengur ekki og þá geta Afturelding sótt hérna hratt. Jón Heiðar með Ævar með sér, missir hann aðeins svo langt frá sér. Viggo kom hann út og svo lendir þeir í samstuði. Hörku samstuð. Jón Heiðar mistar hann aðeins svo langt frá sér. Viggo jafnaði sig þarna og þarna er Jón Heiðar síðan með skotið og Viggo ver. Gerist hér. Andri með bleikhúfuna kemur og fram og hann sloppinn hérna í gegn skítur rétt fram hjá Tómas. Flott skyndisókn hjá bleikonum. Tómas setur hann hérna rétt fram hjá markinu. Gerist hér, Ragnar með góða pressu. Tómas datt þarna eða eitthvað, finnst mér að hérna er komið færi. Blikarnir, Ragnar skorar aftur. Staðan orðin 3-0, sýndist þetta að vera, hver var þetta? Aron, nei Andri líklega, sem lagði þetta upp. Eða hvað? Aron var þetta nú líklega sem lagði þetta upp. 3-0. Og hérna eru Blikarnir bara komnir aftur. 2-1. Tómas með skotið en Fróði verið þetta í markinu. Truflaði með aðeins að Aron og Andri eru báðir komnir með bleikar húfur. Allt í góðu. Vel gert. Glæsileg sending þarna og Jón Heiðar með hörku skot í slána. Þannig að varði þetta líklega Viggo. Eða viðkomið í varnarmann. Hornspyrna er það allavega, segir Gunni dómari. Afturölding. Í hornið, inn í miðjan teiginn, hvað gerist hérna? Markspyrna er það. Hann bara kemur með hérna langaðan alla leið á kollega sinn hinum megin og Fróða. Og hérna myndi Eddi skot löngu færi framhjá fóran. Þá flautar Gunnar til leikhlés. Við komum aftur eftir smá stund.
þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn. Það er Blikarnir sem leiða þetta. Og við komin aftur í færi hérna. Skotið framhjá. Blikarnir komin aftur, Aron. Hörku barátta Aron en þá með það neitar að láta frá sér. Gerist hér. Boltinn lekur bara hérna í gegnum allt. Tómas heldur hann minna á. En góð vörn. Kemur hann síðan hérna langt frá markinu sínu í bili. Aron er komið hann hérna. Kristoffer reyndi þarna sendinguna, gekk ekki, en góð pressa frá Blikunum. Nú er ég komin í eitthvað algjöra vitleysu. Brimir er líklega með bleikhúfuna. Hérna, Jón er komin, reynir skotið framhjá. Viggo var komin út af. Ég gæti verið búinn að vera að rugla. Ég fattaði það náttúrulega ekki, það eru komin tveir. Númer 4 og það er Brimir, númer 4 með bleikhúfuna að sjálfsögðu. Og hérna hörku skot og afturhaldi gera minka munin. Viktor Gauti sýndist mér með þetta hörku mark. Staðan orðin 3-1 og nóg eftir. Brimir vonandi fyrirgefið með það að hafa tekið af sér hérna stóðsendingunni. Hérna er afturhaldi, kom aftur, hörku skot frá Jón Heiðar en vel varið af Viggo. Hérna boltinn fór hérna undir og kominn aftur. Aron Einar býr sig undir að taka innsparkið. Fór hann aftur undir? Nei, fór bara í hann. Viktor Gauti. Það koma Blikarnir með langan. Afturhaldi aftur, hörku sprettur. Fékk hérna högg, mikil barátta, aukaspyrna sennilega rétt. Kemur hérna hörku tilraun í slána og hittir hann síðan ekki. Mikil barátta hérna í báðum liðum. Hörku tilraun hérna beint úr aukaspyrnu í slána. Afturhaldi með skotið en Viggo mandar hann á vaxinu markinu. Setur hann Viggo fram á Tómas. Tómas finnur Kristoffer. Kristoffer er að sleppa hérna í gegn. Ætlaði að fara hérna yfir á hægri löppina, gekk ekki og boltinn var síðan næstu búinn að berast hérna á Jón Daniel en það er svo erfitt og boltinn aftur fyrir. Hér. Nei, gengur ekki. Markspyrnan á marki afturhaldingar.
Kristoffer reyna að búa til setja skotfæri. Jón Daniel þéttir hérna Mosfellingar. Vilja fá vítaspyrnu, ekki svo gott. Gerst hér. Reyna að finna. Það var að fara inn hjá Aron Darri. Náðu ekki að halda hann minna á hann kom honum fram. Þetta flott spil hjá Aftureldingu. Viktor Gauti missir hann aðeins á hann frá sér eitthvað. Góður snúningur. En góð vörn. Mikil baráttu hérna, hörkufæri. Skot hjá varnarmann. Brimir ætlaði síðan að finna Kristoffer hérna. Hörkusprettur gefur hann inn í en hotspyrna. Beint í hendurnar á Viggo. Viggo fljótur. Kom honum fram aðeins ófljótur kannski. En var Aron Einar sem reyndi síðan bara skot í fyrsta þarna á löngufæri. Ekki svo galinn tilraun en framhjá fór hann. Boltinn hérna út af Tómas á hörkuspretti. Bæjar hættinu síðan frá. Kristinn Ari sýndist mér að vera hreinsaði þennan. En hérna Jón Daniel að komast inn í þetta. Flott tækling frá Aron Einari. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Boltinn allavega yfir. Innspark innum megin. Sjáum að Viggo er komin langt út úr markinu sínu hérna. Blikka megin. Tilbúinn. Það sóp upp allt sem kemur hans lið. Þetta er Brimir með boltan. Og flott mark. Brimir prjónaði sig í gegn, fann síðan það er ekki Tómas. Gat ekki annað en skorað. Staðan 4-1 með Blika. Hérna hörkuskot. Það er ekki Eddi með þetta hörkuskot þarna en Fróði varði vel. Mitti sig aðeins Fróði. Harkar það örugglega af sér. Og hérna er Jón Heiðar að sleppi í gegn með hörkuskot og skorar. Sýndist að vera Hinrik þarna sem gerði þetta frábærlega. Kom sér í stöðu til þess að lauma honum inn fyrir á Jón Heiðar sem kláraði. Skoraði á fyrsta tempói. Yfir Viggo í markinu. Staðan 4-2. Hörkuleikur. Nóg eftir. Auka spyrna sem Afturelding á. Og Viktor Gauti datt úr skónum í baráttunni. Slík er baráttan. Sjá hérna hörkuskot í slána. Aftur aukaspyrna í slá frá Aftureldingu. Það gerir hér
aðeins í burtu í bili. Kristófer eldi boltan. Magnús Ingi reynir að koma honum í burtu. Sé ekkert hvað er að gerast hérna. Og Aron Einar kemur þessu á Viktor Gauta. Svo kemur á Jón Heiðar. Jón Heiðar er mikið í sníkjunni þarna fyrir aftan vörn Blikana. Hörku skot og hann skora bara. Viktor Gauti að löngu færi. 4 mínútur eftir og staðan honum 4-3. Þetta var fljótur að hugsa þarna. Hann sá að Viggo var aðeins svona út úr markinu, hamraði hann bara í fjær hornið. Við erum með hörku leik hérna. Fróði velvakandi hérna. Með langan. Viktor Gauti smá ósjálfur viðbröð þarna að tóka með hendinni en hann var á línunni þannig að innspark var það, sagði Gunnar dómari. Rétt metið á honum held ég. Það Brimir Jón Heiðar vinnur hann að stíða þarna á tánna á Jón Heiðari. Algjört óvilja verk en alls ekki gott. Hann er sterkur en Jón Heiðar stendur upp. Blikarnir skila boltanum síns mér bara, eða svona alltaf því. Aron Einar, Eddi, Kristófer. Þeir eru tveir gegn mörgum. Boltan manna fyrir, Fróði slær hann í burtu, kemur Tómas með skoti en það er yfir á byggingasvæði sýndist mér. Við vorum með bolta hérna inni, erum ekki með það lengur. Því miður. Þarna kemur hann. Sýndist að það hafi verið Magnús Ingi sem náði að koma sér inn á vinnusvæði bara og eða allavega yfir og undir girðingar og ná í boltan. Jón hefði búinn að jafna sig. Hann ætlaði að taka bara rás. Mjög direkt. Það er bara að sletta aðeins. Hann ætlaði að koma og finna Viktor Gauta inn í gekk ekki. Viggo kemur þessi burtu. Þá er Kristófer að sleppa hérna í gegn. Gerði þetta vel hérna en vel varið hjá Fróða. Og svo áður afturhaldin komnir allir tilbaka. Og vinna hornið sýndist mér. Aðeins 1 mínúta eftir að þessu. Kom hann í gegnum allan pakkan. Markspyrna. Fróði kemur með hann. Gerist hér. Blikarnir skilur sér tilbaka á Viggo og þá flautar Gunnar Þórir dómari til leiksloka. Við komum aftur eftir smástund með næsta leik. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1.
Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Já, þá erum við komin í leik Keflavík 3 á móti Aftureldingu, nei á móti HK Tumi Þórðar. Hérna erum við að spila í hollensku deildinni. Við skjáttlar ekki. Með leikskýrslu hér hjá báðum liðum. Við ætlum að renna hér fyrst yfir leikmannalista Keflavíkur eftir þessa sókn hérna. HK komin sér burtu. Þar er númer 28 Jökull Orri, númer 34 Sókratis, 30 Helgi Már, 63 Hafþór Jói, 38 Gísli Fannar, 59 Guðmundur Garðar, númer 20 í markinu er Logi Hrafn og 13 er Sæmundur. Markspyrna hér frá marki HK. Skýrslan hjá HK að vera að rita hana. Hún er að verða klár. HK-ingar hér. Keflavík, flotta vörn. Jökull á Gísla þetta farmi. Vinnur hotspyrnu, nei, er þetta ekki hotspyrna, er þetta innspark? Sá það ekki. Sýndist þetta að vera bara innspark. Keflavíkingar komnir hérna á boltan. Sæmundur ætlar að koma sinni í teig. En ábyrg Sæmundur að missir hann síðan út af. Staðan í þessum riðli í hollensku deildinni er þannig að Keflavík er á toppnum með 4 stig, ásamt Breiðablik með 4 einnig. FH með 1 stig og HK 1 stig. Eftir 2 leiki spilaða bæði lið. En hérna koma HK-ingar, frábær varnarleikur hérna. Hafþór með frábæri varnarleik. Þá er lið HK klárt hérna. Ég ætla að leyfa sér sókn að klárast. Þá gerir vel hérna. Ennþá með boltan. Er þetta ekki brot? Segir dómarinn áfram leikinn. Þá rennum við yfir þetta hérna nummer 50 Doddi, 21 Viktor, 81 Arnór Leo, nummer 39 Aron, í markinu nummer 55 Dagur, 34 Arnór Bjarki, 54 Orri, nummer 7 Viktor, 49 Hallur og 25 Toggi. Kemur hérna
Hérna langur fram, já, ætla að taka hann á mót, hann missar hann aðeins frá sér, erfið bolti, að taka móti, komum fast á hann. Innspark sem Keflavík á. Keflavík með flotta bolta hérna, hann að sleppa í gegn eða hvað, nær að taka hann með sér. Ætlar að setja boltan inn í þarna en hitti boltan illa á öpun. Þetta var góð hugmynd, Sæmundur hérna, ætlar að reyna að koma þessu fyrir. Boltinn aftur fyrir. Keflavík komnir aftur á boltan hérna, þeir eru komnir í færi, þeir skoti og þessi er í markinu. Já, já, Helgi Már þarna skorar fyrir Keflavík, æsilega gert. Háum þetta endursýnt hérna. Á boltan hérna og færir hann hérna og skítur og skorar, vel gert. Kom í gang hérna hjá okkur aftur. Langur bolti fram, já, glæsilega gert, góð snerting þarna en Keflvíkingar komnir á boltan hérna aftur. Kemur flott stungusending, glæsilega móttaka, hann er að sleppa í gegn hérna með skoti og hann skora bara, já, já, já. Glæsilega gert þarna, Jökull Orri sem skorar þetta mark, skemmtilegt fagn þarna. Fáum þetta aftur hérna, fær boltan hérna. Fyrir miðju, tekur vel á mót honum hérna, frábær stungusetting og skorar. Ítsilega gert. Staðan hérna 2-0. Koma HK. Byggja upp sókn hérna, á flottur snúningur og geta þeir komið. Þarna. Aron, þarna með boltan. Það enda allar eins. Boltinn út af, markspyrna. Frá marki Keflavík. Kemur hérna spyrnaðan fram völlin. Hákangur komast inn í þetta, vinna innspark. Koma Keflvíkingar hérna aftur. Flott spil, glæsilegur varnarleikur. Hérna leikmaður 54 Orri að í vörninni sem var með flotta varnarleikur og síðan frábær markvarsla hjá Degi. Hotspinna hér sem Keflavík fær. Kemur hérna á fjær en þessi bolti gegnum allan bakkan og innspark sem HK fær. Hér með innsparkið. Reynir að finna mann, einhverja fría menn. Já, Keflavík komast inn í þetta. Já, dómarinn flautar, hann var ónálægt, þetta er rétt. Það þurfa að vera 2 metrar að lágmarki. Kemur hérna, ætla að spyrna svo frá. HK komast inn í þetta, eru þeir að sleppa í gegn hérna eða hvað? Nei, glæsilegur varnarleikur. Já, flottur varnarleikur en Keflvíkingar komnir aftur á boltan. Snýr hérna og hvað endar þetta? Já, þetta endar hjá markverði HK og Degi. Koma HK-ingar og spila hérna bara rólega frá fyrsta manni, vel gert. Það var það. Dotti hérna með sendinguna á hérna, þetta er ekki brot. Jú, dómarinn flautar. Brotið hérna á Halli. Halli fljótur hugsa, ætlar að senda félag sem hann inn fyrir Togga. Toggi aðeins var först sending fyrir hann. Óöpinn. Koma Keflvíkingar með fá brot hérna, takk ekki bara langa fram. Kemur hérna
bomban fram og Hákangar spilna þessum út af Vinspark sem Jeflavík á. Vel gert, komum með boltan hann inn á miðan völlin. Það flottu varnarleikur, glæsilegu varnarleikur þarna. Það var Dotti sem var að verjast þarna og þá geta Hákangar komið þarna hörku bolti en vel varist hjá Keflavík. Þá að renna sér haldi í boltan og spilna þessum í innspark sem HK fær. Það góðu varnarleikur og þá geta Keflvíkingar komið hérna. Jökull Orri með flotta sendingu hérna yfir á félaga sinn. Hann ætlaði að finna hann aftur að í fyrsta. Ætlaði að reyna að finna Jökull aftur í fyrsta en boltinn aðeins og fastur. Óheppinn, hugmyndin góð. Hugmyndin frábær en aðeins og fastur bolti. Og markspilnan HK. Keflavík komast hérna inn í boltan, geta vinnan hérna hátt á vellinum. Og skotið, glæsilega varið, skotið þarna frá Jökli. En boltinn yfir, hann virðist ekki hafa náð að slá í hann, dómarinn dæmir markspyrnu. Hákangar halda áfram sínu upplíki að spila frá fyrsta manni. Sendir félag sinni hérna í gegn eða eitthvað, nei, boltinn örlítið og fastur, endar þarna á markverði og nú Loga Hrafn í marki Keflvíkinga. Vittu nú við, hérna er hann að sleppa í gegn og skotið og þessir í netinu, já, fekk boltan þarna óvænt inn fyrir, hann er að skora, var þetta ekki, þetta Orri eða hver var þetta? Nei, þetta var ekki Orri, þetta var Toggi. Endursýningin hérna, fær boltan. Óvænt þarna inn fyrir, skorar. Glæsilega gert. Þá koma Keflvíkingar, þvílíkur sprettur hérna upp vinstri kantinn. Þetta er Guðmundur Garðar. Sendir hann hérna. Sókrates sýnist mér, Sókrates með boltan. Já. Finnur félag sinn hérna. Frábært spil hérna Keflavík er að komast í gegn hérna hvað. Boltinn fyrir markið, Bjarg á línu, þetta er ekki búið. Keflavík ennþá með boltan skotið, Bjarg aftur á línu. Glæsilegur varnarleikur hérna hjá HK. Vel gert. Það var það Hafþór með boltan. Já, ætlar að setja hennan yfir á hinn kantinn. Já, nær þessu, vel gert. Keflavík komið hérna. Boltinn aðeins að þvælast fyrir hann. Glæsilega gert, hann er að komast hérna í gegn eða hvað. Nei, flottu varnarleikur hérna aftur. HK að sýna flotta varnarleik hérna. Keflavík komast inn í þetta. Ætlaði að þræða boltan hann inn fyrir en HK er búinn að lesa þetta. Kemur hérna langur fram. Viktor sem átti þetta, þessa tilraun. Viktor tekur allan að innsparki hérna. Viktor Óli. Setja boltan hérna yfir á hinn kantinn. Glæsileg snerting hérna, þá geta Hákangar komið hérna á sprettinum en missi boltan aðeins frá sér óheppinn. Það var Gísli Fannar fyrir Keflavík. Erfitt, Hákangar komast inn í þetta. Arnór vinnur hérna innsparkið fyrir HK. Flott sendingi á Halli, finnur þarna Arnór upp í hornið og Arnór með boltan fyrir, glæsileg sending. Hvað er þetta? Hörku barátta en vel gert þarna í markinu. Arnór ætlaði að finna þarna, sýndist með Viktor en glæsilega gert þarna í markinu hjá Loga. Lyfti boltanum og hátt, má ekki fara í upp fyrir hné. HK
Hákáingar. Keflavík komast inn í þetta, bara hörkubolti hérna inn fyrir og lyfti boltanum, hvað reyndar þetta náður að bjarga þessu? Já, bjarga þessu með hjólestaspyrnu á línu, þetta ekki búið, bjargar aftur á línu, glæsilegt. Þvílík björgun hérna. Varnarmanni Háká byrjar á að bjarga með hjólest og stendur upp og hendir sér síðan aftur fyrir þetta. Hver var þetta? Þetta var Viktor. Glæsilegur varnarleikur hjá honum, hornspyrna sem Keflavík á. Kemur spyrnan hérna inn á tegin ekki. Kemur boltinn hérna. Lárbolti og út fyrir tegin og skotið og þessi í netinu. Glæsileg hornspyrna. Já, hver var það? Það var leikmaður númer 59, hann Guðmundur Garðar sem að setti þennan í netið. Glæsileg að framkvæmt hornspyrna. Og það aftur Keflavík komnir aftur á hann hérna, hörkur sprettur, en frábær varnarleikur, ekki Viktor aftur, sýndist það. Já, sem kemur Hafþór hérna bara með einn alvöru langan, þessi aftur fyrir endamörk, markspyrna frá marki, Háká. Dagur í markinu, já, leggur hann niður og setur hann hérna út til hliðar. Hákáingar ætla að spila þarna en Keflvíkingar komast inn í þetta. Frábær fótatækni sem kemur skotið en þessi bolti að varnarmannu aftur fyrir sýndi þetta vera Sókrates þarna sem að átti þessa tilraun. Hornspyrnan hérna aftur. Gefum boltinn hérna inn á tegin á fjær, skallinn og bjarga aftur á línu. Já, mikið fyrir að bjarga á línu hérna og þessi síðan, já, lekur í fjærneti og mark. Glæsilega gert. Já, Keflavík, var þetta ekki, hver var þetta leikmaður númer 38 sem er Gísli Fannar. Og hér er kominn hálfleikur, ætlum að taka okkur skomma að drykja pásu, koma með þetta smá. Sveitanleikurinn farinn hérna á stað hjá okkur. Og þetta er bara, sérna, Keflavík er bara strax komnir hérna fram og skora. Það er ekki lengi að þessu. Hver var þetta ekki? Aftur bara Guðmundur hreinlega sem skoraði, Guðmundur Garðar. Sýndist það ekki alveg, sá ekki alveg. Sýndist það og koma Háká. Háká á innsparki hér. Aron
Flott sending frá Aroni, finnur þarna Arnór, en Arnór missir boltan, flottur varnarleikur að koma Keflvíkingar. Næra Potian, Keflavík ennþá með boltan og frábær sending og skotið glæsilega varið. Já, Dagur í markinu, gerir vel þarna og ver. Keflavík fær innsparki hér. Kemur Keflavík eftir innsparki, fínt spil hérna, leggur hann síðan út, eitt snerting og skot og þessi glæsilega varin aftur. Dagur í markinu að verja núna vel. Varðið þarna frá Guðmundi sem í leit að þrennu held ég. Spilna marki HK kviknaður í stuðningsfólki HK hérna á hliðarlínunni. HK að koma hérna, spretti Arnór. Flott spil hérna en Keflvíkingar grimmir komast inn í þetta. Flott hérna, flott pressa, HK komið aftur á boltan. Missa boltan hérna á óöfnir Keflvíkingar, en sjáu grimmir hérna HK-ingar komnir á boltan aftur. Fer bara hérna í skoti hreinlega eftir innsparkið. Hver var þetta? Toggi, syns mér. Var það Hallur. Toggi spila þarna á milli sín, vinna innsparkið eða ekki, HK. Markspyrna, nei, innspark hérna segi ég, boltinn fundinn. Flottur bolti, við það að sleppa hann í gegn. Dotti sýndist mér að vera sem var að sleppa þetta í gegn. Þá hvita KR-ingar komið, nei, Keflvíkingar komið hérna og sótt hratt. Hörkusprettur hérna hjá Sókratis. Skotið, þeir henda sig fyrir þetta. HK-ingar með boltan. Kemur síðan hérna langur fram, Keflvíkingar komast inn í þetta. Síðan kemur bara skotið á Látutunarvelli. Óöfinn rannaði satt í skotinu. Óöfinn. Helgi Már hérna mátti þetta tilraun. Óöfinn rennur hérna, þannig að hann er að munda skotfótinn. Einsparki hérna, það er að spyrja hvort þeir vildu að fá skýrslu og koma ákvæðingar óöfinn. Meiddi sig óöfinn. Dómarkast hérna, stoppuðu leikinn út að slasaði sig aðeins. Komir aftur í gang hérna. HK-ingar að komast inn í þetta hérna, hvað endar þetta? Smátar hérna svona, markvörður Keflvíkingur sparkar í boltanum í annar Keflvíking, en Keflvíkingar láta þetta ganga. Barátta hérna, skemmtilegt að sjá. Áfram.
koma Hákangar, flottu varnarleikur hérna, var ekki Hafþór í vörninni. Finnst það geta Keflavík komið með galopin hérna hinum megin en fljótið tilbaka. Þeir eru 2 og 1 hérna, flott spil. Fer bara sjálfur og skýtur og þessi rétt framhjá. Já, Gísli Hannar hérna. Leita þrennunni. Hákangar langur fram í þetta glæsilegu bolti, hann að sleppa í gegn. Eða hvað? Já, flottur hérna, snúningur, spilar síðan á félaga sinn hérna. Þetta er ekki... Halda vel í boltan hérna. Vel gert, brot hérna eða hvað, nei. Áfram. Innspark sem HK á. Innspark. Já, kemur boltinn hérna fram. Ætla að vera sniður hérna og hæla hann á félaga sinn en hitt ekki félaga á Kjötur. Keflavík komið hérna. Já, Keflavík ekki að halda vel í boltan. Og eru komnir hérna. Þetta ekki alveg vissum að Gísli vilji finna þessa þrennu sem hann er að leita af. Held að sé bara með 2, held að hann hafi ekki verið búinn að skora meira. 7 mínútur eftir hérna, hægur tími, mörk. Koma Keflavíkingar hérna að boltinn, en glæsilegu varnarleikur hérna. Boltinn hérna út af innspark fyrir Keflavík á. Óvalega á vellinum, geta nýtt sér þetta eitthvað. Já, flott spil. Spila vel hérna. Kemur sér hérna langur fram. Ætla að fleita hann hérna. Ákvæða að komast inn í þetta, flott spil hérna. Kemur sér alltaf að koma honum fram hérna á félaga sinn. Viktor. Óla. En Keflavík komast inn í þetta, þá geta Keflavík snúið vörn í sókn hérna. Og það Sókrates, er þetta ekki brot? Jú, broti á Sókrates hana, hárrétt. Aukarspyrna hér á hættulegum stað. Sýnist Sókrates alltaf taka þetta bara sjálfur. Hver endar á að taka þetta? Standa þarna 3 yfir boltanum. Gæti verið Hafþór sem ætlar að taka þetta. Nei, Hafþór hleypur yfir boltan. Sókrates ætlar að setja hann undir vegginn sniður en veggurinn hoppar ekki. Keflavíkingar ennþá með boltan. Já, flottur sprettur hérna. Hvað er þetta? Skotið síðan hérna, rétt fram hjá óöfinn. Guðmundur Garðar þarna með þessa tilraun. Keflavíkingar með pressuna hátt hérna, vinna boltan hátt af vellinum, en frábær varnarleikur. Keflavíkingar þó ennþá með boltan. Hákangar sparka honum hérna út af. Innspark sem Keflavík fær. Fín varnarleikur. Keflavík fer fram hjá honum þarna, kemur sem með bolta fyrir en flottu varnarleikur á Viktori. Kemur þessum í burtu, annað innspark sem Keflavík fær. Innsparkið, já, þetta er upp fyrir hné, það er endurtaka. Það verður að taka snertingur inn á völlinu og ætlar að setja hann upp fyrir hné, annars verður að halda honum niðri.
Boltinn hérna upp kantinn en þessi út af markspyrna. Kemur hann hérna, ætlar að setja hann upp hægri kantinn, já, virkar. Barátta hérna, þessi bolti hérna fram, Arnór heldur hennan. Óheppinn, en geta fengið hann hérna inn fyrir, já, eða ekki, nei, markmaðurinn hjá Keflavík. Hann Logi Hrafn, vel vakandi þarna, kemur út úr markinu og handsamar hann. Ára, Keflavík. HK síðan hérna með skoti látið þannig velli en þessi bolti fram hjá. Tilraun að Toggi á Keflavík. Býtur nú við HK vinna boltar hérna, fá hann í gegn, nei, missa báðir á honum hérna, ætluðu báðir að taka boltan, mistu báðir á honum. Já, þessi bolti farinn, innspark sem Keflavík á. Innsparkið hérna, má ekki lyfta boltanum, já, held að sé með það á hreinu. Nei, lyftir honum aftur. Mátt ekki lyfta boltanum upp fyrir hné, eins og ég segi áðan. Hann verður að rekja boltan inn á og þá máttu spyrna í hann upp fyrir hné, en annars þarf að halda honum niðri, að gera hann það. Allavega markmanninn og markmaðurinn fram völlin, en varnarmaður HK með hennan á hreinu. Hendi, þetta er rétt, hann skoppa upp í hendur á honum óheppinn. Kemur aukaspyrnan hérna, skýtur bara á markið en þessi bolti fram hjá. Já, Viktor með þessa tilraun. Keflavík, lítið eftir að þessum leik, mínúta og svo. Innsparkað hérna hjá Keflavík, fer bara sjálfur, kemur með hann síðan hérna upp kantinn. Vel spila hérna Sókrates með boltan. Sókrates ætlaði að læða honum hérna inn á félaga sinn en vel vakandi í vörninni HK, Sókrates aftur á boltanum. En aftur vel vakandi hann í vörninni. Bjarga þessum bolta. Koma Keflvíkingar. Já, Sókrates leitar hér að opnum manni, ætlaði að finna hérna sendinguna yfir nú kant en HK ekki að komast inn í þá geta þeir komið hratt hérna og þeir eru komnir 3-2. Og glæsilegt spil hérna. Toggi með boltan og Toggi skýtur en glæsilegur varnarleikur. Það er ekki, sá ekki hver það væri í Keflavík sem að hendi sér fyrir þetta en hotspyrna sem Keflavík á 30 mínútur komnar á klukkuna. Kemur hotspyrnan hérna inn á teiginn og HK skallan en þetta er varið og flautar hér leikinn af. Ætlum að fá okkur smá kaffi, hendi auglýsingar. Takk fyrir okkur í bili. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1.
Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Já, við erum farin hér af stað með næsta leik. Það er leikur í þeirri geðþekku hollensku deild. Þetta er leikur Víkingur Ingvar Jóns móti samherja Haaland. Spurning hvort þessi að representa Erling Haaland þarna, norska framherjan. En já, bara meðan ég var að lesa á síman og skoða stöðun í riðli og annað, þá skora Víkingar 1-0 Víkingur. Svo ég segi, var bara rétt leit á síman til þess að lesa upp liðin og sjá í deildir og skoða stöðun í töflunni. Þá gera Víkingar mark. Tók ekki langa stund þarna. 1-0. En ég var ekki búinn að koma inn á það. Ég er með skýrslu hjá liðunum og þar er hjá liðinu Víkinga, þar að segja. Þar er númer 57 Gylfi Kristján númer 77, Víkingur Traustason 85, Hólmgeir 66, Kristján 20, Friðrik 13, Aron Gretar 35, Hrafn 75. Nei, ekki hotspyrna, leikmenn held að vera hot, en þetta er bara markspyrna, segir dómarinn. Já, markspyrna frá marki samherja. Tapunum hérna, Víkingar komast inn í þetta, hann er að sleppa í gegn með skotið og glæsilega varið. Er hann vel þarna í markinu. Kemur boltinn hérna síðan fyrir og hotspyrna sem Víkingur fær. En já, ég fær nú yfir þetta. Og eru Víkingur og Njarðvík með 4 stig. Fjölnir 3, Samherji 0. Og kemur hotspyrnan hérna inn á völlinn. Já, stekkur hann upp og slæri til boltsans. Náði hann ekki, óöfinn. Það Samherji spyrna hérna. Ég er að reyna að lesa hérna aftan á búninga Samherji eins og ég get. Víkingur en glæsilegur varnarleikur koma sem í burtu. Koma
glæsilegur fótavinna, flottu varnarleikur hérna. Víkingur komnir á boltan og ætlaði að pota hann inn á liðsfélaga sin en virkaði ekki. Víkingur held ég hafi átt þessa tilraun hérna sem ætlaði að pota inn á. Víkingur Reykjavík komnir á boltan aftur, flott sending og koma þeir hérna upp vinstri kantinn. Sending fyrir markið, hann að sleppa í gegn, glæsilega varið. Já, frábæra varið hérna, Víkingur Traustason. Nálægt í að skora hérna, þetta ekki búið þó. Þetta bara átt að hérna inn á teiknum boltan, hvað endar þetta? Já, þetta endar í höndunum á markverði. Markverði. Hamra, samherja sig, og það. Boltinn hérna fram og tilbaka. Komin Helli Demba hérna á Akureyri aðeins að vökvaða vellina. Mikilvægt líka. Sérstaklega grasvellina sem við erum með hérna á N1-mótinu. Sparkið hérna. Sendingin hérna fram völlin, aðeins svo langur, Haldónum inn á hegi, Víkingur Reykjavík komnir á boltan. Aron bara skýtur í slána, skot, skýtur síðan aftur hérna, en með þetta í hornspyrnu. Hornspyrna hérna sem Víkingur Reykjavík á. Stuttur, síðan kemur skoti hérna, Bjarki á línu, þetta ekki búið eitthvað. Kemur síðan aftur skoti hérna, en hann með þetta í markinu. Hjá samherja. Kemur síðan hérna með langa fram. Kapplaup boltan. Já, leikmenn Víkinga komast inn í þetta og hefja þá sókn hér á ný. Já, þvílíkur sprettur þarna, þetta ekki Kristján sem með boltan, þvílíkur sprettur. Setur hann á Gylfa og Gylfi yfir á leikmann 80, flott spil þarna á skoti en þetta er varið á Kristján. Varið skoti þarna frá Kristján, þetta er ekki búið. Kristján ennþá með boltan, Kristján skýtur, þeir henda sér fyrir þetta. Kristján þá ennþá með boltan, ótrúlegt. Bolti berst síðan hérna út og síðan kemur bara hérna skotlátt utan að völli í slána. Til skot, Kristján með þessa tilraun fyrir Víking Reykjavík. Já, fá hérna brot, Samherji fljótir að koma boltanum fram, spyrnunum fram, en lítið og langur bolti. Endar hérna á markverði Víking Reykjavíks. Reyna að sjá númeri á honum. Er það Víkingur Reykjavík, flott spil hérna. Það er þessum boltar ekki, búið að setja marga menn í teginn, hann sólar bara og skýtur varið, þetta er ekki búið, boltinn hrekkur hér út, skotið aftur, þeir henda sér fyrir þetta, glæsilegur varnarleikur. Hornspyrna sem Víkingur Reykjavík fær. Langar að segja Hólmgeir síðan í markinu, ég er satt ekki viss. Held hann sé númer 66 hérna, hornspyrnan hérna. Kemur á fjær. Og það Friðrik með boltan, Friðrik potar hérna, en flottu varnarleikur. Boltinn kemur hérna út og skota löngufæri en þessi framhjá. Já, hver ekki að reyna þetta. Jú, Hólmgeir í markinu, ég hafði rétt fyrir mér. Og býtu Víkingur að vinna hérna á vellinum á skoti en þessi framhjá. Já, Víkingur Traustason með þessa tilraun. Og var það leikmenn Samherja. Einn spark sem Víkingur Reykjavík á. Kemur
Hérna sendingin, hann að prjóna sig í gegn og skotið og þessi rétt framhjá markinu. Aron Gretar með þessa tilraun, framhjá markinu. Markspyrna, það kallast stutt hérna. Já, vel gert, ætla síðan að spila sig út í pressunni hérna en fá góða pressu frá Víking Reykjavík sem kemur skoti hérna og þessir í netinu, já, setjum þennan. Glæsilega gert. Hver var þetta? Leikmaður númer 75, Hrafn sem átti þetta skot og skorar. Staðan orðin 2-1. Leikmenn Víkings fljótir á boltan, flópar pressa hjá þeim, fljótir hann á boltan, glæsilegur varnarleikur þarna. Á geta leikmenn Samherja. Spila hérna inn, hittir ekki boltan harmlega, leikmenn Víkinga komast í hann, en pressa hérna, pressa á Kristján. Víkingar 57, Gylfi með boltan. Gylfi skýtur og Gylfi, hann verður þetta glæsilega í markinu en óheppinn, boltinn hrekkur hérna út í teginn, beint í fætur Víkings Traustasonar sem setur hann í aukt mark og skorar. Varði vel í markinu hérna, óheppinn að frákastið hafi endað þarna. Miðjan og hann er á staði hérna. Örlítið minna en 5 mínútur eftir hérna þessu fyrri hálfleik. Hörku fótbolti. Víkingar koma hérna á harðarspretti. Kristján ennþá á boltanum. Það er flottur varnarleikur þarna. Leikmaður 14 hjá Samherja. Kemur langur bolti fram. Það er enginn varnarmenn Víkings Reykjavíkur. Boltinn hér út af innspark. Flott spil hérna, Gylfi. Gylfi ennþá með boltan. Gylfi er að prjóna þarna inn í gegn, ótrúlegt sendingin fyrir en koma þessi burtu. Bláklæddir alla leið á Hólmgeir í markinu. Hólmgeir yfirvegar og kemur þessi hérna upp kattinn, vinna hérna innspark. Víkingur með boltan hér. Og bolti fyrir og skotið í stöngina, þetta er ekki búið, boltinn ennþá hérna í teignum. Hvað endar þetta? Skotið ver og á mark. Aftur alveg eins og seinast, frábær markværsla í markinu en bara óheppinn með að frákastið endi. Þarna sýndist þetta að vera Kristján sem skoraði. Varði þarna mjög vel í markinu en eins og ég segi, óheppinn bara að frákastið endi þarna en ekki á bláklæddum leikmanni Samherja. Leikmanni Samherja ætlaði að spila þarna, koma með stungusendinguna en sjá við þessu, flottu varnarleikur. Gylfi með innspark hérna og ætlaði að fara þarna að prjóna sig í gegn en flottu varnarleikur. Koma þessi burtu, Samherjar. Friðrik setur hann upp vinstri kantinn, gera vel hérna, flott spil. Hann slepp í gegn hérna eða hvað, nei, flottu varnarleikur. Jú, hann er ennþá að prjóna sig í gegn og ætlaði síðan að setja boltan hann fyrir á Gylfa. En þetta er ekki búið, kemur síðan skoti hérna en þessi yfir. Aron Gretar sýndist mér að vera sem átti þetta skot hann yfir markið. Tvær mínútur hérna eftir þessum fyrri hálfleik. Gylfi á boltanum, Gylfi með skoti með vinstri en þessi yfir markið. Örlítið yfir hérna.
Bakspyrna á marki Samherja. Ætla að koma með hann langaðir, komast inn í þetta Gylfi. Já, flott spil og þessi bolti fyrir, aðeins og framalega fyrir Aron Gretar. Boltinn hérna, holda sig inn á Gylfi, kemur með boltinn í tegin, koma þessi í burtu, flottu varnarleikur hérna. Víkingar komnir aftur á boltan. Koma sér með hérna langan fram, leikmenn Samherja alla leið fram, en þessi bolti út af hliðalínu og Hólmgeir lítur hann á boltan, tekur innsparkið eitthvað, nei, setur hann á félaga sinn, tekur þetta. Leikmenn Víkings koma hérna 4 á 1 eiginlega bara. Gylfi með boltan hérna, kemst fram hjá honum og Gylfi með skotið og Gylfi skorar. Gylfi Glans setur hann þarna og skorar. Glæsilegu sprettur hjá leikmönnum Víkings Reykjavíkur. ...20 sekúndur eftir hérna fyrri hálfleik. Hver að verða seinastur í að gera eitthvað hér í þessum fyrri hálfleik. En að sjálfsögðu allur seinni hálfleikurinn eftir. Á barátta hérna, glæsilega gert. Þá er þeir að sleppa í gegn, nei, 1-1 staða hérna, Samherjar. En flottu varnarleikur. Þetta er ekki búið eða hvað. Hver var þetta sem átti þennan varnarleik? Víkingur Trausti sýnist mér. Víkingur Traustason ætla ég að segja. En þá flautar dómarinn hálfleik. Ætlum að taka okkur skamma pásu. Já, seinni hálfleikur kominn hér í gang. Sjáum við leikmenn Samherja byrja þetta krafti, koma hérna með sprettinu upp kantinn en komast inn í þetta. Gylfi. Já. Það er bara barátta.
komnir hérna, hlaupa upp vinstri kantinn. Og skotið, en þetta er varið, glæsilega varið hérna í markinu. Hrafn hóta með þessa tilraun. Kemur sér langu fram hérna. Og eru þrír hérna, geta nýtt sér það. Já, frábær sending og hann er að sleppa í gegn. Skotið, þessi leikur fram hjá óheppinn. Frábær tilraun. Ungi gerði líka vel hérna. Að gera markið lítið, kemur á móti og gerir sér stóran. Það skot hérna frá samherjum. Og sem bara annað skot hérna, löngu færi, þessi rétti við markið, óheppinn. Frábær tilraun. Það markspyrna. Kemur hérna boltanum fram, öllin. Sé ekki alveg hvað er að gera hérna fyrir miðju. Víkingur Reykjavík að sleppa hérna í gegn, 2-1. Gylfi, frábær sending. Og skotið og þessi er í netinu. Kristján að skora. Frábær sending hérna frá Gylfa inn fyrir. Og Kristján skorar. Já. Sjáum þetta hérna, sendingin flott, markið flott. Og það kemur Víkingur Reykjavík aftur, öflugir hérna, koma upp vinstri kantinn, leita sér hérna inn á völlinn, prjóna sig hérna í gegn, en flottur varnarleikur, Samherjar koma þessi í burtu. Þá er það sendingin hérna yfir, þá er það Kristján og Kristján á Gylfa. Gylfi myndar bara vinstri fótinn með skoti og þessi lúmskur hérna mark. Já, lúmst skot hérna hjá Gylfa sem endar í netinu. Læsilega gert. Þá var það Já, glæsilega gert hérna. Og leikmenn Samherja stöðvaðir hérna í vörninni. Já, geta leikmenn Víkings komið hérna svo hratt. Varnarleikur hægra aðeins á honum hérna. Gylfi fær boltan hérna úti hægra megin. Leitar alltaf á vinstri löppina, finnur sendinguna og önnur sending og skotið en glæsilega varið. Já, gerir vel hérna, kemst fyrir. Og það Já, barátta hérna, 1-1 staða. Dómarinn stoppar hérna leikinn, meiddi sig eitthvað. Já, fer til að svo beðist afsökunar. Óviljaverk, dettur bara þarna á hann í rauninni, missir jafnaði og dettur. Já, algjört óviljaverk. Fer hann og vissu segi, beðist afsökunar. Aukaspyrna eða sýndist mér hann dæma og kemur með hann hérna langa hann og Víkingur Reykjavík að sleppa í gegn. Nú var það Arnór með skotið en vel varið. Frábær markasslá Gylfi síðan langt utan teig, eða langt fyrir utan teig segi ég, en henda sér fyrir þetta. Kom í veg fyrir mark. Barátta hérna. Arnór enda með boltan, kemur hann á Friðrik á Gylfa. Gylfi fyrir teig, inn í teig. Hittir ekki enda með boltan. Friðrik á boltanu núna, snýr skotið og þessi er í netinu. Já, frábært skot hérna hjá Friðrik. Endar í netinu.
hérna í gangi á okkur aftur. Leikmenn Samherja. Já, boltinn hérna upp, barátta. Komið sér í burtu, Víkings Reykjavíkur. Og Hrafn á boltanum. Hrafn spilar sér tilbaka. Haldaði boltan bara hérna. Það var Víkingur Traustason. Flott sending hérna á Kristján á Gylfa. Gylfi köttar vel hann inn í völlinn, fer á vinstri löppin og skýtur, en þetta frábærlega varið innspark sem Víkingur Reykjavík á. Innsparki hérna, boltinn fyrir en vel varið. Kemur með hann hérna langan, upp kantinn hægra megin. Þessi bolti í átt að myndavéla bílnum. Innspark sem Víkingur fær. Það var það Víkings Reykjavík, það var það Aron Gretar. Friðrik ætlaði að prjóna hann hérna inn á, býtu upp, hvað endaði þetta hérna, en þessi endar bara sem markspyrna frá marki Samherja. Leikmenn Samherja koma hérna á sprettinum upp kantinn. Flottur sprettur og boltinn hérna fyrir. Nær hann sem ekki, jú, hann nær þessum. Spurning hvort það getur nýtt sér þetta eitthvað. Spilur hann hérna tilbaka og ætlaði síðan að fá hann aftur hérna. Flottur varnarleikur. Þetta er ekki búið, boltinn hérna. Berst út og skotið og þessi varnarmanni og aftur fyrir óheppinn. Frábær tilraun hérna, hotspinna sem leikmenn Samherja fá. Hotspinnan hérna inn á teiginn. Hvað endar þetta? Já, ok. Ná snertinguna á boltanum en Hólmgeir nær boltanum og kemur þessum í burtu. Gylfi en flottu varnarleikur þarna. Já, glæsilega gert. Aron Gretar á boltanum. Það var það Víkingur Gylfi. Já, Gylfi köttar aftur inn á völlinn með skoti með vinstri en vel varið, grípur hennan. Markmaður sagði bara fljótur að koma fram, tekur vel á mótónu, þá getur það sljóppið henni í gegn eða hvað. Hei, óheppinn. Það eru 5-6 mínútur eftir þessum leik. Leikmenn Samherja, flott spil hérna, voru hann að komast í gegn hérna eða hvað. Hörku sprettur, skotið, en þessi framhjá á óheppinn. Fín tilraun. Dagur að kveldi komin hérna, fara að kólna eins. Koma leikmenn Víkinga, þeim ekki kalt og ekki leikmennum Samherja heldur. Þau eru hérna á vellinum að hlaupa sér til hita. Gylfi með skot hérna með vinstri, en skotið fram hjá Óbin. Víkingar Reykjavík komnir aftur á boltan. Fer hérna að prjóna sig í gegn. Ennþá með boltan og skotið. Þessi bolti rétt fram hjá. Já, þetta var Hrafn hérna sýndist mér sem átti þessa tilraun. Og það Samherja spila hérna vel á milli sín. Halda við boltan hérna. Glæsilegur sprettur en Friðrik góður í vörnina þarna. Kemur þessum hættunni frá. Hóra Gylfi flott sending með hægri fyrir markið en hugaður í markið og hann hendir sér á hann. Glæsilega gert þetta og vel varist. Kemur síðan hérna með langa fram. Þessi bolti boppar. Heldur hann minna á eða hvað? Nei, bolti farin út af. Innspark sem Víkingur Reykjavík á. Já, komum með henni upp vinstri kantinn. Geta Víkings Reykjavíks menn hlaupið hér.
Söndingin inn fyrir og skotið en frábær varnarleikur. Hornspyrna sem Víkingur Reykjavík fær. Var það ekki Aron Hanna Greta sem ætlaði að mynda skotfótinn? Hornspyrna hérna á fjær. Dettur sér hérna út fyrir og skotið en skýtur hann í samherja óöpinn, fær hann aftur, kemur sér með boltan aftur hérna en aftur varið, glæsilega varið, búinn að verja hérna í tvíka og glæsilega gert. Sér kemur langur fram í að hann að sleppa í gegn eða hvað, nei, vel vakað í markinu. Hólmgeir framalega hérna og nær þessum bolta. Víkingur Reykjavík heldur hérna í boltan, spilunum hérna á milli sín. Þá er það Víkingur Reykjavík, Gylfi hérna og flott spilið hérna, glæsilegur varnarleikur, komur sér frá í bili. Þá er það Kristján á Gylfa, Gylfi með skotið og Gylfi skorar. Glæsilega gert. Sjáum hérna endursýninguna og svona, þá erum við komnir aftur í gang. Leikmenn Víkings komnir aftur á boltan hérna. Sé ekki alveg hvað er að gera þarna. Já, leikmenn samherja koma sér burt í bíli en fá síðan boltan hérna. Leikmenn Víkings skota og skora. Víkingur Traustason að skora. Glæsilega gert. Skorar þarna. Var það komið í gang hérna hjá okkur aftur. Á boltinn hérna fram en flottu varnarleikur þarna. Og hvítklæddu. Þá var það boltinn hérna inn fyrir og ætlar að kötta hann hérna út í teginn. Það er ekki búið, boltinn Friðrik með boltan hérna og best og skotið henni sig framhjá. Aron Grétar þetta með þessa tilraun. 1,5 mínúta hérna eftir. Kemur síðan hérna með langan fram og út innspark sem samherjar eiga. Þetta skiptir honum hérna yfir. Geta þeir komið hérna, flott sending. Það er að sleppa í gegn eða hvað, skotið! En þessi bolti er varinn og Hólmgeir grípur hann. Á mínúta hérna eftir að þessu hjá okkur. Næst seinasti leikur dagsins. Á Gylfi, flottur snúningur hérna og kemur sér með boltan hérna upp. Það er sóttrætt hérna, 3-2, sendingin hérna, flott. Og enda með boltan, sendingin síðan hérna og Aron með skoti í stöngina. Ekki búið, boltinn hérna, aftur fyrir glæsilega skoti og glæsilega varið. Já, glæsilega varið hérna í markinu. Kemur síðan hérna langur fram. Og það er að sleppa í gegn hérna. Sendingin fyrir, önnur sending hérna á skotið en þessi framhjá óheppnir. Já, þetta var hörku upphlaup hérna á leikmönnum samherja. Skotið frábært en rétt framhjá markinu og þá notar dómari leiksins tíman og flautar af. Við ætlum að taka okkur smá pásu og komum með leikinn eftir smá.
Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Já, þá erum við komnir hérna lokaleik dagsins, dagur 2 á enda. Boltinn allavega inn til okkar hérna. Þetta er bara, hefur aldrei gerst á þeim árum sem ég hef verið hérna. Við erum komnir til Mexico. Fór hérna. Ég er með hérna leikskýrslur beggja liða. Ég reyna að koma þeim hérna sem allra fyrst. Ég er pínu sjokki hérna ennþá eftir að fengi boltan inn til okkar hérna. Hvað döð brá. En við erum sérstætt með leik hérna Hamar Ægir Breiðablik. Skýrslurnar líta þannig út að númer 4 hjá Breiðablik Gabriel Jóhann er númer 12, Ásgeir 4, einnig 7 Gunnar Logi, 10 Daniel, 1 er Kristján, reikna með að það sé markmaðurinn 15 Andri, Ólefur Orri númer 14, Seifur númer 17, 24 er Gylfi. Hamar Ægir er þannig skipað að Ragnar Kristinn númer 71, Mikael Þór 32, Kristinn Eli 17, Halldór Kári númer 1, Baldvin Snær 6-7, Hugi Dagur 66, Daniel Freyr 46, Danilo 10, Oliver 1, 6-7, Gabriel 10 og Milan 58. Hotspilna sem Hamar Ægismenn eiga. Kemur hérna ofan á markið. Hamar Ægir setja hann tilbaka. Hamars Ægismenn er að sleppa þetta í gegn og skora! Það er númer 17, Kristinn Eli. Sleppa þetta í gegn og skora, tekur
vagnið og færa skórhreinsun og allt. Þetta er rosalegt. Sjáum hérna endursýningu. Er bara hérna slappa hann í gegn bara og kláraði vel. Koma blikarnir hérna, fresta þess að jafna. Komur hérna inn í teiginn. Fín tilraun en Halldór Kári ætlaði ég að giska að þetta sé í markinu, númer 1. Reikna nú fastlega með því. Allt hægt í þessu svo sem. Við höfum séð markmann númer 10 og sóknarmann númer 1 á þessu móti. Ég er ekki hér til að dæma það. Hérna kemur að langur, er að sleppa aftur í gegn hérna markaskorarinn, næra honum eða hvað. Næstu því verður hérna smá samstuð. Kristján, markmaður, kom hann út á móti. Kristinn Eli ætlaði að reyna að lyfta honum hann yfir hann. Kristján var hugrakkur hann, fekk sparkið sennilega í hnéð eða eitthvað svoleiðis. Ekki verið þægilegt. Kristján staðinn hérna upp, tilbúinn að halda áfram. Hann er sterkur, kallar ekki allt ömmu sína, nema kannski bara ömmu sína. Innspark hérna sem blikarnir eiga. Koma hér, þá endar þetta, nei, sannlega svo fastur, já, endar í innsparki. Blikarnir að sleppa í gegn með því, bjarga þessu. Hamasæðismenn, vandanum vaxnir hérna aftast. Þetta kemur hann aftur inn í, en Halldór Kári vel vakandi í markinu. Truflun hérna, já, Agli Hænesen. Þetta koma blikarnir að sleppa í gegn, eða hvað? Aftast komur hann langur, farið að blása beint inn í bíl hérna einhvern veginn. Þetta veður hérna í dag er búið að vera margslungið. Finnst eins og veðuráttin sé að breytast allt í einu líka. Hún halda sig í einni átt í allan dag. Búinn að snúa sér. Hann átti nú að snúa sér. Segja þér. Nú veðrið meira fótbolta. Það er dómarinn eitthvað að flauta, spurning hvort að boltinn hafi verið komin of hátt eða hvað. Vill eiginlega ekki stinga hausnum of mikið út hérna upp á vind hérna í mækinn.
Þarna boltinn að laðast að útsendingabílnum. Nú reyndar hann komast undir hann. Gekk ekki. Kemur þetta inn í en Halldór Kári handsamar hann. Tekur hann langan. Vindurinn grípur. Vindurinn vargur. Svona kallaður. Hvers norðanátt segir tökumaðurinn. Ég alltaf svo áttavildur hérna. Færis boltinn yfir. Hann með hann hérna Kristinn. Hvað reyndar þetta markspyrnu? Já. Heldur betur. Blíkarnir meðan hérna reyna að byggja upp sókn. Hamar Ægir pressa vel. Blíkarnir koma þessu. Hörku tækling hérna. Aukaspyrna dæmd, já. Hamarsmenn vilja segja boltinn. Ég held þetta hafi nú verið svona bæði og. Alveg þetta flaut á þetta. Aukaspyrna sýnir Gylfi. Við ætla bara að setja hann langan, fastan. Kemur hér en Hamarsmenn koma þessi burtu. Tveir hérna númer 67, já. Hamar Ægir ekki alveg búinn að skilgerinn á hérna sundur. En svo Kemur að langur. Kristinn Eli lúrir þar. Hann refur. Koma Blíkarnir. Já, hann hefur verið fann út af. Heiðarlegur hérna Jóhann. Mikil barátta hérna. Hárrétt hérna á leikmönnum. Ekkert að vera að rífa einhvern kjafti dómarann hérna. Ekkert vera með þetta bull. Hotspillna sýnist mér sem Hamarsmenn eiga. Kemur hérna inn í tegin, hotspillna Hamarsmenn eiga. Þetta koma þá nær, Blíkarnir bæja hættinu frá í bili. Fór hann upp í hendina en skaust af löppinu upp í hendina. Innspark, Hamars Ægismenn eiga. Mílan tók það þarna, sagði hæ við myndavélina í leiðinni. Tekur síðan annað innspark hér. Aðeins svo langt. Jóhann. Innsparkið. Finnur Gylfa. Gylfi setur hann bara langan. Upp í horn. Alla leið út fyrir.
rétt rúm mínúta eftir á þessum fyrri hálfleikirna. Staðan er 1-0 fyrir Hamar Ægir. Blikarnir í þetta, Gylfi tekur. Boltinn þarf að stoppa alveg á línunni. Áður byrjar. Þarna. Gylfi setur hann rétt fram hjá fjärstönginni. Marspilna hérna. Kemur með að langan. Ætlaðu Kristni líklega. Sem lúrir sem fyrr, hann fyrir aftan línuna. Hérna flautar Óskar dómari til leikliðs. Við tökum okkur pásu eins og leikmenn. Já, þá eru komin hérna í síðustu 15 mínúturnar í dag. Og það eru Blikarnir sem fá hornspyrnu. Þeir freista þess að jafna, þeir eru að leita jöfnun á markinu. Hamar Ægismenn vilja halda þessu. Þetta kemur hann fastur en endar ofan á markinu. Halldór Kári býr sig undir markspyrnu. Blikarnir aftur eða hvað, nei. Þarna er boltinn. Fór yfir á næsta völl. Innspark. Hamar Ægir eiga þennan Blikarnir vildu eiga hann. Hamar á hann. Segir dómarinn. Frábær snúningur á Kristni, ætlar að finna félagsinn hérna en varið
Hver var þetta? 66, það er Hugi Dagur, hann var hann í tegnum, en Mílan síðan með skot eða sendingu, gekk ekki. Koma Blikarnir, en vel vakandi þarna í vörninni, önnur tilraun fyrir Blikana. Og yfir fínasta tilraun hann hjá Gabriel, eða er þetta Ásgeir? Þetta er sannlega Ásgeir, ef sjónin, treysti sjónin er reyndar ekki alveg fullkomlega hérna. Sennilega er þetta Ásgeir hérna sem átti þetta skot. Ef þetta var Gabriel hins vegar. Nei, þetta var Ásgeir. Ég sé Gabriel hérna í vörninni. Ef ég er að rugla þeim saman þá geta þær komið og rætt við mig. Skemmtilega gert þarna hjá Seifið. Þarna kemur hann. Hvað endar þetta? Koma þessu burtu. Boltinn inn á fót tilbaka á Kristján. Kristján tók hann í fyrsta fram, en þá eru Hamarsægismenn að sleppa í gegn hérna. Komið færi, en Kristján verður þetta vel. Virkilega vel varið á Kristjáni. Hugi Dagur var aftur kominn hann í færi, hörku skot, en frábærlega varið. Hérna Hugi Dagur aftur með boltinn, lyfti honum aðeins á hátt þarna úr innsparkinu. Hefði mátt ef hann hefði tekið eina stertingu og síðan sendinguna. En svo þarna. Þá kemst Gabriel hérna í hann. Mílan stöðar þetta. Kristján kemur þessu síðan í burtu fram og tilbaka núna. Ragnar fljótur að taka innsparkið hérna fyrir sjálfur, kemur honum inn í eða hvað. En meðan ennþá. Þarna kemur hann fyrir, en Kristján handsama boltann í markinu. Gunnar hörku spretti þarna í Mílan, gerir vel í vörninni. Gunnar fljótur að taka þetta fyrir Seif. Seifur er að komast í færi hérna með skotið og skorar. Blikarnir er að jafna. Flott sókn. Gunnar fljótur að hugsa þarna og fljótur að taka innsparkið. Boltinn færist yfir á Seif. Seifur gerir vel, skítur og fastskot. Halldór Kári var í honum þessum bolta, en hann endaði inni. Innspark sem Óliver eða Jóhann ætla að taka. Jóhann tekur það, finnur Gunnar. Gunnar á hörku spretti og ætlar að finna Jóhann. Jóhann gerir þetta stórkostlega gott skot, en Halldór Kári verður þetta vel í markinu. Hérna er Kristinn að sleppa í gegn hinum megin og hann á skot og skorar. Gerði þetta virkilega vel, hann Kristinn Eli hérna.
Gerði þetta virkilega vel hann Kristinn Elí. Var svo fljótur og sett hann. Og þarna voru Blikarnir síðan komnir hinum megin. Vilja víti. Dómarinn segir nei. Meiddi sig. Gerist hér Hamarsæðismenn. Gabriel sterkur þarna í vörninni og Kristján Ver. Nei, Gabriel kemur þessu síðan í burtu. Jóhann fellur eitthvað þarna við. Hérna Gylfi komið með hann. Hérna það er aukaspyrna sennilega. Það var nú algjört óviljaverk. 50-50. Mílan tilbúin að tala hérna við Gunnar Loga. Biðjast afsökunar á þessu. Svo ég segi algjört óviljaverk. Hann er sterkur, Gunnar. Ég sé það bara. Aukaspyrna. Sem Gylfi, ég veit að hann mun setja hann á markið. Gylfi, hann reyndi rétt framhjá. Hann er nefnilega búinn að sýna mér það hérna, hann er með löpp sem virkar. Þarna þurfti hann bara að stilla miðið örlítið. Fellur Hugi við. Kristján tekur þetta í fyrsta fram. Daniel Ingi misti á honum. Innspark sem Hamarægir eiga. Mílan ætlar að taka. Blikarnir ná honum en endar síðan hjá Halldóri. Hamarsæðismenn með boltarinn að Gabriel sterkur í vörninni. Tekur Gylfi á rás með stóru skrifin. Kemur honum fyrir. Hvar endar þetta? Seifur er hérna. Finnur Gunnar með skotið. En Halldór Ver tekur hérna góð varsla. Halldóri. Hérna er Gabriel kominn. Hann ætlar að mynda skotfótinn. Beint í fangið á Halldóri. Halldór með að langaðan. Og þar er Kristinn Elí að sjálfsögðu. En flott vörn þarna hjá Oliver. En þá er Hugi kominn og skorar. Hugi Dagur. Þarna skorar hann.
Gabriel. Gylfi. Fljótur að taka inn að reyni síðan setja hann fara annað eins spark. Eða hvað? Nei, hann var ægir á þetta örugglega. Sprettur hér. Kristján. Milan. Tekur á rás. Hörku skot en Kristján grípur hann. Seifur finnur Jóhann. Jóhann er að sleppa hérna í gegn, en frábærlega varið á Halldóri. Jóhann tók síðan einhverja byltu þarna, mittis í hausnum. Spurning hvað dómarinn ætlar að gera. Ríkharð er nefnilega ennþá með boltan. Gylfi, hann á skot. Halldór, hann saman síðan boltan. Jóhann er að standa upp. Gerist hér kapplaup. Boltinn á Kristján. Neglir honum fram, hann veit að síni félagar eru þar. Gunnar, en beint í hendurnar á Halldóri. Tekur Halldór langan. 1 mínúta eftir af sérna. Vitlaust tekið líklega. Það gerist hér. Seifur rennir sér. Hamraðir menn Milan. Gerir þetta vel. Finnur síðan, nei. Aðeins á fastur. Fer út fyrir. Kristján kemur með hann langan. En er það Milan í boltanum, Finnur Huga. Og Gylfi vinnur vel tilbaka. Hérna kemur skotið frá Huga en framhjá og þá flautar Óskar dómari til leiksloka. Endar með 3-1 sigri. Og þá er dagur 2 hérna á N1 mótinu búið. Við þökkum fyrir okkur í dag. Sjáumst og heyrumst hress á morgun. Takk í dag.